Ile suafa man malo lo tātou li I whaolo Yesu Keriso mātou te toi o wholo whātu ma whaatalo whātu sa mola atano pele, ili nei tāu fau ilo malei fo mai, ili tāu nei o lea so lulu aso sa furma le fito nei masi no me, ili tātou sanvalinga, o le nei tu sanga luafe lua se fulu ma le tolu, o le tautua nei le si ufonga la mui Wellington le Samo Capital Radio, o toi amatalia lana tautua, ile nei fo I tai au. Ai o la mai o le tātou mumui le tua, ala I tātou sauni ngā lotu, o le ataita ia lea ele sunga I le whaawhiangainga, Pastor Tomasi Taito, o le Ecclesia Livingstone Evangelism Ministries, I Lower Hunt, o si maia le whaafofonga. Ia o tau pivi I atu ia Iowa. Awai le lei o ia. Awai whaavavau lava lo nā lupa. Pivi I atu ia o tau I le atua o atua. Awai whaavavau lava lo nā lupa. Pivi I atu o tau I le lii o lii. Awai whaavavau lava lo nā lupa. O le whaia vāwenga ki tele, na o ia la. Awai whaavavau lava lo nā lupa. O le na whaia le langi le poto. Awai whaavavau lava lo nā lupa. O le na fufola le lalo langi dungo le vai. Awai whaavavau lava lo nā lupa. O le na whaia mālama lama ki tele. Awai whaavavau lava lo nā lupa. O le lae pule lea. E whaavavau lava lo nā lupa. O le masina ma whetu e pule le po. Awai whaavavau lava lo nā lupa. I oe lo mātou atu. O le alofa lava lea oe mai le vavau. E o ai le whaavavau. O lo alofa lea na e amana I ai le tangata. Ina ua le whitai po ua pa ua le angasana. Le alofa lea na e tue tā pena mai ai lo walo pele o Yesu Keriso. O le alofa lea e whaavavau. Awa nai le amatanga le loko. Nai ate oe fo I le loko. Ua liu tino tangata le loko. E whaavavau lava. Lo walofa. O le ata lea ro mātou atu. E te whaailoa mai ai a te I mātou. O lo walofa e le pei o le alofa o le tangata. O lo walofa. E whaavavau lo walofa. Lea wara whaisa moa I nei tae. I whanunga le. O nei whaavavau lava lo walofa. Le alofa le susulu e la via inai le tangata. E matau I ate oe. O le alofa po I lea. I lunga o le tangata. Nate le o malama lama I ate oe. O le alofa le o whaamama ai ma e tau siai le tangata mi o tonu. O le alofa po I lea. O lo o whaapena na e alofa ai. I le tangata e le tonu o nala. E le tonu lana savani. Mea le mātou te whaapea tua I oe I oa. E whaababau lava lo walofa. Whaamama ina I mātou I lo walofa. Whaataha ele ina le tangata I lo walofa. Lo walofa le ua e au mai ai. Lo walopele o Yesu Keriso. Ina ia whaababau lo mātou wola. E tusa malo walofa po ai fuaina. Po lo walofa tu noa I le tangata. Whaftaile nei tae ao I lo walofa na e tauti ai au mātou ta o oto I o mātou we. Whaftai lo walofa na e lapia ina ai tangata.
uma o no lo lofa tu no. O le vi I ngā e fo I atu o elo mātou atu. O mātou whaita. O mātou biloa. O mea umana e tapena ina no mātou atua. Na e tapena ina mo le tangata. O na e whapapahu le tangata. E fo I atu oi. Le vi I ai o elo mātou atua le nei tae. Le aso, wa e whaopopo le soi pua o tangata. Whapea so mātou mola. O mawhai ai o na mātou. To e maua le apano. E mātou te whaailoa. Mātou te savavaki. Ma liu atu ai. E talia ina. Le alofa mai o Yesu. Ia te I mātou. I lo lava swafa Yesu mātou te talo atu ai. Amen. Ia o le pese o saunia mo I tātou. I le nei tae au. Ia. Whaataro whātu re swafa manu malo Yesu Kiriso sa moa I le tae a mata o fi. Le alofa tu noa lea o le atua. Whapena na toi fua ina ai le aso whaupupuro to toi fua. Whapena aso iola. Whaataro whatu ai au na le atua. Ta mama tina mātua. Tau sin sino sa. Langa lalo baoa. Pa ia malo malu. O mawhai o na mua mai. E nei tae au mata o fia. Whaataro patu ai. I swafa manu malo o Yesu Kiriso. Tara mo se lau lua si fumal ki turo na whai koe lua. Whaapea no na whai tau ina.
e lea o ngā ia te o tau ona tūla i le tae o lava. Ma whaatuai o na mana. Ma ai le mea e ai o le tinga. E whaapea o na avatu e ia le moe i lana pele. Tātou iai li nei po iwa i asto tātou te tala noa. Po o le pina ngalo lea o le atua. E mana o na te whaua lo fale. Pe na te whauina o e malo aina. Pe na te whauina le e ka le sia. Po o le malo. O pina ngalo lea o le atua. E apa mai ia. Ai, o le tala. O lo ta atia lava i le loto o le tangata. Awa awa. O te mana o e. E tu ulo uola. E whau e le atua. Mea le na whai mai aile. Tala, orwa o salam, pina e whai tau ai. O le tangata ata mai ma le tangata potona i tusia. Na ia iloa ai. O le alo na poto. Le ata mai. Ta mau ai. Ma le mawalunga. O le mena o iai. Le tupu le nei o Solomona. Na ia iloa. E lei ato atoa. E lei mawhai ai nei. O na ia whata ngā ai le atu. Na te whau. Ia. Te aina. Malona māre. Me le whai mai e le au ngā ia te o tau. Ona tu la i le tae au. Wai vai le mana i o le tae. E pei e fōringa mai na sila fia e le atu. Ala i loa oe. Tātou te tīnga ai. Tātou te vai vai. Tātou te whaanoa noa. A wao le lalo langi le nei. O le ala wa fo i le sa o le me te whauina. E te tīnga. E te whaanoa noa ia. A se sefo. E te tangi ai fo. E le maua i lava. Te file e mui lo finanga. Me le fai mai e i le fai ipu muri muri fai mai. E whapea o na avatu e ia le moe i lana pe. E tau mai e o le mana onga lea o le atua. Samoa, pina fai a. Logo mana fai mai le fai ipu mua mua. A le whauina e i o male pale tongo wina. O lo o ia te ia le ata. O umana tusi e ia. O umana whaata atia e ia. O i loa e ia le manuia tātou te manuia. Le manuia o oe. Manuia o le aina. Pe a o na tuu i a ao le atua. E tango le atua e whau. Mera a whatatou pai tau le o ane mua mua. Whaasolo mai e le pai upu mua mua. Pai mai. Nai le atua le loko. Nai le amatang. O ia fo ina. Mau ma le atua. E sau ai le pai upu. E mana i fai upu le te mana ma moli atu lo kina ngaro. E fai mai. O le maa lama lama fo. O lo iai le ola o le tangata. O le ola o le tangata. O le maa lama lama. Nea i atu. Pai mai lea. O se sulu mai le maa lama lama. Ai le talia ina le pōliu. Le winga le tangata. Ua ofa mai e ia. Ua au mai e ia le maa lama lama. A pai o le maa lama lama. O le ola o le tangata. O le aan mea Samoa. Tātou te re whaatanga ai Jesu lea. O ia lea o le mana malama. Na te whauina, lou tangata, malo u tangata. A wā whai mai o te sulu mai le mana malama. I le pongisa.
ai pe ia te ena le pomisa. E le talia le pomisa. O wafo ina tātou iai uma le pomisa. Ai ese le mānaia lea o le ofa mai e Yesua. Au mai e Yesu, nai doa Yesu. O le malama lama lea. O ro iai le ola. O le pomisa le te e. O lai ta atia iai le oti. Mea lea fai mai. E le italia ina le pōuri uni. A o le malama lama. O sawa ie. E au mai fua ia te oe. E fta watu ia te oe. Au mai no fa. Whaatanga au. O te whauina. I le malama lama lea o te riso. Le mea lea na fai mai ei. O te avatu le moe. Ta alai loa. Fai mai o le ai te usu le tae au. O enga lue whaati ngā ina. A ai foi. E te ai mai mea ai tusa maroti ngā ina. Au ha e le afu. E le maua mea ai. E le ti ngā ina. E le mawhai. O na maua e tusa. Ma le ngā lue te ngā lue. Ai fai mai ia. Fai mai o te avatu la o moe i lana pele. Le uwita. O le whaamata langa. Au mai oe. E whaue ia. Na te avatu ia te oe le malolo. Na te fua ina ia te oe le file mu. Na te wha ato atoa ina. Mea i leo ato atoa ina. E te le tau ki ngai. I le rei singo lau whanau. E te le whaanoa noa. Ina ua whaale tonu. Le tamai titi po le teine titi. E te le musu. Ina ua whaale tonu pefe misa ha'i. Le tamā po le ungali. Tamā martina. Awa a whau. O le whai upu le lua. Ua whaamatala mai ai le whai upu le lua. O oe le mana o le atua. Ina ia whau. Whau e ia tu watu lo wola ia te. O le mea lea. Whai mai le tala Yesu. A oi lātou uma o e. Vai vai. Ma ti ngā ina. Ma whaanoa noa. Pea whaamatala. Whai mai. O mai ia te. Whai mai. Nga te tango e watu ia te oe. E te le tau ana uina. O lo watua. E mana o ngā lulu e whaatasi ma oe. Pau lava lea o le me mana o ai lo watu. E mana o lo watua i lo soi pua. Ina ia pio whaatasi pe whau mai e ia. E tusa i lunga. O lana upu na tu uina mai. O laita atia i luna lima. Le ata o le whauina o le tangata. Ai o le ta atia i lalo langi le nei. Lo tātou i ai. Tātou tere o malama lama. O le ta atia le masalo salo. O lo ta atia le mautonu. O lo ta atia i lalo langi le nei. Le tātou tele mai loa. Po fea. Le mea i tau nuku iai le savali. A o le a ao le atua. O lo o ia te ia le ata o umana i tāpena ina. O umana saunia. Mea lea pena whai atu pa mai tala Yesu. O lo tama. Pa mai o te angu i tāpena. Ana le aise mea. Manu o te angu. Ai ua umana iai. Ua umana tāpena ia. Le mea tātou te malo lo atu iai. Le mea e whapena no tātou whale atu aisea. Na whau atu e ia. E tae aole nei sā moa. Pei o le ananga mai le akionga pa ia le atu. O lo tu i tu i lava. Whai mai tāna tu pa ia. O lo tu ia le whai tutoa. Ma tu i tu i. Se i e tala mai. Se i tango atu e whau mai oe. Whau mai lo aina. Mea lea. E o olo na whau e ia lo whale. Na ewa aila i whai mai ei. Na te avatu le moi lana pele. Na te avatu le file mui lana pele. Na te avatu le oli oli lana pele. Na te avatu le alofa i lana pele. E tausi e ia i lana pele. A wafo. Ua e whaatanga lonta ngata. Ua e whaatanga oe. E tuku i lona a ao. Le mana onga le nāro tātou atua. Amu ia se ola. I le nei aso. Se ola po o se tangata.
ua ioeina i lona loto tu'unei lo'u ola iā Iesu. Ua ou le lavā fau lo'u ola. Ua tauauā fo'i iā. Ua taumawhai ai oe e pule i lou lava soifua. Ua e taumawhai e whai ni tūranga. E whaapena ona e taumawhai ai na ia maua sa fia. E ua le maua fo'i sa fia. A o le tae au le nei. O le vala au alofa. I le fionga pa ia le atua mare mana onga ro tātou atua. Tu atu lo mola i ate. Se i whau e ia. Se i whaamata ngō fia e ia. Se i whaale lei e ia. Se i toi ati e ia. Se i toi whaatu e ia. Aisea, langa tātou te le iloa. Le te mi tātou te whau ai. Ai whau ai. Vai atunga, e se ale mea anga ia. E una whau runga. E pei ale mea lea ona. Ai whai tau le tala le tuspa ia. Ina ua whau manatu ma la ngona o le tangata. E mana oe. E fia tau nuku. Te mana o ina ia ho'o. I le mamalu o le atua. E le mawhai na tātou o i le mamalu o le atua. Te awhai e te whau lapa. I lou iloa. I lou poto. I lou mawhau. I le tele o le oa. E tau nuku i le mamalu o le atua. Ina ua e whaatanga lo uola. E whai atu ia Iesu. Whau mai oe lo uola. E watale la vā. Ua umatala e whaile tamaitiki. Ua whaile. Tu watu lo umatala i whau mai oe lo na ola. E ua matangari me ua whaile teine. Tu watu la ua whawhine whau e oe lo na ola. E whaapena hale mana onga. Sa moro tarata ua tua. A whai o le te. Whaalongolongo mai le tae au le nei. O tu fasili le mawhau whau. Ua e lei loa se tani. Ua e whai na tāpo o whaila e sa ili ai se tani. A wā fwoi o le sa ili o le tani. E sa wai fwoi male maa. O le sa ili o se me te wha moe moe e. E sa wai male wha anoa noa. A te lolo Yesu lea. Lea na whai mai le tae au le nei. Whai mai e lea o ngā i ate o tou. O na tū la i le tae o lapa. Ma whaatu o aina mwhame e lea o ngā i ate o tou. Aisea, o i loa Yesu. E lea o ngā ro usu le tae au. Ti ngā ina tu aina manapa. Ai le o maua se oli oli. E le o tau lo fia fia. E le o malie ai lo loto. Tātou te le lalo langi le ne. E le mawhanga o na wha fia fia lo loto. Te iloa o le sua malie o Yesu Samoa. Na o tofo lo i le sua malie. Na ave lo lo uola i le sua malie. Mea lea. O ka se mana ia. O i loa ai. Le au ngā o le a ao le tua na te whauina oe. Le a ao le o le tua na te toe atia e ina oe. O le a ao le o le tua na te liwa ina le tangata. Le anga e whai ma tangata le lei. Te liwa ina le tamā whaale tonu e whai ma tamā le lei. E sea, e a mata le whai upo e lua le whai mai. E le au ngā i ate o tau longo winga. E le fina ngalo le tua. E te whau alo ona. E whau e sesi mea i le lau langi le nei. Lo soifua. Whai mai na te avatu. Le moe i lana pele. Tu nei lo ola. Ta moe e whau i a ao Yesu. E whau e Yesu. E tusa. I le afionga a le atua. E whau e Yesu. Oe. E whatatau. I le mālo le atua. E whau e Yesu oe. E whatatau. I le masaa o lona toki. Ma le whaamamaina o oe i lona toki. Ma le whaamangaloina o oe i lona toto. E whau e Yesu oe Samoa. E whatatau moia. Moia la. Ina ia tau nuu. Ma ia iai le lavea ina. Peina maliu ai ia. Mō loa ngana.
malo wanga manuia le atua mo o sa mo le nei tae anga le leile malavea ina mafau ave nei loa e fau a ao Yesu Paftailo mātou atua le nei tae moni ala upo te le fina ngano ina ia whaatinga ina i mātou wele na lolangi le nei Wai mātou te le ito nena i manatu o lo mātou te tinga ina le na lolangi ai e lo o whapena na whaatinga ina e le na lolangi i mātou o utatalo i nisi o lo o whaatau ngā ina e le na lolangi o lātou wala e nisi fo i o lo sa ili i se le vai kupo sa ili i no foanga sa ili se fia mai i le lalo langi le nei. Ai o te talo Yesu i lo wanganga pa ia. Ina ia au mai le nā loto. Ina ia la ngona i le nā loto. Ina ia tu watu lona ora e te whauina. Awa e whauina Yesu e whau e tusa i ate oe. E tusa malou manuia. E tusa male whaavavau. E te whauina le tangata. E tusa le maliu na e maliu ai Yesu Keriso. E te whau e tusa i le langi. E le to e ola e so le laro langi. A o ia o le tangata o le langi. Manuia o tangata i le neitaea. Lau whaamalo longa Yesu i lunga. Tato uma o maua i le tino mai. Lau whaamalo longa, lau whaalava lava. Malolo ai le tangata mai le angasala. Ua malolo ai po i le tangata mai le mai. Manuia le ali pule ma au pasala langu ala le tio. Lato umo ngalulue. Manuia te tonu ia te lato ngaruenga. E poto ma le tamai. Le angatele manuia te tonu lato ai. Lato whanau. Manuia sa moa ato iau au na. Olo tutu i lo whirangalo. Au sila sina o le atu ai mese le pa i ono tunu o Samoa. Whaamanuia tele Yesu lunga ia te oto. I lo suafa Yesu. Amen. Ole na ua whaafonga le tātou tunu ura nei tāo i le tātou sauni ngā lotu whale ainga na teita ia le sunga le whaawhiangainga. Pastor Tomasi Taito o le whaawhiangainga o le Ecclesia Livingstone Evangelism Ministries i Lower Hunt. Mo le atuela nganga whaaftai ma le whaamalo i lau sunga le whaawhiangainga. O na le tāpenanga mātou ngō fia le nei tāo. Ia le u whaafonga le tātou tunu le upo le tua le uto matawina i tātou umalava. I le nei aso le mātou ti talo i whamanuele tui lau sunga le whaawhiangainga, le whare tua mese le nofualu, le ngata i lea le tāpo inga le Ecclesia. O leo u awhatonu li tula i fitu le vi inga neo le tua tua tali mai wha tau tua mana unanga le siu whonga lau mua i Wellington mo le nei tae au whaaftai. Tanu o talau whanua o Samoa lea le wha moe moe yanga lulue mo le selenga lo tanu o lo tainga tanu o talau whanua wa whaatelehina le wha moe moe tamau ainga wa sele e o na tanga hata ua whaalaina mo le anganga paia
is anti-talang here. Instead of fifi falo, ile atang le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveal, su fongalo mua, atang le tayao. Yo el programa nei ol atau le taiao ila nei fo ia solulu a sfuma fito nei masina o mele tanto folongo nei fo tu sanga luante lua se folu ma tolu tu tu fa o nei si fongo lo mo Wellington le Samoa Capital Radio tasi ono tesi ma tasi fa mo te fa talo fa tu ai ile nei taiao lau mai atu le tanto tapo inga molia ilu mo le tu nei taiao ia tomata wina i fo i tatou Ve il never know if atalo fa tu le suai ole au fenga luenga pa ia le tua ia lo tala fa uto ile lau monei ia wale te wasuino le puvai ole ola fa talo fa tu por clamio le taiao e le fanga roina foi le tapo inga ni o tato tu asina sino te mam tina ma tua ia lo tapo me mota malawa i la to favor ia lo poino le fala ia o wale al favor tato tama fa na tu te me fa masani ia vi ele tu lo to soifua Patalo fantu le tato por klame ya tau. Patalo fantu foi lolo Samoa, mai lava i maunga te tele si pa ia maunga iti. Ia le whangaroina fo i tupulanga talvou tama matene. Ia o le malosio le atunu, patalo fantu tato por klame nei tai au. Patalo fantu foi tato wompa anga, ia meise i la tolo mafuta me atunu mao. Lo ia le malo telo Amerika, au se Italia. Ia foi tato pa anga le mafuta me Afrika i sauti. O fea lava se vai pono le lau lango lo mpoio na mau meri tanto polo klami talo fantu ia te oe i le nei taiao le whangaruina foi tanto wompa anga mai Samoa ma lole soi fumanuia ma lole tau atai i lui tato lungo le tanto apio folinga lungo le tanto YouTube lungo le tanto app ia whakataile mafuta mai le nei taiao e le whangaruina foi lanto o loo mafuta mai tono mo tangase ngase ia le ngata foi le moto lo tau se tangata matua ia le ngata i leo to ese o fea lava whaatalo whātua polo klame nei o atau le tae au lau tau auna nei o marama tui tau whinga whaivalu le u tātou whailoa i le nei tae au fau ia se teimo mamua tau nuk mai le tua whine ia ana whaasolo ia o e tau rua tu fo le tātou mawhtanga i le nei tae au fau whaatalo whātua i le pa ia malmalo le tātou tunu lunga le tātou ala leo tasi ono tesi mar tasi wha mo ma lo lama i la tau wa ngai atu ngā luenga nei tae au la tau fo i leo ma nawa mei ngā luenga i le pōna pō Talo fatu tātou polo klame ia te o tau. Polo klame lava nei o le antou tāiao, ia o le fia o le happy lava tātou. Ia te mawhai fo le polo klame wha fia oe i le nei fo i tāiao i lungo le tātou tau tua.
le mafai foi ona whangaloina e la tau lea ua alau sumai foi nei tae au. Ia e ui lava o le tātou poloklame thia ma ata i lunga o le tātou tautua. Ia e foi la tau ua whai mai foi nei tae au i whanunga. Ia ona whanoa noa loe mata malingi. Ia ona le vala au pa ia ne tua angol poloklame nei tae au wha mai se le ngango le tui ainga wha vau. Ia maua le lotu tele. Mai le tala tuis pa ia. Ia o lo uoti o lo manuia lea. Amu ia la tau leu momua tu la tau o tātou ia tutoi ia. E ile ngā luenga mo i tātou ia o lo soi fua ma tātou ola pia. Ia e ile teimi, e ile tātou teimi, ile tātou aso, e walau mai le tua. Ia ai manera walau mai o le tua, ia o tāpena, o tāpena, Mana ia malatu ia le papa velolo tātou poloklame le talo le tau tai ina minuto mua le suinga le tau me se foi le tātou whalonglongo i talo solpito le nei foi yaso i tau sanga mo vai. Ia ma tātou tala mai sa mo tātou tala foi le valu. I le tau tua nei mo le siufonga lo mui Wellington le ua toe lua se fulma lua minuto toe nei on tale li tula valu tali tula valu. Le whapoponga mo mua tātou tala foi ma tātou tala mai sa mo. Avatu tātou pespesenga nei tala lo i tātou poloklame nei tātou tala falava. Kia ora, good morning. Talo valava o le tala nei o le tau ma le talo le tai mo le nei aso lulu le aso se fulma le fitu nei o me lua fe lua se fulma le tolu. Ripotia mai lo officio le va i tau mo le nei aso i Wellington e au fia in Porirua ma le Hutt Valley.
Riputia mai o le a langi le leile tau le nei aso, mata ngō fie foi le sulu le la i le lau mua nei i le so. Se fulu marafitu tikari le fua o le ea maa whanawhana, se fulu tolu tikari le fua o le ea mawalalo mo Wellington i le nei aso. Se vainga mo le lau mua i le aso tofi, le aso le a tae ao, ia o le a langi le lei, pe ona riputia mai ai, se wangana le aso whareile whaasolo atu le aso tō nai ma le aso sa, ia o lo valo ia mai, ia o le a oa, ia mo te ulu ai foi ti munga i le whai unga o le vai aso nei. Isi o tātou tofi i Samoa le nei aso lo riputia mai ai, o le a oa le nei aso i Samoa, ia ma o le a papai foi whai titili. Lua se fulvalu tikari le fua o le ea vevela ua whamawina mo Samoa i le so. I le tala o le tai mo Wellingtone o lo sua le tai le teimi nei. O lo sua le tai le teimi nei na sua il vaveao na leila i le lua se fulu tolo minute te aili tu lai lua. O le ato e pe ia le tai i Wellingtone i le afo le valu le tau nei lo na winga o le afo le valu le tau nei ia o le ato e pe ai le tai. To e sua le to e se fulu mana tolo minute i le tolu i la wauli nei. Ai toi pe le iwa i le poa na nei. Mo porirua mamana o lo o pele tai le teimi nei, ea o le ato e sua i le sefurtasi minute te aile i tu lai valu le tau nei, sefurtasi minute te aile i tu lai valu o le a toi sua i le tai porirua, toi pe le lua sefulu minute ia i le toi lua sefulu minute i le tolu. Toi pe le tai le toi lua sefulu minute i le tolu le awuli nei mo porirua mamana, ia ona toi sua lea i le toi sefulu minute i le iwa i le poa na nei. O le tala na nao le tau, ia ma le tala le tai, mo le nei fo ia sorulu. Mo le tala le tupe, ma le swinga le tupe nei tā mo i la tu tā pena fo i la foina la tu se leni sa moi a inga o lo wha mo le mai. Le so tasi tala New Zealand mawai le tala 5 fitu sene Samoa. Tasi tala New Zealand mawai le tala 5 fitu sene Samoa. Malo sur tala New Zealand i Australia mawai le iwa lua sene. Malo sur tala New Zealand i malo telo Amerika mawai le ono tasi sene. Mo Samoa la vai nei aso tasi tala New Zealand mawai le tala 5 fitu sene. Manuia la foina o tau seleni ia inga lo wha mune mai Samoa. Ia, le avanona nei mo whamunianga o aso i fo maasu whanau de nei fo i aso rulu le aso sefumul fitu nei o me luanfe lua se fulu manatolu. Whamanatu atu tātu i meli ia mo aso whanau at samoacapitalradio.co.nz mana ira whaase mai ina i o tātu whamunianga i e tōlau lau inatu i lunga o le tātu wala leo. E i le tātu whamunianga leo taunu mai le tātu official nei tai au. O le vi inga ma le whaaftai le tua a wai le lei o ia e whaafavau foi lo nā lofa. O le aso le nei aso se fulmar fito me wa toa ai le ono se fulu 5 tausanga o le tina o le ainga ya Katerina Amosa. E ui ina whiangai oe mamai o le tino ai taritonu o lo tausia oe i ona ao lofa. Whaaftai leola ma le malosi a wātiu te whai i e kālesia nuu ma lo tātu ainga a lofa te latu mo oe mam, Auntie Nana Ouso Mawo. Manuia tele loa soifua Katerina Amosa ia whamanuia tele le tua i atu. Oe whamuneanga nā leo tau nuk mai, ia mo le atuai, whamuneanga le tātu wala leo i lātou o malawa. Whamanatu ina o lātou a soifua nei aso, ia le ngata fwy lera tina ia a Katerina Amosa. O le tātou tusi whai tau mo nei aso le mau mo oe, ia mai tātou o malawa mau mai lea i le salamo e lua se fulu 5, foi upo e lua tasi. Salamo e lua 5, foi upo e lua tasi. Ia tausia au e le amio sao, ma le amio tonu. A wā o te whaataritali ia te oe. Ia tausia au e le amio sao, ma le amio tonu. A wā o te whaataritali ia te oe. Manuia te leo tau aso i fua,
Pespisanga nei mali tia maa, wang tu wasoi fua, Manuia tu le tua ya tu tau. Manuel ni aso. Tala fatu na tunu ma lo se fua. Ole aso sfuru fitu o me usmel fa fonga tala foi. Ole tala ole me na tupu lo langi tau sanga o vai. Ole aso neil tau sanga e tasi valu ni maiva. O sui ole kalapu le ole Melbourne Football Club. Na lato fa atulanga inan tula fono. Mo le taalonga le ole Aussie Rules po le Australian Rules Football. Ia waila le leva tele fa atulanga me tula fono le taalonga. Tauta ua tele taalonga ne le Aussie Rules e te tono Australia ia po le nufole Melbourne. Ai na fa atulanga e kalapu soka lea Melbourne ia tula fono e fa afoe taalonga nai le aso ne tausanga tasi valu di maiva. O le sol tausanga e tasi valu fa ono na fa atulanga ai le tangata e swafa ia Aldolfi Sex ia le me fa ile ta o le saxophone ia o le talaanga na whaonga ina e na alurua tau fia le Vatikana lo na whaonga ina o le aso le nei tausanga tasiva o na tasi o ta o Cuba le teimin na o Fidel Castro
Na iau foi na atu ia pango tai o le taua. Ia i le nofuanga le tau o le Bay of Pigs. E fesu iai ia mangi pultausa se 5 se lau. Inga mai pultausa se mai Amerika ia e vatu pango tai o le taua. O le aso le leitou sanga te siva valus furu male iwa. E pea ma le tasi le miliona tangata na lolofi atu tonu o Beijing. E lango ia tamaitia onga sa whapena o na whaile lato hunger strike ia po le lato wha anapongi vo ilea. Ta utua le malo le mo mia le suia o le taita ia o le atunu e te tauna taita i whainga wha temo karasi. O le sol tausanga e tasi iwa sfulu. Nave sea ia le wha tonga le WHO, the World Health Organization. Ia le vaenga le tau o le homosexuality. Ia po o whainga fo i e whasotoma makomoro. Whapea o le silea mafuanga o whamai. Wala tu ave e sea mai le lisi. Ia ele ai, ele to talia ina whapea o le mafuanga leo nisi o whamai. Inga le wala tu talia ia le whainga le lalangi. O le soltu sanga tasi iwa lua. Nalia e se solo te tele lava i tono nule o Thailand. Pulenga Thailand mai tau sanga te siwa wha lima. E pei e tai lava wha dictatorship. E wha pe nalo na tai inga sai e. O le lava vai tangata nule o nofo i lalo to inga tai inga nei. O lo te siwa iwa lua e pea mali se lau mo tupu afe tangata na savalia le ala. Ia mavala au tau na sui tai inga le malo. E to tele so i fua na afia i fo i de so. Le na fo solo te tele. O le solta usanga i luafi ma le wha, na talia ai mo le taimi mua wha i poiponga a i tu a inga tutusa i tu tonu nule o Massachusetts i Amerika. O le asol nei e wha manatu ai le nule o Norway, le asol ta o le National Day, e ma le tua alisa i ninga o le nato wha avai le te usanga tasi valutas wha. Na vea ai a Prince Christian Frederick, whai matupu o le malo o Norway. I lalo lato whaavai fau lea na sainia. Tātou tala nātu e maual whapoponga tai masani whaftai lawa. Malo whaftai o le uan toe ono minuto toe neo na tāle o li tū lai. Valu nau tau lunga atu i ala whapoponga le nao tātou tala. O le tau talo tai suinga o le tūpele ngata fo i lea. Tātou whalongolongo fo i ai i mena tutupu nei asu i tau sanga mwai i le polo klame o le tala whaasolo pito. Ia mana ia nei tai ao le ua toi anga ian tu ilan tau lea sa mana wa mai ngā luenga le pōna pōwha ma lo lava ian tau le ngā lulue ia le ua lau sut fo ilan tau i o whiangai ma ngā luenga o nei a so fau wha ma lo on sa i manatu ia o le nei lava antunu ia mesi atunu nei utatu nofo mau i a lea ia le ngā luenga di tai ao ia ele mawhai o na mawal seleni e tau sei ainga o mea whai whale e kālesia whale nu ia le ngata fo i lea le tātou ai tau malele antu i sio tātou tunu i sā moa i mea o whai fo i tono tātou ainga i sio tātou tunu mā lo lava on sa i mā lo lava i al whitai tunga i te au mga luenga māsani i a wase manuia on sio tātou ainga me sio tātou ainga lo whamule mai sā moa nei tae au manatu ia o le ua tāpena mai tātou tala mai sā moa tāpena ina ia e le whantua ia le ilua a me sene tāo nei o le whaafonga i tātou tala mai sā moa tāpena ina e le ilua Ia ngati fule tātou talafou tāpena ina e Savelina Casiano i le nei tae au o mantua le nei tae au le tāua o le o lou whai atu i se tangata fu i lea mesi a tangata o lou ainga o lou to o lua o lau whanau o le upu o le whaperetania e toru lava upu I love you I love you o te alofa i ate oe tāua ia o maile nei tae au e toe whamanatu o tātou tunu a we te matamuli e whai upu na o whai peo le to o lua i loni to o lua, o te maile ti nā, o mātua i whanau, I love you, o te tele o te teimi e ngalo ia te oe, e ngalo ia te au, o na whai upu nā, ia e tā ua i o nā upu, o lo wha manatu ma whai loa atu lisi tangata, e te alofa ia i la tau, nei la tae au, ia e alufo i mo moli whanau lea onga, ia mātua, whai lau whanau, I love you, o te alofa ia te utau, ia o ta maa fo ila ia ti nā, ia whai I love you, e tele ia lunu ngā luenga, ia po ti nā fo ia ta maa, ia vai I love you le nei tae au, whai upuna ua e māsani i mua, ia au a tau le whao ngā ina le temini, ia maa nere wha manato nei tae au, ia whao kātoe whao ngā mai toe, wha whango mai lunga I love you, o te alofa ia te oe, whai loa ilo alofa,
ia lo ainga me se lau whanau I le nei fo ia so le alofa o le atua tu nātou pisenga nātou te liu mai a o le tātou poloklami tātou tala mai Samoa me tātou talafo. Fatalo fatua telefou mai Samoa le nei fo iaso. Wa toe sulu fa ia toi nei leo leo mo se sosoani se vaenga le ainga I toa muauta. Le ano so fa ia leo lato fanua mo le fale. Ile mai iaso taluai mamawane ai fo ala au fa saina o mea fa inga luenga fa o ngai ulai le aisa o tupe la au malosi telefoni maisi oloa. O le ainga lava lea na mawane ai leo ile vai iaso taluai ali e to tolu mtamaita e to lua. O lo tau fia I lalo lwa inga leo I tan malala e whaatali ai le taimi e tūla ia e tali o lato molianga e so tanga I leo sfa inga leo. Wa tofa ia I lea songa fua o le vai e so fau lea so lus fulu au me peitai. Peitai ua moli mawina mai o le ainga lea na tu ai le to o lea songa fua. Lea so malolo tina. A lea fio anga toa mua ina ia ta pena ese male nuu. Ia tato sa ilinga o ta wai. O le whanua lea umia sa o loto peitai o le finangalo matai sa lato sa valia le ainga ia tapena ese. O na nafi lea fo intoe asi ai le nuu le ainga lava lea malato maua tuai o lo oia I pele tina malo nalo lea na sa ili fisosoani I leo. Mamoli mawina mai, leo atu fo yo leo ile pule nuu o le fio anga o toa mua. Ile imawa stato so ta inga le pule nuu ile tai au nei. Inisi o tala wa mai a saini ai nei le kon kalate le vao le Samoa Land Corporation ma le company Insinia Matusiata a le Tinai Gordon and Associates Limited po le TGA Limited. Ina ua manu malo le tau fonga o le foi vaenga o le fausia o le maketi foi savalalo. Ua whamautu ai le foi ati na itele le taulanga. O le whaatupe ai le malo New Zealand, e 10 miliona tupe New Zealand, ma le 10 miliona ta la le malo Samoa tawalatu
i le Samoland Corporation. Pe tai o ngā ruenga a mata o le nei wha moe moe wa manu maloa i le TGA Limited. I le mata i tuwina mapu lea le wha tinongo le ngā ruenga le nei. I mea mana mia o le tusinga o le ata ma le lima taita ina atua i lava se ia mai ale maketi fou. O le kampani lea le TGA wasilia le tolus fultau sanga o lan tautua ma lato pulea fo isi polokia ti tele le taulanga ia pia i tulanga tau insinia faufale. Ai mai se o tulanga mausali ma so o tangatu i swinga o le tau ai o ta whenga ma lava i la fuai. O le TGA Limited o le isilea company silio na umilan tautua fa insinia i Samoa. O le stala fa apitoa lava foi mo civil and structural engineers ai ua vea foi ma tō tino le IPES po le insinia Australia ma Amerika. Mai le malo o ta ua ia 5 company sa ta wofo mo le vainga lea ma pu lea le ploketi lea le maketi fo i Savalalo. Pei ta ina wha maonia le kapeneta le whautuanga mo le avatul kon kalate i le TGA Limited e tasil miliona se lau sulval wafe i ala na ofo. Pei tai o le isi la asanga o le wha umale o na whai au pepa mo le tau fonga i se kampani whau fale e na te wha tino ina loa le whawina o le maketi ma wha salalawai i le masina fōua iuni. E sifulua masina le umi o le teimi wha tapula au fuafua e wha tino i le nā ngā luenga. Tala wha opopo le lona wha i le neo tau sanga talo na awai le whale mata anga Samoa i Mali wha i le wha amna tuina o le aso wha le wao malo mo mata anga po le IMD International Museum Day. Lea ua pa u lea stofi o le vai o nei aso sfulvalu o melu o lua tolu. Ua wha ilonga i fo ilmtanga luenga wa onga ta longa maanga nu. Ilona au o le nei tau sanga po le theme o le Museums, Sustainability and Wellbeing. Whale mata anga ngafa tau lima ina masoifua manuia. Wa ave ai le wha atawa i mata anga mwha ala poptonga e wha ali ai ala tau oloa. Malona wha amatalanga po le taua le si o manga o tangata. Ai o se aso fo e pati ai le sao mata angai tu maanga lu tātua tunu e ta tala ai awa noa i le tunu lau tele mai moa mai se fulu tai au i le wha i le fiafia le stofi suluvalua me i malifa. Ua wha matu umai ai le se lau 5 fulu afio le bloketi tasi miliona tala ai tu malo e wha. Pe ona wha taunu ua ili mtanga luenga o tinam tama ita i le aso nafi o ati na e o afio anga maanga fsotai. Malfono wha avai tu malo nei o lautongia mo le 15%. Il pepo whamtalanga lo wha iloa mai ai o i tu malo ia wa maea o na ilo li potia su etusi ili wha o ngā ino le lua se la wafeta la mua lea sa wha matu ua tu iai e fausi ai ofisa i tu malo mai ua pasi ai il komiti wha foe po le steering committee le wha saini ina lea o malienga mo le wha matu ua tu le se la ulima wafeta la. O i tu malo e au fiai, ala tau i sifo i tu malo sa nganga mua a inga i le tai ma le tu malo o fale ata tolu. Pei tai, o le ufa amaonia mai foi, e le pepa o whamtalanga e valu i tu malo wa maea o na ilo e le mtangaluenga ma pasia aloa ia el komiti whaafoe, ia ta iala o atina e satu ina iai, mai ua saunia, nei tu malo, mo whaataltano a ngā komiti o tu malo, ma le komiti ngā lue le ploketi. O i tu malo e au fiai loto whanga a inga i le tai vai maunga tasi wha saale le anga lua sa whatatasi sa nganga tasi ala tau i sifo ma whale ata tolu. O au telefou nā mai Samoa Emanuia le nei fo iasa mōna taulmanga. Tala flaval pa poponga momo tala pang mai le si ponga le lang momo le nei tai au o le aso spol malfito me lua felua tolo. O se aso pongi sa mo le a aia Wellingtone le mo i le Locust Lodge i le tai au ananafi e tu sai ma se sauno ngal pulenuu tori whanau. Na ia ta ua e matua o nga tele le nei wha alave lave ona o tangata i to ono.
ia ua mautinoa na mau i o lātou soifua i le afi. O se tūlanga whaanoa o nei tupu le whaalavilavi o to o tele o iei tutono o lātou potu. E ui lava ua whaasauina le tele o soifua peitai e le tau matele toifia ngai foi manisi whaafi tāuli na tālo sangal tamaitai pule nuu i a inga ina ia lava pea le ono sai a o whaatalitali i le avanoa e whailo i aima o lātou a inga ia ua afia i le afi. I se tala noanga i le awaulia na nafi ma le autostala na whailoa ia se so o upol whaala putuputonga mo whaalavelave whaafua se i matinei mō. E le i mawhaia le autinei mō na o i vaenga te itasi o mo le whale, le olo i ei Adelaide Road i Newtown. O le whale lea na tā uai ripoti. Sāno no whai mani tangata se to aiva o lo o tulini whaasalanga whaanofo wa aia. Sa asia se atu i eile li palemia Chris Hipkins. Manisio minista o le malo e whaapia foi i le taitai o le itua ngai. Na tā ua inisio ripoti, e ono o atu lava i le to o se pulu tangata malili o mai le whaalave e o mai le awaulia na nafi o to maupea i le to o se pulu tasi tangata i le i maua i eise whaamatalanga. E le opia whaia po i se whaamatalanga leo e winga inisio ripoti e whaapea e ni tūlanga masalo mia i le mū. O ripoti ale le New Zealand na tā uai o le Lopus Lodge e iwa lua o na potolo o Avanoa. Moni tangata e nono foai. E Avanoa moni tangata e nono foai moni taimi pupuu, mani taimi uumi e tu saima whaamatalanga i lunga o la lato upenga tawhailangi. Ele ini paipai e mawhaiona otometi le whaapasi i foai o le vai. Pe a tupu se mū, ma ua tā ua foi, o le tūlanga olo i le whale to saimatu la fono mō le whaunga o whale i tutono New Zealand. Ele o iei se tuutuunga e toi whaapipi i ai ia paipa po sprinklers ini whale tu wai. Na tā ua le minsta whale Megan Woods o se taimi mua tol nei tau sanga sa pāsia ai le whale i su enga na whaia. Masafa ilo atu e sui o lana matanga luenga le tae ona nafi sa ausia umele Lopus Lodge tuutuunga mo whale. O lo faa waunga luenga pule nganu o Wellington e maisim tanga luenga malo e sa ili ni whale mapu i tangata ia ole ini me no whai ona ole mo. O le wha matalanga ni seo tangata ino no whai le Lopus Lodge. Sa yeilo la tau popolenga ona o tangata mātutua eno no whai a o tau mawhai ai e sosola ese e to a whāna awe ana nafil whale mai e au vile to tasi e onga ni ona manuanga ma le isi to o lua sepulu sa tonga fitia i lava i le no whuanga na tupu ai le mū. Ua whaaliele whaala putuputonga o le maisela ma whaafi tauli mō le mānawa e einia a fianga mo le soifua malolo ina e mawhaiona tutupu mai i le mō tangata eno nofo lata ane mai mo umia le whaamauti noa o lo pui ia soifua mai ia whaafi tauli. Sa whaatanu ina i tangata ina ia no nofo i tutono whale le aso ana nafi tā puni whai tuto ama whaamalama se i te alelei le asu. Ma sa whautua ina fo i tangata i tutono le taulanga ina ia whaonga tali pupuni o fufonga. Na afia fo i whiwa inga ta avale i tutono le taulanga na tā punia le awalo le Adelaide au whaawa wainga luenga le vaenga tinei mū. Wa mataina le tamaita i pule no o Tony whanau o Wellingtone se whaaputu ngā tupe. Le wa yeli foa i alpule ngā nuu e 5 wahwe tā la. O le awha ngā ina le vai ngā tupe, e pesosoni i tangata ua wha lea ngā ina umala tau mea tau tino i le afi, ma o le a pesosoni ai foi i a inga o i lātou ua maali liu, so o se tangata e fia foa e mawhayonanga i le upenga tapailangi a le Wellington City Mission. Ua whaalauloina i le whaululunga le matanga luenga o pisinisi whaafotunga o mae fau mga luenga po le MB ni whaatulanga ngā ia inga po utuunga o whaasinomanga. Mo le iloilonga le le imamao atu nei talo na whaalau iloa e whaatitau iasinga i e whaatino e tangata o le ofiso pemalanga i ngā New Zealand i taimi i tua mai o i tu la whai ngā luenga masani e whaapitoa mo tangata o lo fuafua e toi whaafo i whaamalosi i o lātou atu nuu. Na tā ua Caroline Tremaine o le iloilonga whaatuma o ti lea whai e mai Caron o le ato iloilo ai le tūlanga tāla whianga i tu maanga nuu o le whaatinonga o ia asia singa ma o le a mata i tuina i mata whai o ia le ofiso whemalanga i ngā New Zealand. E muli ai i ta iala ma ia inga o le whaato i senga le malo i o spa inga i ena whaia i taimi o le pō i tangata o vaso i New Zealand po Dawn Reads.
o le atanga i leo le a whaia le iloilonga po o tāla pia ngai whaatulanga ngā le ofisa o whemalanga inga le taimi nei o le wha ngā solonga o ngā luenga manisi lava ta i ala i tutono le au nanga o ngā yoinga i e whaia i taimi tu atu o i tu la masani whai ngā luenga e ave ila pata inga ma whaataunu o i whaatonunga. Le toi whaapo inga wha amalosi o tangata po o le toi tipoti atunu o na o mai ai. Na whaiani suinga i ni taimi le i mamao atu i tu lai whaatanga i le whaululungo le ofisa o whemalanga inga o taimi asiasi. Ua suia mai le fitu le tae ao e o i le iwa i le pō, i le valu i le tae ao, i le ono i le afiafi. Ele ilangolango ina le lafo whaatue whaie le pālota, ina ia whailo ai ua le toi whaatua tua ina le pule nu utala vo le ito malo koa i le aso ananafi. Sa toi whaapawhala i le pule ngā nuu, sa lato fuafuanga na una ina malo se le whaio se pālota e whaasanga ia Ben Bell. Na talo i le pule ngā nuu se pono tele whaie se pālota, ina ia whailo ai le toi whaatua tua ina o le pule nuu. Ma ia ave seo na tulanga tofi mai le komiti peitai e le isetasi na yeso na whaanaunaunga e lango ina ili a lafo whaatu ili a soana napi. E sao la tau lango ina le tā pao se peso o soani. Mai whainga malo la i tia New Zealand ma se tasio pa la putuputonga mo se ilo ilonga ina ia toi whaafo i le tulanga mausali i le pule ngā nuu. I se pepa o whaamatalanga sa tā uai sa whaato e se le pule nuu masui o le pule ngā nuu i tangata o le a ai po le ito malo ma i lātou lava ona ope ese inga na tutupu mai na yaso i o atua nai na whaalia i le pule ngā nuu o le whaanaunau ta inga ina ia toi tali tonu ina lātou pule ngā e tangata lau tele wa i oe whaatasi e sui filifilia ina ia whaata atia ese ia a lātou pe ese inga ai toi te pataula i e tautua tangata o le ito malo o Bell o le pule nuu pitola i titi le i New Zealand e luas fulfatau sanga le matua. E mawhaio na se ia ta amale a tangata e wha maonio mōlianga i le sosola e se mai ma leo pe a wha atonu wina e tutu. Mai le mawhaio na toi wha apo ina i lalo se tu la pono pou le ua fupola nei ilo mo le pāle mene. Na pola sia le malo le tautaunga le pili le whela ua inga i lungo le lau ele. Le saonga le mo i lungo a wala titele pe ona ia i le asoana napi. Ina ia mawhaia leo ona tau fia se taavale e o atu lava i le ono masina pe a pai e leo sta ia se whaatonu ngā leo ina ia tū pe a tau fi lungo le awala. A pai e whaamau ni ele molianga o se ave taavale i se teimi muli ane o le aiai i whaamasino le malusi anga po o le pawa e pai e se whaatonunga ina ia whao ese le taavale e le mawhai ona toi whaafoi. O le a whaale au ngā ina ma se ia lai sene o tangata e silia ma le whaatasi ona solitu la fono mo se umi e o atu ile lua tau sanga. A pai po e ni ave taavale mo muso e ta watu ni whaamatalanga e whaatatau i se ave taavale na sola e ono se ia foi lana taavale. Na sauno le minista mo whaamasinonga Kiri Allen e mo omia le whaasala o ave taavale whaatamala o tangata e mawhaiuna tu ina atu se whaamatalanga o lātou taavale i na ngā uia e ni ave taavale i e whaia i a mionga e mawhai o na toi whaafoi. O lo nau le malo ina ia pāsia le atu la fono au le io o le whainga pālota ia o ke topa. Sa i po isa isi tu la fono le ana pāsia le masina o mati. Sa whaalau tele i nisi o whaasalanga e mawhaia i leo o na ave matau fia ni taavale. Na whaase ia se tinai o kilani na ua tatala atu le pepa fifi o se sukalati o le Witika Sante Bar. A mawai se anufe po o se iniseti i totonu o le sukalati. Na whaatau le tina mai papakura le sukalati mai se whale o loa i totonu lava o le aai i le asu sātalwai. Masa mawai le anufe po le iniseti i totonu le sukalati. Na toi po ile tina ili whale o loa ma wha iloa iai. Na ta ue se whaatau loa ile One News. Na tala noa ile tina e winga la mta upu peitai e ei lava lo lato tali tonunga e le o lo lato whale o loa na mafua ato wai. Sa telefoni po ile tina ile kampania le Witika ma sa taliane o le ato e wala a watu ia te ia. O le wha matalanga asuso upu le kampani ile One News.
Sao lato wia umata yala mala asanga ta itasi su ina ile mata upu molo ngā lulue sa ili le tali mole mata upo le tina masafa ato ese ai foi ai lava lato pol kalame ua mai ona fa ato langa ina pui ai lato oloa mai ei tu ainga fa afitauli ai maise ole saunga le mu o tau mafa ole fa manatu ale tina i so se tangata fa atau ina isia kilelei oloa a ole ifa au ngā ina. I taalonga, watoi ave itua se hofo falani e tali malo ile ipola langi ole la kapiliki, ile tausanga ilua felua lima, wa o matala ina ile paitoto amoni usila ma au se talia, na paalia ila taulo fa atulanga ina le taufonga falani, wa mafona toi fa au itua la lato wofo, ona ofa akita au li tau tupe, ma ile mafai ona o lato au sia tuunga mo tupe, pei ona fa atulanga ina ele fainga malo a falani. Ole ata amilo sanga sa fa moe faya ya o ke topa ma Novema lua felua lima na fa alia le komiti fa atono le la kapi fa vao malo o le liki o la ato ilo nisi fa iunga mole ata amilo sanga ile fono e faya ile masina o yulai na ta uele pulisilo le la kapi liki New Zealand atono o niavano fo ia mo New Zealand ma au setalia. Talafobia malisi ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au. Fa malo fa tai na ua fa fonga tanto tunu ile fa poponga mo mo na tanto tala mai sa mota penaina ele sunga ya le lua a mesene na ngata foi le tanto tala fota penaina sa velina Casiano ile tala ile nei foi tao le fa fonga tanto tunu i tanto tala fo fa ilo mai e le ua ono so i fua mau ia ile fa la velave le wele to po male ile fa fonga tanto tunu ia le mu le sa sao ile so nafi nai Adelaide Road ile Loafers Lodge in Newtown le lau fa maunia iono soifua mau i lea fa lave na saunoa le tamaitai pule nuu o Wellington e tori whanau o se aso pongisale aso nafi lea mo Wellington e whanau noa i ele whalongloa tu fo i tūlanga i lea fa lave o le so lea o lo o a mai initial reporti i le One News ia o le a nga i tutonu le official por matanga luengo le tinei mu ia mal matanga luengo leo e fa o lato su enga i to tonu o le fale lea pe a mautino le saunga le mu o lo ile polo ia le matanga luengo leo mo lato o lo sila fia nisi nau mau tonu le fale ia po lato foi o lo sa ilia a foi ro nisi o lo e sila fia fo ma tanto tunu in tangata et sila fia na wipe na no foi tonu le fale ia por ne no fuanga fa mole fa so ta ile tasi o lima 105 ia numero na leo ia ma fa ilo ai ni fa mau e fia fa ilo ia la to ia pe fa nga fo ile upenga twa langi le na www.police.govt.nz ia reference ile Operation Rose ia o se polo inga nama se fe au maile matanga luengo leo nei tai au ia ele fa ngofie le mata opu e malefa lave le uono so i fo mauai ia o le atele tatu tatanoi i se temi o mua nei tai au manato le uanga ia tu ia matua mo le atu alon whanau i a onga nei fo i aso manuia tele le aso ia onga tama matene fa atalavou ia o sta i leifa longo i le fa ia onga ma wose mea ona i le nei aso ia mawhaftai a mama dad i le molinga o i le onga a whaftai fo ia mama dad i o tāpenanga o lau lunch i le nei aso ia whamunuele to i alon whana umor tātu tunu ia le uanga ia tu ia onga o le nei tai au manatu ia le la vai tātu polo klame space pisenga tu te liu mai wha tātu tautua.
Start your nursing career with Whitireia and join our nursing whānau. Weave your culture into your practice with our Bachelor of Nursing Pacific and Bachelor of Nursing Māori programs starting this July. Apply now at whitireiawelltech.ac.nz. O le whaasisilanga tāua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tūlafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Te whatalo whantu le polkala me le tautua le siwhonga lau mua le ator tāo le ua lua su 5 minuti le ute ni litu lai valu thia le umau le vanoa ia mā te whaatasi atu e fwoi ma le tausala ia ana whaasolo i lungo le tātu polkala me nei tāo whatalo whantu ia tōru tua fine. Talo fa malo soifua tangane mari malo lava le uspo ia vai pisa to atas ia tu lava nei tāo ia toi whawhilo ia tu fwoi tato atu no nei tāo fo matango fiel tau i whafo mari le foto sau mana ia foi le kili o la wala taimi nei ia ele o peo isita ia e mai e poloka foi lele ia ta avale ia malo lava le us no tala no atu le town le la a ile upu e tolu fa Britania o le I love you o te alofa ia oi tu say o tu mai le ni town o tau i lungo le pena tawai langi le ta uo lo fa i loi le tangata le te luo wo o lau whanau a o tamai le tina e te fa i lo ai fwile le tai au a me se tai au e alu tangata nai ngalu le aonga e pi la ngona le fia ma le le loto fo ile fa pe le alo fa mai tangata ia te oi la se wale te fa to fa ile tai au to pida sa o le ia o upuna e fa taua ole I love you an malia mari e tele na fai mai e tamaiti i tamaiti laiti e tele na fai mai a tato ai pe fa fain tanta to tala e tato na ele masani ele masani ai pe manatu ma pe le ango e fu ile upuna bisa o le o telo fa na al mo mole tu le onga love you manuela ia tu sai te tonu ai o so fuanga ia sfai so o te mai fa manatu ni tau ia fa masani fo le fa o upuna o te lo fa ia oi me fa ilo ai lesi ai ese fo ia upu matala o tau tu sai ese upu ia fa o ngai tatu tau ia na lu le fia ia le si fo le tau ona ia luita se singa ruenga tau o vaenga le Mario no o ai me se lava tamama tina ia ngali e awane i ne ia lu si farfenga ruenga la ita wai le loa me tu ioi mai fa pele ana i loa ai wale isa te fato fa le fa ya tu taya ioi o foi te ba so le o ai foi lisi atana i lungo up falling tu so le fa sia le stinana i lon to lua tu so fa le post o sa mo no o te lo te ma lo le pe o te lo pe sia ele ele fa mai te I love you pe ma foi le a mo molin ngalo tu say if I had to I love you tina I be mana be ma bertama wala ai me na warm ele você mete bata bulie me upuna io e le lope ai ni si foi tu ainga fatto fare lo fai la tu time ni mari lea ese mai I love you ai pe ai ni si upu fa nga pe to fa o la pile o te lo fai a oi Wele tali e mai lo vai ngai io e tau ai el taiao mana ia fa mana tu taiao mari ona le fa upunga fa palangi fa Britania o le life is too short e tato tele loa le me tupu ile isi minuti o luma tato tele loa ia ile lungo nei aso e pe tato fa fenga winga tato te mai fa fi loa e fi taiao fa to fa le fiafi tato tele loa
I te leo whaalawalawe whaafua se i tutupu. Ioe, ma lo whaafitai. O le tūlanga le nei tai au tu finana le mita tu talafou ia tūlanga fo i ono soi fo maule i le whaalawalawe le mūle sa tūla i mai le aswa nafi nai Adelaide Road i Newtown. O le teimi le nei o lo poloka la wala na whaafonga le tātou tino a whai o lo e whai ngā ruenga i nai Newtown. Whanga solo tu Wellington e mesa lunga la wala na Adelaide Road. O lo tāpunia i le teimi nei le wala na mo le silifio le tātou tino. Nga, mana e whai lena mai whawhautuanga i a tangatei e hoi tait whale mai pe o asi mai. Se longa lawa ni vaenga whai e po appointments tā ua ia mwhai leo na o atu ia e whapele te alu e te asiasi ia mana e tue tu atu sisi taimi po sisi aso. Mana ia, malo. O lewa ia tu fo inisio talana au mai le nei tae au le pure nuu le a loloi koa. Ioe. Tu so la so na file na fa tali i ile le motion ia po o se polo inga na fa pe ele tari tonu wina ai le pule nuu le. Ia ni so voi vesi e o tu la so na fi telefone. Bo a mai le pule nuu le le polo inga le pe palota ile. Le palota le tari tonu wina no confidence i le pule nuu. Ia a wole tau te tala la tau ia na whaia le tūlanga leo le maure na watu i tono o le pulinga nuu. Te leo o talana a mai fo i lea. Na matawai aso lea le na whai mai o palota whai pule tawan wha maa vai. Ia, mon. Ia, ai le tu atu i whina ngalo tangata whai mai te tawan wha maa vai le pule sili po lea. Ia, ai le ilo aila po a nungo nei. O nei vai aso po a fo inisi po lai mo le tau te tala i leo vaenga iana. O le ufa pafala le le motion le po le polo inga le na au mai. O le se palota o no winga o le tu ma wat pule nuu. Wala wala ngolango ina. Ia mo tele na fatu ese la toia na tatu ngā lue fatasi. Ia tau wai o tūlanga fa pene na pa lote tangata no utonu a. Ia lo wing e tawana umale leile. Se wa na se me matu ia wa ngata tau wai on fa mavai. Ia le fatu a ol pule no tala vole pitu sila tala vole la titi tonu le tala faso pito New Zealand. Pe o tūlanga ia taito tūlanga leina laila i titi ia whawese sao tupulanga talavou ia mo lea whai pito no ui koa mana ia le la vai tatu por klame spesial ngai whawtai ia Carol me mai o isi ta mai ia la ule whai tau atu le ia anai si le fia ta ma le tūlanga tau na whai ia ole o fa ilo le I love you lumo tangata o to lumo tangata na fa I do le na ia moni vai le I love you I want a vilia to foi siaki asiti na pe atali break ia wa mai ia le okay le la to fa wa ngwen e se ta wa mari te vai ai telefone le se vai aso e misi ai le mai tato telefone ia va pe wa uswa tama fenga nwenga mal te wa fa ina to ai ta wala leo o tato I love you il tai au male fiafi ia ba le mala mai nau fa le tolu le mafuta mai ile le tai au ma lo mafuta mai Sauni chau sola tale la upola vai por si tali ai le la le se pa le ai ni paipa le ai ni alata feo i le cava e su
e toi whaamalo atu nisi nau whawhiwhianga le neivaenga o le tai au. Le ua toi losu 5 minuti o na tale o le itu la iwa. Ia tale iwa, ia toi awina atu whapoponga o tatu tala fau. Manga lua tolo atu pia malituanga ne a Murray. Murray tele ia ua ofo i taimi fo ile wa au mai tua ripoti o whanau mai le kwata mua. Ia tele o kolisi e mai pepa fo ile ia o vaenga fo ile sengo le reporti sa mua ma le reporti nei. Mana ia taua yo le matampu le wai o le taimi ni ia manatu a matan tau nu watu i ainga i tono lau pusameli ia tulang o reporti a whanau me se lava ia tulang o lo ia i latu tamu whainga mai kwata mua le nei tau saka manatu le o tatu i kwata lona lua nei a me se whanau i o lo i le primary school intermediate te mana kolisi ia o le whaatifi tau li ale i le taimi ni mai tawina o le whainga tau o na malama i reporti a whanau i au mai le au Moni lei. Pe o anga tulanga lua, Murray, e whaonga, tele na whaonga ia kalafa, grabs. Ia, e ai fo ia nei mātua e whainga tai ana whai tau ia o ia kalafa. Ia pe o anga maulununga la. E pe e fo ia ona la o le sa o le Samoa. E se fo ila le au mai o le reporti Samoa. E manino le mai a whapea ana le 5 fitu vai se lau au tongi sa o le ingilisi. E tusi sa o mai ale 5 fitu vai se lau. Ia, ai pe la e tu enunga le ti. Ia, e whapea na fo ila i mata upu uma. O fo ila i asona e a ongai. A whapea ana le na le ele fai pasene fo ile pe o nei. E whapea na le fitu 5 aso o le lua kuatana e a ongai. E tusi sa o mai ale fitu 5 aso o lau attendance. Ai peo i nei, e mana ia foi se taimi watu staff a fesili la tuno. E te alu atu e maile li poti o lo walo. E tele mai tamaiti visenga fitu ma le walu. Le lunga i kolisi ai peo tau o viad. E maile li poti o tamaiti e tu se le upu o le always, o le usually, o le sometimes, o le tele la voisi upu. Tu sa la, e mana i fe whafesili. Po le ase manatu o mātua i whaingo reporti po o manino, pe iai nisu inga e taono ono, ave fo i lea onga e whawhautua i fo i pese time, pe mwhaino whaise suinga. Mana i o tau o le patau pule. Sa o le, waila le whaingo fi o reporti a Samoa, reporti New Zealand i le pasene, whaonga pase whatatai ngā la o le awai la onga malu vasenga. E whai pa pretension job i wha pasene. Whatatai ngā la lawa, e awai ai le telo taimi le vasenga ia ale o le se lau pasene lo attendance e iwa valu pasene iwa fitu iwa ono iwa 5 e te lo ala le se ngol se furu pasene anga ila lono winga matua le a o ngata mai titi manata lvo a opulanga o isi taimi telo taimi sometimes always o tuanga upuna lo fa ngai na report le taimi nei tono a ngai nei New Zealand mana ia o le fesili la na le ta au fi fesili tu fo le tanto de no ta pu mo na tanto fa so e fo ia po ia va fi fa so mai a mi se matua ia na la to saudi maina ni report ia la to fa now na ma fai ona mala mai pena fai ngo fia tu na mala mai tu lang o le report ile la fa now wai o lo mala mo report a o me la ia so report o mala mai ia o tau fo o mala mai report e lo foi na fisa swani na matua i fa now ia la to report i tu langa fo to fai ngala o ia o le si matua va ver no so o te ia tu sa lai le ia ai o le mala la le mele wa ai tau o mala e tau fo i tau ni ia o ona fa fai ngo fi ma fa mala ngo fi tu lango o te fia o fa lo watu e fa pena fai ngo report Samoa mai io e manino ia ai vaila e lo le matua i Samoa ia mata upu le matua i vai ia lo nalo i le tamatiti ia ona ngalua ela ia i le squata pe sa fa lo ingilisi ona le sana o le pena le ono sfun mon tupu vai se lau i suenga ia ai pe o mata upuna ni taia mana foi pe fi fa so mai ai o last two langa o ia reporti foi e vatui i a onga ai me se lava ia po tu langa lua po la lava po kolisi ia wa o ia mama tsa ule malama o le no sa na fia le na sa o fa tia we se vai me li po ti le wa lo te lo le sa
soifua ani nei mai aonga nei. Ona upula e whaonga mai, ia e tate fia i loa pipoa mai maka i lea mataupu, ma lea mataupu. Te inga lao le tusa le o matua le te loe au waile lo walo le o nga yasa uma ai saulu report lo walo fe mai tono la singa sometimes or usually upune le fanga lo winga e te fesilingi o le matua pe ia ele o alo lo walo le singa le no winga i sia na me e fai ono upu e fanga e mane e tala tu le telefoni tol valo lima lo fa tasi pe fa so man mata pulea tulanga reporti o fai mo fia o ona malama o e malama fo reporti ai o e anga ila onga ba a veise fautuanga ila onga tauna sile se awala fa fai mo fia malama mai ma tu e tulanga o reporti afana mana tu reporti a wona e veoni me fo e o te ai ma e a reporti a ngai te malama mai ni me la i te mo fai ngalo walo te milna ma me fai ona tu e fa le ia ia tu so reporti o si tiale ale tulanga o tamo fai. Ai mana ia sala tu tatu le telefoni pa e fa so mai le nei tai ai le simta pu ana le mai tatu telefoni tulanga fo io o nisi fo i mai sa mo tatu tala mai sa mo ia nisi fo i ai nga le u fa te a mai pe u tafi se mai le nu ono tulanga fo i o mena tula i mai ai o le na mai tau mai tatu tala mai sa mo na tur to o le nu ia o le fesila tatu te pai sa mo ma tulanga o una ola nei New Zealand ai me se o toia na soifua i sa mo le tulanga o le tau o le vanga le wale o te sul fa i leo si ai ngale ia ale o tur to le nu ai me se le tula le o le avea ia le nu o tur to le nu ia tai for fia wo ese mai le nu ale ainga le mai nu ma tulanga fa pena o le tule fa sa mo a me se ala le pulenga malu ali in fai pule tolo sidu ia ale fo i male tulanga ole tulafono male leo ma ne foi afia fa so mai lita ya ile na fo i mata o pule tulanga ole tule malanga nu fa sa mo a ona wa tul pulenga matai tuto to ona matai a me se ia fai upol no ia o le ase tulanga i se soifuanga fo ile to telo matai ia ma fai upu e me se la tolo soifua i sa mo o malam le tu wai ese la fa longo ma fo la fa longo tata na ola e New Zealand nei moni zo le mata utia fo ile va ngale ele te o tu si to i ru mo le nei New Zealand ya ese mar fale a tu so fale le housing te le tai mia tu tai di fo ile ya ta te mile o ese mal va ngale e ma nei fa so fo nei ta lungo ta tu por clam ya a ta o to se forma 2 minutos to ne on ta le tu lai eva ia lau tala tu tātou na telefon. Mana ia, tōrua 5 lua wha tasim tā upuna e lua e pea fia wha so mai, tā ua ia rofi nangar wha alia. Fiso ani mai ei fo ia ma ua man mama i waile i le mapokalame ni tā au.
Ia ana ono le wei ta val au lungo le tatou laina talo val au malo se fua. Wa manguia le sunga mari. Ia malo le se fua ni ta hao. Kara fo ko le finga ya. Talo fa saval. Ia malo le se fua tama. Ai mka pula le o sa fam kalanga mka momo. Ia mana ia. Ale mka pulunga dua le ala. Pakura ise ingo se ai ngai kongu. Faftai. Ya ele ke ku me fa penga. Moni. Ole ku amalanga ia Samoa sa fa penga ia sui. Ai ongole le wala ko yo si ai ngai le malo. Yo leo. Ongole me le ole ya ka u ku pu ngai vai kai mingi. Ele ia se me fa penga ku pu ya sui. A fa ke a wa ile so ko a foi. Quando a ko fa ngu la ko fa moni ko fa foi la ia ai dei sempre va penga I aso ia ongore ya kaule u fai nei wala ia nga o fu ngai ai ngai e official leo a me ko ya vese kangi ya me wa ese ko nga fa ke se ale fa ke a vonga le ko foi mai ai ese foi ko nga fa ke ai o nga le vangi alfa fonga nga la ku o le aki malela lati malela ko nga fa ke ala nga le ko foi manu ya lu uma me ya lu uma so se me o fa ko anga o me uma ya lu uma ya e lu ala ko nga fa ke anga e wai e de ke foi fa ke a ya wai mka upure fa rongo le fa ke ai si ai nga le ya ngo kura fongo foi malo wai o lua le so soangia pulenga I mfai pulem fio anga foi mala le fang ya malo ya ngo kele la fa rongo ku me u fa ke ai o me o lo foi ro ku wai makangi o le official le o mar kom singa mali malo e wangi I o aku ka ku mon ya e va penga so mga kuile ile makau ya manguia lava le lu ki ke ngi kaya wangi fa fonga nga ya ku malo fa tai te ma fa svan I a savalo atele I to alta to laina il fisili o le vainga foi le sa no ile le atima le lau ai alo I ma fato anga ya o le ale usale winga nga le akima le lau ya ru umame ile me uma o me fanga se vange fo ia ruma ia ko nga ole winga nga mo le akima le ai se me le ko nga fa ke a pe fia o ma ko fo wa ko fa mal fa ko nga ngula ko fa ia nga fo le ave ai fo da ko fa le makai male ai nga wa so ia a fa ke ar ka le ai sia ko sa ko ngulu a fa ke ar makai e ko sa ko nga fa ke anga ele aki malela ya au ngi vai kai ya ke le nga lo ku ka ko se asia ko fa ke asia nga vange alfa fonga nga la ku mele le aki malela mon wa o ke sia ngo fo ka ko ngu ka fo nga ale nga sa mo sai malo aftai fa se valo manuia nei as aftai le fa so mai fo le tai alo fa tai lava ma nei fa so mai tama le wa ila moa uai le valolo le si toinga fati le le ati malau fati ala na le alu ele toi sa ele toi alu ele toi tali le toi sa ai le fati ale fai un toi fa e mai ma nei le vanga le tulang o tau le amale le matai fai un toi foi mai fati ala ya tau le ai pia la tua malo ya o le tau vanga foi le va fa lo ai foi le vanno foi o matai pe o le ma nei io fa no at foi fa mani no ngol vanga ne ma nei fa tai le fa so mai le te mai fa se val fa tai fo ile fa so mai o tala per tanto in telefoni to vol lima lo fantasi e un tau punna tu so le ti fa lo fo il ma nei fa so il tanto tu sei e lo pizzo nga fa tu la ngam tampulen tu la emilian mai tanto tana mai sa mo ai o le tu la le fia tano ai male anga ne nga nu fa sa mo le ole tu to ya ale matai mal avea ir nu ya tale te mile wo ese male
tu se fo la fa long a me se mo u na ora New Zealand ai o se tu o levon so fo mai tatu tanga io e malita ole ta ola ia tau Marilyn na ta wel toto ia ona waso nei esele wasau i luma le a human rights le ia tau ia ai sa le ai longo toe e o aso ia sa fa longo lava e toti ave ia so mai tupu mai no ia taimi nei se lava le foto atu e fa longo atu le sim tau fa pe ai ono o ke visi ano malot o swinga ile anga no fo malo le o teve minuto tone on tale tu live fa popongo no luo tatu tala mi sa mo tatu tal fo a mai Samoa
se fo I ole puni matatongo le nei talu fo I lau fa alongolongo o musika fa alai o mata ai tawalunga ai isina ata masa afi-afinga ia mautu o mafutanga e momoli ai fo inia o aonga ina ia tofu mafaalumanga ia lava tau so ai tatou I le folaunga o vi inga fo I o lau fanua o lo tatou faasino manga Samoa oe o le penina o le nei vasa Ua tau lota ai Malo le tau mawhai Whai pea whai ia mawhai Samoa whaafofonga mai Lata au nanga ia tau Tua ai mo Samoa E whaatau ai la tangangana O lo tato filena Ofisa whaasala lau ua whaamalo Le manga whangafa Lau tou au nanga wa whai maawala Waso o ai o le atu vasa I musika ua whatu le tangangana Le Samoa moni lava e susu e le whaamalama La foane loa lau ula I tua tau au alo e asa La au lima le au mangalo ane yo whaiva Se e mali e siva ata oka se wa mata ina A o pepe se whana ua Samoa I le musika Ua tau lota ai Malo le tau mawhai Whai pea whai ia mawhai Samoa tapua I mai Lata au nanga ia tau Tua ai mo Samoa Whaatau ai la tangangana O lo tato filena Ua tau lota ai Malo le tau mawhai Whai pea whai ia mawhai Samoa whaafofonga mai Lata au nanga ia tau Tua ai mo Samoa E whaatau ai la tangangana O lo tato filena Fatalo fatua utala fou mai Samoa I le nei fo iaso. Wa toe sulu fa ia toi nei I leo mo se sosoani se vaenga le ainga I toa muauta. Le ano so fa ia leo lato fanua ma le fale. I le mai iaso taluai ma mawane ai fo ala au fa saina o mea fa inga ruenga fa o ngai ulai le aisa o tupe la au malosi, telefoni, maisi o loa. O le ainga lava lea na mawane ai leo le vai iaso taluai ali e to tolu mtamaita e to lua. O lo tau fia I lalo lwa inga leo I tan malala e whaatali ai le taimi e tula ia e tali o lato molianga e so tanga I leo sfa inga leo. Wa tofa ia I lea songa fua o le vai so fau lea so lus fulu au me peitai. Peitai ua moli mawina mai o le ainga lea na tu ai le toto o lea songa fua. Lea so malolo tina. A le fio anga toa mua ina ia ta pena ese male nuu. Ia tato sa ilinga o ta wai.
o le whanua lea i umia sa o loto pe tai o le finangalo matai sa lātou savalia le ainga ia tāpena ese. O na nafi lea fo intoe asia i le nuu le ainga lava lea ma lātou maua tuai o lo o iai pele tina malo nalo lea na sa ili fisosoani i leo leo. Ma moli mawina mai, leo atu fo i o leo leo i le pule nuu o le fio anga o toa mua. Le imaua stato so ta inga le pule nuu i le tai au nei. Inisi o tala wa mai a saini ai nei le kon kalate i le vao le Samoa Land Corporation ma le company Insinia Matusiata a le Tinai Gordon and Associates Limited po le TGA Limited. Ina ua manu malo i le tau fonga o le foi vaenga o le fausia o le maketi fo i Savalalo. Ua whaamautua i le foi atina i tele i le taulanga. O le whaatupe ai le malo New Zealand, e 12 miliona tupe New Zealand, ma le 10 miliona ta la le malo Samoa tawalatu i le Samoa Land Corporation. Pe tai o ngā ruenga a mata o le nei wha moe moe wa manu malo ai le TGA Limited. I le mata i tuwene ma pu lea le whaatinongo le ngā ruenga le nei, i mea mana o mia o le tusinga o le ata ma le lima ta ina atua i lava se ia mai ale maketi fou. O le kampani lea le TGA wasilia le tolus fultau sanga o lan tautua, ma lātou pūlea fo isi poloke ti tele le taulanga ia pia i tūlanga tau insinia faufale. Ai mai se o tūlanga mausali ma so o tangatu i swinga o le tau, ai o tā whenga mā lava i la fuai. O le TGA Limited o le isi lea company sili o na umilan tautua fa insinia i Samoa. O le stala fa apitoa lava foi mo civil and structural engineers, ai o avea foi ma tōtino le IPES po le insinia Australia ma Amerika. Mai le malo o tā ua i 5 companies a ta wofo mo le vainga lea ma pū lea le ploketi lea le maketi fo i Savalalo. Pei taina wha amao ni al kapeneta le whautuanga mo le avatul kon kalate i le TGA Limited e tasil miliona se lau sulval wafe i ala na ofo. Pei tai o le isi la asanga o le wha umale o na whai au pepa mo le tau ofonga i se kampani faufale e na te whaatinoina loa le whawina o le maketi ma whaasalalawai i le masina fo o iuni. E sifulua masina le umi o le teimi whaatapula au fuafua e whaatino i le nā ngā luenga. Tala whaapopo le lona wha ili nei o tausanga talo na awai le whale mata anga Samoa i Malifa ili whaamna tuina o le aso whale wao malo mo mata anga po le IMD International Museum Day. Lea ua pau lea stofio le vai so nei aso sfulvalu o melu o lua tolu. Ua whailonga i fo ilmtanga luenga wa onga ta longa maanga nu. Ilona au le nei tausanga po le theme o le Museums, Sustainability and Wellbeing. Whale mata anga ngafa tau li maina masoifua manuia. Wa ave ai le whaatawa i mata anga mwhaala poptonga e whaali ai alatou o loa. Malona whaamatalanga po le tāua le si o manga o tangata. Ai o si aso fo e pātipati ai le sao mata anga i tū maanga o tātua tunu. E ta tala ai awa noa i le tunu lau tele mai moa mai se fulu tai au i le wha i le fiafia le stofi suluvalua me i Malifa. Ua whaamatu umai ai le se lau 5 sfulu afeo le bloketi tasi miliona tala ai tū malo e wha. Pe ona whatau nu uai le mtanga luenga o tinam tama i ta i le aso nafi o ati na e o fio anga, maanga fsotai. Malfono whaavai ai tū malo nei o lau tongia mo le se fulu 5%. Il pepo whamtalanga lo whailoa mai ai o i tū malo ia wa maea o na ilo li potia su etusi. Ili whaonga ino le lua se la wafeta la mua lea sa wha matu atu iai. E fausi ai ofisa i tū malo. Mai ua pasi ai il komiti whaafoe po le steering committee le whaasainiina lea o malienga mo le whaamatu atu le se lau 5 wafeta la. O i tū malo e au fiai ala tawa i sifo i tū malo sa nganga mua ainga i le taima le tū malo o whale ata tolu. Peitai o le uwha amaonia mai foi e le pepa o whamtalanga e valu i tū malo wa maea o na ilo e le mtangaluenga ma pasia aloa ia el komiti whaafoe ia ta iala o ati na e satu ina iai mai ua saunia nei tū malo mo whaataltano a ngā komiti o tū malo ma le komiti ngā lue le ploketi. O i tū malo e au fiai loto whanga a inga i le tai vai mangatasi whaasale le anga lua sa whatatasi sa ngangatasi ala tau i sifo ma whale ata tolu. O au telefou nā mai Samoa Emanuia le nei fo iasa mona taulmanga.
Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafou mai le si ufonga le lau mua mo le nei tae au. Ua taunui Wellington e ni vainga su e whaapitoa mai isi tu o le tunuu e whesosani su enga i le mafua anga o le afi. Lea na awhie le whale o le Loafers Lodge i Newtown. Na mali le waitanga te to ono na whaalia e le suite ita i leo whaitua malo Dion Bennett i le awaulia na nafi. E le oilo le mafua anga o le whaalave lave, mai le o mawhai o na whaiese whaamatalanga i lea taimi, i le au whainga tono o tangata e no foi le whale, po le mafua anga o le afi se i whaile su enga. Sa fautua ina fo iso o se tasi e sila fieni whaamatalanga im whaiona lango mafsoso ne ili su enga o le au whainga o tangata e no foi le whale, ina ia vavio na whaafso ta ile numera tasi o 5. O mata upu fo i whaapea e umio na whaatali su enga ma whaamauti noa tono tangata ua fia soifua le afi, pe ona saunua leo lo o whaaululu i su enga i tino maali liu, ai maise lava pe ato ngā manu anga o ia tangata. Wa whaafetai el to tele ngā yo inga lawainga tinei mū, lea na te ine Clark Townsley, na mawhaiona whaasauina le te leo soifua, e au fia i nisi o tangata na sola, na ui atu i lungo le taualunga, whaapea i mawhaamalama o le whale i whonga whale whaa. Wata ule ono whaawa o poloka, mo le isi luas fulfai tu lai le awalai Adelaide i Newtown, a o whaawa wai su enga. O le Loafers Lodge, sa nuno foi nisi o tangata Wellington e pito silio na vai le tamao a inga, masali ai fo i se isi lava filifilinga, mo se isi fale mawhai ona nuno foi, e tu saima se whaamatalanga ale The Post, pe a malito a iwa sfulfata ngata ino no foi potu, e iwa se fululua i le taimel whaalave, pe ona ta uale newspaper, sa au fieini tausi soifua, o tangata iana toe ti poti pe whaafo i whaamalo si mai au se tā lia. O ni tangata o lo utuli whaasalanga o le whaanonofo wa aia, o se tangata sa sulu whaimaini usila, manisi o tangata o lo whaanaulango i le fisosoani a au nanga lau tele. E tu saima se whaamatalanga pulenga whaafalema i Wellington e maporirua, e whaapenu no foi inisi o tangata whaingaluenga le whalemai, na ta ue se whaife au Salvation Army Newtown, o se whale muli lava i se filifilinga si tangata mo se no whangai no whai, a o se whale foi e matala mo tangata, pe a o atu o tāpuni mai whai tutoa o isi whale ia i lātou. O lo whaanga solo whau ungo i lātou o mai atau mawhainga ia o onga i le te herenga waka, le University of Victoria i Wellington, ma whaatino i fo i savali māsani i le taulanga. O le tootelo i lātou i o le whau uina i le nei taimio le tausanga, o nisi na amata maia o onga i le taimio le COVID se fuluiva, o le sole o le whaataunu o i whau unga le University i le Michael Fowler Centre, whaape ma le aso a tai au. O le afiafio le asongfua na whaataunu uina i le University, se pātu patinga mo le whau unga o whanau Pasifika, wai umanuia tau mawhainga i le nei taimio le tausanga. O le tai au le asongfua na tau lau ina ai i lunga o le si ufonga le lau mua, peo na maasani ai whau unga ta itasi i a suafo i lātou umalava wa whaamani ai nei whailonga ese mai le University o Victoria i le nei fo i taimi o le tausanga. Ua mōlia lau pisa isu ina ni soli ngā tū la whono e au pini tupe tele po le Serious Fraud Office. Se ulungali i kala i estete whaapea sao la whaangalue ina se polo kala me tau whaavalea e whaatesi ma le tasi miliona tā la po se Ponzi Scheme. Na te ena Alex Tuira ma Aroha Tuira o la mōlianga se lau se fulu 5 o lo la maua leo ni tupe ini whainga tau whaasese. O le maua le sapa o sa whailoe leo nungali i tangata e whaapea o ila ua o ni whai inivesi wa lava to mai ia fo i tu ainga o pisinisi e le ngata mo inivesi ai whaapea fo i ilewa ainga le leo tupe e ala atu ia la pisinisi e lua. O le vao le lua piskul whaama le lua whelua tasi sa whaonga sesea i le ulungali i le avanoa pio na whaatuatua ina i le au whai inivesi o la to mai ma la pisinisi. Na whaonga ina Alex ma Aroha Tuira, tupe aisi tangata whai inivesi, e totongi e fo i tupe aisi whai inivesi mua, pe sa whaonga ina fo i tupe tangata mo ila ua lava,
ma whaatupe ai fo'i a la pisinisi. E silia malto ono se fulu lau fai inivesi na maua mai ai e le unu ngā li i a tupe na amataina su engala safa o ile tausanga lua fe lua tasi. E toi tō lai la ua uma ile wha amasinonga wha i tō malo kalais teche ile aso lua se fulu o Iulai. Ua wala au le fono e pina wina mata upo mo tangata whaatau, ina ia whaamalo sia le pulenga o Eletise, a la tau ta iala mo le tau singa, po le wa ainga o tangata e whaonga ina la tau au nanga. Taluai, e yene kamupani Eletise na o la tau tau tino, e leo ato atoa o na o la tau muli tai, ia la tau lava ta iala, e pui ai tangata whaatau. O le pulenga o Eletise, po le Electricity Authority, la tau te whaatula ponoina le maketi mo Eletise. Pasa whaalauloina le i unga o la tau iloilonga mua, po o le lei o na tali company Eletise, ia la tau ta iala ia wa aile le i tangata whaatau, po oe o loo whaonga ina a la tau au nanga. Sa ngā lulu e whaatasi company ma le pulenga, ina ia tā pena ta iala, ia na amataina ile lua wheloa tasi. O pui nga whaavae, e au fiele whaamauti noa, o loo pito silio na tala whea ngai fuafuanga, ia o loo whaonga ina e ainga mole tuto nginga o la tau Eletise, ma ia whaamauti noa. E le tatau o na tape ina le Eletise, ma i whale o tangata i e whaalangolango tele ngase, i le pawa. Peita i le i ungo saililinga na whaali ai, e na ole se fulu ma le valu kamupani, mai le au whainga e tolu se fulu valu, sa ato o toa le leo na usta ia i e ta iala. O lo o awhie ma kampani titele, o le Genesis, Mercury, ma le Trust Power, ia na o lato ta utino lava, e le o mulimuli ato o toa i ta iala mo le puipuinga o tangata whaatau. E iwa kampani e le Itali, e au fiele nova, e ui e le whaatasi o na talano i aile pulenga o Eletise ina ia tali atu ile sa ili ilinga. Ua whaalauloina i le whaululunga o le matanga luenga o pisinisi whaafatunga o mae fau mga luenga po le MB, ni whaatulanga ngā ia inga po utu-utuunga o whaasinamanga. Mo le iloilonga le imamao atu nei talo na whaalau iloa, e whaatitau ia singa i e whaatino e tangata o le ofiso pemalanga i ngā Niusila, i taimi i tua mai o i tu la whai ngā luenga masani, e whaapitoa mo tangata o lo ufuafua e toi whaafo i whaamalosi i o lato atu nuu. Na ta ua Caroline Tremaine, o le iloilonga whaatuma o ti le whai e mai Caron, o le ato iloilo ai le tūlanga tala whianga i tu maanga nuu, o le whaatinonga o ia singa, ma o le a mata i tuina i mata whai o ia le ofiso whemalanga i ngā Niusila. E muli ai i ta iala, ma ia inga o le whaato esenga le maa lo i o swainga, iena whaia i taimi o le po i tangata o vaso i Niusila po o Dawn Raids. O le atangata ngā i leo le a whaia le iloilonga po o tāla pia ngai whaatulanga ngā le ofiso whemalanga i ngā le taimi nei. O le wha ngā solonga o ngā luenga, manisi lava ta iala i tutono le au nanga, o ngā ioinga i e whaia i taimi i tu atu, o i tu la masani whai ngā luenga, e ave ila pata inga ma whaataunu o i whaatonunga. Le toi whaapo inga whaamalosi o tangata, po o le toi tipoti atunu o nao mai ai. Na whaiani suinga i ni taimi e le i mamao atu, i tu la e whaatanga e le whaululunga o le ofiso whemalanga inga o taimi asiasi. Ua suia mai le fitu le tae ao e o le iwa i le pō, i le valu i le tae ao, i le ono i le afiafi. E le ilangolango ina le lafo whaatu e whaia i le pālota, ina ia whailo ai ua le toi whaatu atua ina le pule nuu talavo le i tō malo koa i le aso ananafi. Sa toi whaapawhala i le pule ngā nuu, sa lato fuafuanga na una ina malo se le whaia o se pālota e whaasanga ia Ben Bell. Na talo le pule ngā nuu se pono tele e whaia se pālota, ina ia whailo ai le toi whaatu atua ina o le pule nuu. Ma ia ave seo na tulanga tofi mai le komiti peitai e le isetasi na yeso na whaanaunaunga e lango ina ile a lafo whaatu ile a soana napi e sao la tau lango ina le tā pao se peso soani. Mai whainga malo la i tia Niusila ma se tasio pa la putuputonga mo se iloilonga ina ia toi whaafo ile tulanga mausali ile pule ngā nuu. I se pepa o whaamatalanga sa tā uai sa whaato e se le pule nuu masui o le pule ngā nuu i tangata o le a ai
fai po le to malo ma ila to lava ona ope ese inga na tutupo mai na yaso yo watu anai na paalia ile pule nga no o le fa na ta inga ina ia to itali tonu ina la to pule nga e tangata lau tele wa iyo e fa ta sei sui filifilia ina ia fa ta atia ese ia ala to pe ese inga ai to te pataula ia tau tua tangata o le to malo o Bell o le pule no pitola ititi le New Zealand e luas fulfato sanga le matua. E mawhai ona se ia ta amale a tangata e wha maoni o molianga ili sosola e se mai leo pe a wha atono wina e tutu. Mai le mawhai ona toi wha apo ina i lalo se tu la fono pou le ua fupola nei ilo mal pale mene na pola sia le malo le tautau ngole pili le pela ua inga ilungo le lau ele. Le saonga le mo ilungo awala titele pe ona ia ile asoana napi ina ia mawhai leo ona tau fia se taavale e o atu lava i leono masina pe a pai e leu sta ia se whaatono ngā leo ina ia tū pe a tau fia lunga o le awala. A pai e wha maoni ele molianga o se ave taavale i se teimi muli ane o le aiai i wha masino le malusi anga po o le pawa e whai e se whaatono ngā ina ia whao ese le taavale e le mawhai ona toi wha foi. O le apa le au ngā ina ma se ia lai sene o tangata e silia ma le whaatasi ona solitu la fono mo se umi e o atu ile lua tau sanga. A pai po i e ni ave taavale mo muso e tau atu ni whaamatalanga e whaatatau i se ave taavale na sola e ono se ia foi lana taavale. Na saunole minista mo whaamasnonga Kiri Allen e mo o mia le whaasala o ave taavale whaatamala o tangata e mawhaina tu ina atu se whaamatalanga o lātu taavale iena ngā uia e ni ave taavale ia whaia ia mionga e mawhai ona toi whaafoi. O lo nau le malo ina ia pāsia le atu la fono au le iyo o le whainga pālota ia o ke topa. Sa i po isa isi tu la fono le ana pāsia le masina o mati. Sapa lau tele inisio whaasalanga e mawhaia i leo o na ave matau fia ni taavale. I taalonga, watoi ave i tua se hofo falani e tali malo i le ipola langi o le lakapiliki i le tausanga i lua whelua lima o o matala i nele paitoto a moni usila ma au se talia na paalia i la taulo o whaatulanga ina le tau fonga falani o mawhona toi whaau i tua la tau wofo o na o whaakita au li tau tupe mai le mawhai o na o la tau au sia tu unga mo tupe pe o na whaatulanga ina ele whainga malo a falani. O le ata amilo sanga sa wha moe whaia ia o ke topa ma Novema lua whelua lima. Na whaalia le komiti wha atono o le lakapi wha vao malo o le liki o le ato ilo nisi wha iunga mo le ata amilo sanga i le fono e whaia i le masina o Iulai. Na ta ua le pule silo le lakapi liki New Zealand a atono o ni avano fo ia mo New Zealand ma au se talia. Tala fowia malisi u fonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au.
Ioe. O le tau tai poto i al tai me se ai. Moni lena tala. Pespisenga mai le puni ala wa ta longo ma se fau pespisenga na nei tai au fa mala tu foi. Ia tulanga foi o saunga le mui lungo ala tele nei tai mi o tai au me se lava. Fa mala tu ma sani ale ta tu le tio. Ia i tai mi lava. Ia o fea ngai foi ma. Fe malanga ingi lungo ala tele. Moni le ma nei foi tala fo savelina lena me tai au. Ina foi tau e ta wai foi le tele o tula fono fo ia le wakakotahi a I tulanga fo ile ta vale a tu se mo foi o se ia lau ta vale pe a fo ile tu se lo fa tu leo ia ai solo ese mal leo a fa maunia lau so tula fono se mena na tau fie o leo ia le lau e solo tu fa popo ile sisan tu se foi ona ile fa masino le malo si anga ia e fa lau ngai nei tu va tu ta vale ia tu tu sai na fa to fai lau ta vale se e man lai sini se e man lai sini ma tu langa pena ia ta oi o le mata lai va kana ia a wona e so le se mal leo pe fa tu oi lu ngola tel a me se poloka foi le fai tele lavan fai ata to I poli lo foi moni ma le fo tu ngon le ta Iwe ia ona fo tu ma sanina ia o le si vai ta wa Marilyn sa foi I na walunga foi ni vai aso e vai nga foi le botoia lia e mai nei I ta vale foi e tanga te e o tau e mai le atu ta mai te ave I so I le venlen ta ua mai le vai aso nei fa e na lutu I ta mai te I tua na o le aonga so ia na tau fai le ta mai te o mai tono ta vale e o le ato ma nei toi famana tu e nei tato matua nei ta fa na we tau tua na le leia I fa manino I fa nau I me fai pe fa pe la tu le tangata fa pe atu Mari sao le na fa mai lo tamata te sai piki oi tu sa tangata le tele o loa tele I fai tele tala noi mo tele I fai loa I mo bua tu sa fai te me nei sao le tu langa le o mai fo tuanga le ta tu sa ia tangata tu sa ni tangata ia ma wa fo ia tu nga tangata mala tu winga le manuia tu vai le fa mai le tu fa na tu no ia ona le o mai lola ia pe tu sa tele fa na wa tu tau su tu langa fa pe nei ia ta urta tu mata tu mata tu mata lai ia I nei vai nga ta ua ia one of sir fiole o le ta tu le nei ta o le ua mai voi ta tu telefone fa popo lona lui le ta tu ni tu lai vai sabrina casiano le tau nu ia se au fa pitoa le ola jo so ina tu langa le mule sa tu le mai le aso na fi Adelaide o le sola o le wa nga ia tu la to ia mo su e ngai lunga I le fale le o le Loafers Lodge o le si mea mawa e fo ile I tala fo o mai le nei tai tu sana mai au na fai le siaki po le building WAF Warren of Fitness ia ile tu langa o le fale le man tu e pe ia ta vali e mo mia na fai le su ngo le WAF Warren of Fitness siaki po o le tu langa o vai ngol ta vali pe na fo le fale I le building code e tau fo ona mulmutai ma siaki o le whamatalanga le lau mai nei le One News tu fina ana. Wa le wa silia nei ma le lua maasina talu le lata mai o le building code inspection ana whai. Ia lata mai. Wa lata mai ia. Tu sa iei wha mao ni ngā tūlanga I o tūlanga alarms. Ai le ngata fo I lea ia masini e mwhai o na sensina tūlanga o se asu po se mutu tonu o le whale. Ai wha pe whamatalanga o whaisina lewa tu wahi o le iwa se fulu tasi iwa wha anga me lua felena tu ai tono o le fale le fai se tu ai o le fale ia ai pe o le fale sia le na pasia ale o tupu le mu le wa fiele so I foi e ono I mai le mo tino pe ini so I fo ma li foi vai ngan le ai atu fo I moni mau na tangata I na fa sawina e ai tangata na fai mai na sai ai ia fa I lo asu na ai le al to tele lava fa mai le langona ile ai se ele ise ni fa ilo asu na fa ilo fo ile asu ia wa te loana ia man tu o Mario o fa ilo asu ese le tele fo ile pe a moni e te tawana ilo pole ale o vai ga tawana mane fo fa na tu tato no si aki fa ilo asu tato e mo I fele pe mana tu ma inisio taimi ai ole moe a tofa fa malolo e le tala no ni simale e te le lor fale la mu pe ai moe ia wa ma pe ngase ala la moe
o le ngana fa ilo aso e matua e le o tele tono fale e fa sauina fo i so i fua e ta wole va ngalo e sa no tu fin ana le sa ngale mua tagat ma fa ilo aso le ton e ta wala alo sia ki fo le o mile le va ngalo fa ilo si va lo po e mai lo la i mai no viga lai ola le fa ilo la ta o mo te mi mo mi ele fa pena fu te no lai wasu te wi se tu langa fu yo o kuka fu i la ta mo fta kai fai ya na wa tu so e alo fai ta mai ti ma ya ngalo ile le me ai le lu lo nga on ma di foi le o isi tanga tai feita ya e so ole alarm pe ole o fa ilo asu pe ya manzola le pe pusa i fonei ale ile aso ia matua sta mai asu ai stono ole potuleta te ai e lo le alarm awale to ta mai ona ole fa inonga na e lo ai le matua ile le am sa ngale mule le puipuinga ole si tanga te alu se ile le ma tu so wo ia awai ni wo ti ngatari e galo tanga te le wo se ile ma ona to pur se muo alo wo ave se le ma ia te le la gona ina le va ngana tau i matala i tūlanga na ai tātou tā lia nisi o reporti le tau nei ia o te iloa o le mautu mai siusu e ngā le matanga luenga leo a mese le matanga luenga tina i mu ia se tūlanga o la iei le nei mafuanga ai mea se fo i le po e nisi o iei pei tonu mantua te mi le sa iei ngona le o tia fo le loto i whaalo loa tu nei tangata i o tina i mu tu sai o la tonga luenga le tole ni e nga luenga le o le o le tūlanga o le tinga o le whanga au o ji tonu whale ai le o ise la tō manatu e tupu fo ile they prepare for it but they hope ile tauna o ia le wo tūlanga le ia lo mai lopo i penta ngatu i tonu ili i mai whai ona au mai whafo te mina nga e tui tonu lo fiso tunei mu o nā me umala tātou mo uma se o lili inga is teme mo mua a lo tala tu per tatu ni telefoni pe afia fa so mari tu lang o tatu reporti o e mala bra mai reporti ala fa na una va tu le o ia mo ni ngata fo ile ta polo na luole la va tu lang o tu mala nga le fa sa mo tu to ia mai la va ele no ia tai for te mile o alo ese mal o to ese mai mal fanua ia pe to ese mai mal no o tafi se o to mal no fa te o to ia ile tūlanga foi o ile tū maleanga nu fa samo a o tau foi le at tau no i te mini male sam foi al matanga luenga lolo ni matau moni le failo mai Mari ia le ona na fisa fai ile savali foi le au fa au mala ia a o tai au e fa tau no ile si savali le July se fululua ia pe le fa e failo mai le songa ia fa linga le ota masani ona tatana noa malua fa so foi ngol tato por kalame fa malo atu foi mole au fa au Mari malo lava le tau wivi malo foi nai matu al tap tap ai ia ala faiva ia alum fa nawi faiva ma fa fonga malo le wi tato val au talo fa val au ia solo tato val au le totam fai mai Noi tato taimi o lo lava tato taimi toi paso taimai. Mana ia ole vai aso nei tu fin ana leo tato i vai aso mo tupulanga telvo fa ngoi no youth week e tono New Zealand fa tau e fo ia tupulanga telvo al o lato fu sa mo la tu tau e tono o New Zealand tono o ainga tono e kalesia ngata fo ile fa la putonga matulanga o nanga lo lato ngalo ruwe tono le tunu e tau e ole sao telvo tu fin tele foi onga luenga tele i activities po onga luenga i fa nga solo vai aso nei Mari linga tum foi la lole arena la son nafi ia o por kalame foi le pulenga no ia male mtanga luenga wa onga ia mo pese career expo foi le len foi nafi la lole arena ia fa malo tu plan salvo pe fa pe le o onga fa le nei aso no lo fa nga solo pe solo te e fa o le te va fa ia onga o lo tato ia pe vai ngana ia o vai ato lo o lea e talia e faia onga foi lea a onga mata ia le si tanga totongi ai le pe le te e nai e faia onga tulanga lua talo foi o lo ia ia le mata o pua tu vina ioi te le foi le fa fitau li fianga i foi ona ia fana wa onga ma
te le whalavelave I lato. Ai, e tio fo se sinai whai a onga si tanga tutongi tau se fwa. Nei la vai tātou proklame le utu luas mala minuta tōne o tālu di tū lai se fulu. Tālu tu lai se fulu wha tu tonga tātou proklame atu wha ilia I tu lai se fulu. Proklame o le moli o le amal proklame wha le nganga nai le tātou no li tu lai se fumatasi I le tai o nei. Ia, ana o lau I tāwala au lungo le tātou telefoni le tā. Ia, o sola le tāwala au lea. E le tā alo mai sisi te tōne. Te tau mawhai mai, ia, I la tau lefia wha so man le tā. Tōna wala lima lo wha tasi. I lungo le tātou le telefoni le uto e sau le wala au. Tā alofa le wala au. Tā alofa. Fa tā alofa atu. Tā alofa, ma lo soi fua. Ia ma. Foi soi wa mai. Mania la faftai. Malo si foi a torti na mali. Mai. Ya na lo amari na lo ana. Ya ri ba ko te fa makalanga fa makire nga ngole ku ngai ai nga wole lo yo la ko wai ngai. Li fa la vela bi fo ya. Tai. E mo ya lu ya. Tau mala ya e pe yo ya u.Alo fai. Ya ba ku fa ma song sanga ya ma le ofa fo ya le miangi fu ya ku u ngai ai nga ma usi la fo I le wa ku ya ele ka pure kanga ka fa la vela bon ai ma lo la e o u ma la va ya ka ko ya e fa ma ki le ngai ai nga wa a fi ai fa nga ka mai o le tina mali e mang dia fa fi kai mari ma lo wa mai o bua. Ia, ele mauan ma le manuia ia o tina. Yo e ka sia mo ka vai fo ya o do le la le mai ngai ka ya o ka ka fo ya fa lo ko le ben pa fa pe wi ko le fo le ben a ku fu Balo.
Ela sa pula tui paso mai tina. Mana ia lua tala no angal mta pula li pocho ta maiti. Ma lea. Ya man tua fo ye to mai nei to li pocho to walo na to sila le ya nei li poti. Always lava wala lo ke va ye li poke fanga mari maana. Eva ainga result of fanga ila ko result of li poki saule si fa pe mai la wa set fa ngoli poki o saule si fa pe mai average or medium basic sounds ya saula li poki o kamai ava ila fa pe lo wa li polo wa singe foi saula li poki la sa fa pe English na saule ke ba ku pe ya ka ko wole ngana fa ngo fie malam mai si saule math si saule science si saule eti ai sanga ko mengi faya onga o meanga ke kilo yai sanga ko mengi faya onga the pela ke nge mele my mele is doing very well she achieves a lot of things in math for English o ngala o ke alo compare the general comment faya onga malanga results le ku idunga ile maka upu nga ba ai lola ile ile ko mengi ngal fa ya o nga against ile results of the maths for the English o nga kilo la ile au wala fa ya se me fa my doing very well I deal maths ba le se me a lo me ala ke kilo ya ke ba results o ba ai lola ile comment fa ya o nga la ke ko ya lo fa ya o nga ile make sense lo ko mengi nga ile a fo le le maps la king tiki ile make sense la o nga la fa mai lo na ile o me ile o mafai o mafai lo wa kali ipo lo wa fa singi ko ile maps o me la nga ke alu kala ngol fa ya o nga so my concern is lipo ke la uia fa nga don't ask why me la fa lo wa kali ipo lo wa fa singi ko nga she's doing well pe doing well le onga ai o ke te stili le fa ya onga o a me le o mafai o mafai la ukama that's all nga le pa wa nga me o ke fesilia ya o ye fa ya onga o a me le o mafai nga fa ya ukama ya o a me ka ka o nga e feso so angi mai ya ke o le makua inga ia o feso so angi la ukama wa o le mele fa nga le mai ya au le ignore nga le pokyo kamai ai au fo ye ke va veo so le la au ai Filipe Macaulay le ale ma fu anga ya la infa pe di pokyo kamai le si kai mi wo kele distraction ko ngol fale bala ya o kele distraction ko ngol fale wa ne anga e fai la fa anga ma la ko li poki ia malesi me inga ya kwa ya fo ile makua le ai li poki la fa nga ai mal le kausa nga le ma wa se di poki nga makua wa onga ale la asasa o me la nga mari ma ana ke fa ya di poki la fa nga o ka ke fe sidi o le me le o le don't ask for ia fo le ngo better results o ka mai ya fe di fa ya onga ile di poki o ane le o ma fa yo nga achieve la ka mai ko ngola onga so we work together on those things those fields yeah vale ya malo fa tai ngai lo leo fu fa mai o ya pat o ke maka ia comments fa ya onga always love a channel comments fa ya onga against the results o fa le ngo ia fa ka ngara sa ngai ana malanga li poki so onga ngale ka ni ke mo muare wo se ia la po ai nga ya sa ule fa le ngo le coming fa ya onga Emma kuwa if I may ana is very good ile ingilisi mala ya sa nga ya nga good ile ko koisa nga lunch ya si tawi malo lava bala ya ba tai tina mali mai ta watu le sa si mai nei ya lela o ko meki level fa no fo sa lo to si senia o tata yana o va so nei talo mai le si ya le wa maka fai ma ko ngia ngakala ku foi ya o ka fa alonga ku foi ya nga si wa ka die ya fa nga va mai mami
Lai fui la ia le ia anko tasi le fai mai ali sa mo e kala ka I dua se fulu langa kupe ngaru le ku fai kanga ta fa kui kalu fai kei. A fa fa se anga kala nga le pusa maso e alu manga ia le la ku kala le pusa maso. Bali mana ia mai se fa so original tu langa le ole tu le malanga no le fa sa mole ole tu to or matai le wa ava tu ave ia le no e tau tai for fa o to ese mai ainga le male fonua o fa te o to male no la so si le fia ile tu male anga no fa sa mo ya sa ole tu anga male anga no sa mo wa leva wanga ka ba ai fo ngai ai ngal ma ko fo mu sa mo o fa pe ngai ka male fa e usika ia le ngu e usika ia ai ngai ngaso mari maana ele o se ku ele anga ngaso o ngai le fa pe ma sangi le upu fo ile ele po pe se ngu ma wakele fo ikanga ka wala ko usika ia nga fainga e koe umange lava ngai kausanga e koe o mai ko ngu o ngala ol fa ka inga la e lesi kai mi le ku le male nga sa mo o se pui nga ya o ko le nga ku po le fa la belande ya ol fa ka inga la le a faila Mario lo walo le nga ku lo la nga fa se o kia te ka mai ki te le si ai ngol ka ku o le pui nga mo o e Mari o le ave ese de le o ko ai nga ka fa o ko ese o le pui nga a umala po ngai kausanga ia o ko o mai foi le ngu ele po ai pese ngu o le si foi la me le ai kuia fi le nga le ngu ngana ke mi le ke kala ngoa kuile elis 70s mal early 90s ya ko ke ai kuilo fa ngala ngu ke le fa fikauli but nowadays it's a bit different afa ya ko e se fa ai o ai ngane ave court. Why? Because of the lack of wayaka kau. They entitled to stay because of their belongings. Or their own inenga. They all mafuanga ale ku malanga nga sa mo. E le fa pe fo ikulo le fa pe vale le fio anga wo fairing ikulo. O ngai pui mo le pui mo si ai nga le nga ku ko. O le nga ya wa leva wa or ku fo ingal ko ya ana nga sawo ana ngi va lo fa tai ba le fa so ya tina ma chon le tai yo e fa tai ma li mo ye fo ile alo fa ke le ku ya o lu alo fa fo so nga sa nga ma ngai ke ana ave ngai ka ma ki ya mama sa pa ai ngai te ku la o Manuel nga automati ni ma wa sit seni lo fa tina ma li ya va tai fa si fu Alo, fa taistina ya malile. Yo, fia silo matua, Mari le foi sana vidi me na fia tasi. Wa le me fo foi le Australia. Le la automati la vale ma o sitsenia tangata ye o le vana no foi Australia. Fa na la to le foi la ma wa isi la to fa na. Automati an mo sitseni pe fa na mai. Au yela to. Au yela to. Ya mali la tala la na fia se la wa feli pensione va yaso. Ole si tala mali le o mai tau nei le to fine ana ole tala le mai le one news. Le pito no i tono New Zealand le pito silion na mo la lo tu lang ol rent. Ye po no fale no fo mo tong ya. Tu so le te mi le ya New Zealand fa mo ngale o mai le one news ole median. Ye po ole average. O nga tono tu lang o tongi no le tau tongi ai ngai tu lang ol rent ile va yaso. E ono se la tala le te mi le o mai i tu lang fa mo ngai mai le one news. Ala lola le pito no le o Southland and Loy Southland no winga le motu le South Tanga to New Zealand. Ia o inai le pito no na Southland. Tu se lauta lai e tau o fi ai. No winga lima se lauta la le pa u ile tu la ngole. E Southland. Tu la o no foanga o fale to no Southland. E se foi mani o le foi tala. E lo ai foi ia il pito no le Sila fie foi e ma e wa ese atu lang o ai nga matu lang o fale me pitunu tu sa tu ai atu ai di se wa nga vo le wo fa long mai nei tala le ma tu sa na mai one news ya ai nga lo wa ai foi e move i lo i Southland ya tu sa ai atu le tu lang o le lima se lang nan va ya te ilo ye
Ia polase fa fo me fo ta tu. La we ta tu fa au ta lo fa au malo si fu. Talofa. Talofa malo si fu tina. Ya, si fu ma wi ai lo sunga ni kai au. Manga ia le fasoale suinga mai Australia. Tai. Langa o Vitoti awai o le vaenga o ke agui ia i leanga o le tūlanga lava ia i le training fo lea whawhaia onga. O le mata upula lea o le education. Ia. Po le alava le vai i whea o le kamakiki i langa tamuwhai lea onga. Ia. E le mawhai mai le tatau i se whaia onga whai se comment fo lea e le inspire inga i le kamakiki mo le si kuata. Nai. So, o lala e sao le aikia ale tamaitinal na le walau mai Australia. Which is, I agree. O se whainga tala whea ngai tele. I le matua lava ia e le moe noa. Ia. O na alu e seek le advice, a specific advice mai whaia o ngai area tonu le kai kamakiki. Maria. Rather ngai lo le alu e complain po le lili wangi fua kuma le kamaki. Moni le nei. Ai o vaenga na langa o i taimi o ina ia whaia onga ia lako skills o le tulanga na e handle ai. Le ala le vai o kamakiki lau vasenga e le se kaui onga e whaia pua. O te polale tūlanga e te tuu mawala e tauana e whaia se li posi o i se comment e a fo i e inspire e na kamaikiki to move forward. A ole vaengala lea i le tūlanga o kumanga nguu ia i le kumai o koko ua o le atafi le ainga. Ole memo mua fo lea ia uia wola e Samoa. O se tūlanga lele i tele i le disciplining o tangata o le nu. O ngei vai keimi ia o asola ia sa tasi ia le pule makai e mamalu lava. Moni. E au maila e amata mai kongo le ainga pe whai aku al makai o le me whai e kere agui ia e pule la o e po le whai ia po le afon. Wa ao o la o foi lea ia mea se whai e tamaiti tolu o ainga. E le o la kamaiti e whakasanga i o i sau whainga makai. Nga o le makua lea e makai e alu e whasanga i o. Mania. O upu foi la e lafo e makai la nga i le makai o lo ainga. E le ni upu e fia whalongo i ei se kangaka. So ole risky la lea ole situation be a fai e le leo nga discipline i e tangata ole no. Now o le taimi lea ua iei ko inga mea wako e lako i kai sa mo sa matawina fo le kulanga vo lea langa ua makaunga onga course le contradiction fo lea i te tonu o me fai onga langa lea ua makua highlight alea ia kau. But i lau ia ba ai fo lea ma lau matau i le o mea na sa ma popo ai hu i sa moa. O mea fo inga sa le o fia kuengi maluanga mangi whainga aisa mangi mangi kulanga whape kongo ulanga i mamalu o le whata o tonga ai o le nuu. O le kama kiki lava po le kama lava yoange masiengi o le kama vo ile nga amalia matoma ba aila ye koma o lai fai me se e koma le kama kiki le langa e va ai fatasi uma e matai o le nu tamai ti matangata o le nu so o ke le loa te ye se ya pau fo ile me ile me wa ya langa wa ile po ile o fo ka vo malonga lo o fi mai vo ia o kan vo ina sa ni me o ina pa loka ya wa o ia fo ile me nga o fa nga ai male aki male la pa le o mai pa loka which is it's a little bit against anga ile ya sa oli mala ya ai
fua lava i le tūlanga wai tasiala u titilo i le patautonga o le ala fua. Ina ia ngofo le leile ngu. Mali. Ma usika ia e kanga kauna ngu. Ia a waku ho ila i fafo. Ia o fulenga umana nu usa malu isa mo ako. Mali. Wa e le mawhainga o le ula vale o le kamakiki o le singu. Ia e longo mai e matai i makai ia vai ia. But it's a little bit contradicting. Nei taimi ona wa add yei flavors. Ia wa whaingai. Mga ia lua pasoan nei tai au manuia la vale. Ia te whai. Aftai e te ole tina. Aftai mana ia whaason nei tai au manuia lea solo fantu. Ia aftai. Mana ia whaasoa sita tina i le tātou polokalame. Mana ia fo i le vaianga lewa tau noa tina i tūlanga o ripoti. Ia te mwhai fo i whaia onga e wha o Sofia. E awani te mwhai ripoti e tu i lalo pe tu mamaina le te mwhai ngal whanau. Ia te mwhai tu atu se upu fo i le te mwhai ia. Wha o Sofia fo i le te mwhai pia. Pe o lea fia i le whatatianga fo i leo a onga whaia onga. I te tau alana mulita i e whaia onga i e whainga lea. Pe o lea e leo o le manatu o tina lina vini momo mai malia. Lea mai le ripoti e ti. Ai mai le ko meni er whaia onga e wha mai oka se le leo mele te tono. Pe lao lea e ona o tu unga mo ngā luenga whaia onga. Mari tate mawhawhawai lai sa mua le whaingo ona leo māsani nei tātou mātua ia e o mai i nei i le whaingo ripoti ta maiti sa mua. Whapea ala e saulau sa mua po lau ingirisi e ti o le ko meni lai tu siai. Ova le tautala so o te tonga wasenga. Mana o mia le toi o i tu ainga ko menina e tusi te tono ripoti nei ta maiti sa mua. O le isi whai mai e tusi sa o mai ale o te rama fuanga whanai le na fue o ta maiti sa mua pia whapea mai le ripoti e whai a o. Tu so Tu so lia e. Lai wha ai mai oile. Ia. Tu so lua inga nai isi ai mai nei amuia ni ta maiti nei. O lia e. Po le ala vale. Le tūlanga i. Ma nei, le li stato valau lo inu al tātou leina tālo wha valau. A tālo whātu li lua sāha se lua. Ia māno le soifua manuia ma le soifua maua i le nei tai au. Soifua mania tama. Ia. Ia, mōlo wanoa. Ia, e sao ele tala lo matua le na mua mai. E sema le lua la le le. Ia. Tai. O te wili atu nei au kilangi. Malo. Ia, o te fia mata i le tau polokalame le tai au. Ia whape fo isi o mātou fo i le tio. Ia au vai atu e fia mau i nei whawhatala fo. Ia, o ngā me i solo la i e kausi ngai me fo ngā le moringi aso fo. Malo. Ia, ma nei le lua polokalame leo te whaso atu i mele o aonga. Tai. Ia, o le tala leo, le tala mo ia i mena tupu fo i lau whanau. O le mena tupu i se o awhawhine le ua tō limana i nei se o whanau. Na o lea onga. Ai latu le tina e mai le la li poti e pe o na tau i li poti o te maiti. Ia. Ai latu o mana ma mai la sesi. O whai atu le lomatua. O le ane o tupu. O le fia lomatua fo ngani pe o aso umole o aso a fia mai sa o le fia. Ia. Ai fa mai le kala lomakua. Nga usau mana o li poki. O le usau whangongo ke lo fa ko le mo ko. Me li poki sa whanga o le kala whai a onga whai mai ankia. Fa ko le ala kala whai a onga mai ankia. Ai me kiru ke lo li poki o lo whanga. Waka wai ale si li poki. Wale eile pi a wasima le ti. O whai ako. O le ala me whai mai. E ke ala kala whai a onga whai mai ankia. Mai ele o le stene le kaunga yeilo kama male o le vasenga foi le kaunga yeilo kama. O whalongo. Ia o ki o whaku. O le lako makafa yoi o le awa ongo o le awa o kamaiki. O le ala unga si ia e lako. Ia e kako kere o whea kua. Ia ai o la o walu iai. Mane. O whea o la unga whamaile ai. O ke aru iai o whaku. Ele ai foi. Awa ke longa fu foking auru me o ngala fai dunga o. Au fai akuro. E ke lo. O le fo le me. Wala au ka kama.
ia o wa ku lo le sia fe o ke pisa ai je I vala kengi sa lo le yo kengi o fe sa I ngofu mai wa ki ke lo li poki ai fe mai ia o fa o le sa lo ki nga fe mai o fa mai fo ia ngai ka nga e koe me I la lo isi va se ngai lo I la lo e ke koe a maka mai ai ia e fa ngo ke le au le me le ku lai mai au fe ku lo ai o le ale me ki fia manga o ai ai fe mai langa kala o ke fia kuka Joli. Joli, o fa longo ako. Mako aso muka isa or kala phone kala mako ai ba isingin meleng o mabo phone, mali meleng o mabo phone la wafting ya. Asa may lang akala o kisi kuka. O fa ya o ya we o fa kailo o kalilia. O fa kulo hinga o nga kuka ilungo. Asa may o fa kulo e fa alu kaya o fa kulo kinga. Ola kaya we ba aila onga le si le onga ma o fa fa ba si be ayalo ba ile mele kuka le ya fa mu mina la kala lo se o si ma ko inga fa lo kuka ya ela ku o le kuka la le e pule kuka ile kengi mai o singa ya fa bu la le fam kalan ko o kulo yai ala kulo kengi la wa singi sau alu competition loi ilo chauranga ai sau male brown medal o fa ai manga ko fai competition ngai I Auckland ia sau male silver o fa you know what o kele manga o kame o ke manga o me ila ia ka o ia o ma fa nga kama ia ai fa mai okay dad o fa kulo ai fa mai o ke kasila competition le for national national competition for melungo o kilang o ver ya mo ska ko for mai o ke pol ya ku ulo yai o lo molong kinga ya ake o saur kingi sa wale afia finga o manga ba mau so ngu fu fa kal kala ele fai sa kala po wa mai lang competition sa wa kingi so ku mai o lumo fa o la fu lo kala o ver o ke le manga o se me silver o ke le manga o se me brown o ke manga o se me ko ave mai la ku o luma la fa langa check ave mai ala kala ave mai fa ke manga o se me ko ave mai o fa ku ai fu e ku mai luma ai fu ska silver ngala mo wa ai ngo fu ki ma ko se lo si pilo mai what is this oh my dear ya o mo wa ile ko ila ngakuka o lo ngala la fam tala so se competition la lo isi eskegi le ila o kele famulunga ai mo ki ngo ai so mar ko nga pikila ele fale inga ile airport novo hotel le I mako o kila nga piki mai el faya onga ile kamalo pule nga sawa kamalo nga ku ila nga kelfong ma you call me tomorrow ya ala fa ile ala ya onga o le winga la fam kana nga mo wala nga scholarship me ka kuka ko sanga free ya ko sanga ya onga e ke rola menga fai mo ngofo ma ave Australia mo ngofo ma ave Australia o fa koi ele kai saulo ma fa le mele fa me la wa fingi o le manga ko kama male ilo kama fa funga le ese mele sa ur kam ki ese mele ka ke ma fo o walu ave pe me tavala talo pe me tavala au le ya ai fa tatu Somalia na pe le tau I mo mai le tatu pawana ni ya fa tatu Somalia to mo lo no stemio mo mo ai fa tai ono le tatu temi a fe tau fo ile ma na ile fa so mo Somalia le tu lango le tapu le faanga wa vanua mal ese singa talini tu lango report ma lo fo I ma tu ni ia le tino fo avel fa na tu so a mo report ma tu langa ai fa ma si al fe au tau longo le lango pe fa na tu lang ese le e lo report au mai fo ile le o tema fo itamit a report au mai tu ai tu langa ia e lo la po tu lango le man ongol fa na ese me le man na o ese man ma tu o le o tala foi le fai a onga ese se ele it tau nei va senga le
Toi tato tanu ngam Savelina I toi le sia so mari I Samoa. E lau mai al tu si le tau le oliva a mao le wa ulina va an nei tau sang. Tu sai le se motivate foi le tamai titile e muli va senga. Ana ole wa masani la tamai titina va pe ia o foi oliva a vai tau sang. E le se alu alu luma. Pe ole aunga na ole ia ono tato taimi toi ta fa so ai sista por kala. Ma le stemo mo nei aso toi tala tu lava no. Ai ono le tato taimi. Ia luta pera mai proclame on ato fa ilia I manatu te urunga tu nei le tato proclame on ato o le ato taiao mo le atunanga fa tai la tu umalava ia na mafuta mai tato proclame nei taiao se upu se talo se ngana wasasi ia o le tau tamali foi lau fa fonga mai fa mangalo ia I ma o nei to fini tato proclame on ato taiao ia luta pera mai proclame on ato fa ilia ai pespeseka nei ia fa fetai I ma tu te urunga tu proclame ia ato taiao ile nei fo I vaanga o le tato tu fa fetai for bea maloi mata bea manatu I fainga tau le olanga ai o se mafua anga e ta umai po o ai e fisa so ani mai taimi o te vai Ia whautea tō tātou tunu wha malulu atu nisi o vaenga o whiso te inga I le nei teimo o tātou tautua ia manatu ia o tamu whai pēr te mine wha le lean vaenga nea a wale tātou poloklame manatu o le uta pēra mai poloklame ia o le nei teimi o le atu e whiwai niai le uta pēra mai la fionga ia la wano ati I lawa usimaia le whaafonga. Ia, mai fifilo fo il nei vaenga o le tai ao mātou te toi whaatalofa ma whawhei loa I atu I le wa I maurunga o le tātou tunu ma lau whaafonga. A lo le langi ma le soifua mnuia.
Ia, o le nei fo i ua maua le nei wha au poponga o le tātou polokalame o le wha soa. I le ato e whewā i ria i le nei tae ao le so lulu le so. E pei ona ma sani ai. Ia, mai whihi fo i e whailo atu o le sunga ia mari whai vanu. Ia, leo le a ma tolu atu a wara ia le nei wha au poponga o le tātou polokalame le nei. Ia, e maua le awanoa e te tala atu le tātou leina tolu walu lima lua o whaatasi. Ia, pe a fia whaasoa moi fōi, ma mai sau fina ngalo i nai mta u fōi o lato tau whaasoa ma tala noa ia i nei tai au, ia ai ma lolawa le langi mama le soi fua mnuia. Ia, ta lofa mari ma lo le uspo ho il nei aso fōhu pa. Tau manuia i lau fionga la wanu, ia ma lo fōi soi fua manuia. Tau mawala wano i tātou tu whelo e ma le tatino i polo kalamia leo le ate whai iai. Ia, o le nā, e pei o na silifia, ia, o le nganga al por kalame, ia, tātou whitu whae, ma whi wha soa ai, ia, inisi o mta upuonga o ngai wha peo nā whae nai, ma fia lo tau soifua, ia, mo le tātou alala ai le nei e tunu o New Zealand, ia, mo se fwoi tātou nei le lau mua i Wellington, wha pe nā fwoi o na wha wheilo i atu i le manu uma o lo sila mai mo mai, i isi te whae fia o le kelope, ai mai se, o isi ai uma o Aotearoa nei. A tonu o la ualunga lawa i le whaafonga i le nei tai ao, i a male amtanga o le nei vai aso, i le whaalawalawe mātu i ai pei o na a fia ai i a tātou i le lau mua nei Wellington, i le Malaya male a fia pei o na Mōli Mawina i Newtown, stasio whale tele o loo iai, mai sa wha mautu iai i nisi fo i o le tino i la le whale i pei o na whenga iai ma le mū i le aso nawhi. I e o mai ala i le so ma le taio nei o lo wha ngā solo pēa i a ngā ruenga ale tinei mū, ai maise o le leo i a pe fo i le pūlenga o le ai o Wellington. O le tala le tamai, a tonu i le mwhai ona tātou e tau aona o iai se langona ia ma tātou fe whaasoa iai. E pei fōlinga mai e iai nisi o le tātou o tunu o lo a whaina ai. E le i matua i whaamautuina. E pei ona whaitau atu iai le pepa a tātou le post i le nei aso. O lo ta waina i swafa i talo sia ele o nisi o si o tātou tunu ai a whai foi o nisi o le tātou tunu o a whiai ia o le nganga tāle whea ngai mo i tātou uma ia le moli o le nganga o whaamisenga ia malofa anga foi mo nai a inga o wha peo nā whaina ia nisi e nei whaalawe lave matautia. O whaamutaleina o stasia nei o mū au pito matautia o aliri mai. E le ngata ia tātou i Wellington au New Zealand atoa. I le tonu o se teimi umi ua tua na e tu nei. Ia mai tātou i tārusia ngā ruenga o lo whai. Ina ia whapeo na maua uma i lātou o a whaina. Awa ele i o le lasanga lea ua so i nei, le ua amata i le so. O na unu whale leo i le tonu o le whale, peisa whainga tā mai an nafi ia o na pui ngā fu i le saunga le mū. O le sa ngā lue le tinei mū, i le tau te peina a tō o le mū o wai. Iwa se furu ma le whāpotu o le whale. Pei on tātou whaitau, ia ma tātou whaalongo fo i ai. Ia mai sa tele a i na occupy pe sa no foi tangata. O le foi numela le au mai le pepa le tai nei ia ma fa fonga ho ia i li poti au pito lata mai fa sala longa. O fa ma ni lava e to ono e o mali liu. E peitai e fa pese ful tasi ele o i lopo fe o iai la tau o tangata sa no foi le fale. Ia o talo sia hoi la e leo ma le tine i mū ma le pūlenga. Ua mafua na le maua ia lātou ia pe ua
a ngā i ala tau inisi mea i a inga, fo ile ina ua tupu mai le whaalewe lame, i tātou tālo o le tūlanga le nā, i a le whapea o mālai ai tu tonu o le whale nei. E lima se fulu la whai o la tau sa whai o na be se mai wha sao ina, ia mai ua wha nofo nei se teimi le tu mau ina e le Newtown Park i Flats o lo Yale City Council. Ia tau mwhaisa i le linga ho i le Pulenga Wellingtone, ia moise ia ofisa o le malo e whenga i mawhale. I sa i linga o ni whale mautu mo na ie na fia le nei whaala me lave. Ai pe o le mea ua tau na tilo iai, e pe o na sa ua fo i le whaalonga moni o lea ua amata na whaile sa i li linga ma le su e ngalo ia i le pongai ma le mafuanga. O le whaala me lave. Ia ai maita wina i li poti le ua tātou maua. O le whale. E le ai ni meo ni sprinklers fo i mo meo ala paipa le i le swa vai a tupu se mu. Ia ona automatic a leo na ola paipa i e lui foile vai e tau so ni tape ai le mai. E pe o le mea mauti noa le o whaali mai. Ai e sili ona whaano noa le to tele ma wanga i fo ina le fia nisi. Ia ona le o manino mai. O le masina o mati, o le tausanga le nei. Na whai ai le mea o le tusi wha maoni, fo i lele o le saonga le mūma le lei le fale. Mantua fo i o fale i nei ono pō. O toi di ape o le ta vale, se i tulou. O whai le mea o le warrant of fitness. O so se maho ta ama se fale. E saule e luatu le tangata e pasi. Po ta ala whea ngai ma le tula whono le saonga le mū. Ma le soifua malo loina ma mea uma. Ia ona whaata a issue ai leo le certificate lea. E tai peia o le pepa le wha pil ta vale. O le ingoa fo i leo le pepa mo fale. O le warrant of fitness. O mati la lea na whai ai le warrant of fitness o le fale le nei. Ia ma pasia ato o toa ai. E ui ina e le ai ni mei o ni vai po ni paipa o le vai. E pei ona tātou silfia nei ya so se hotel la e ai mei e tele ho isi fale te tele tai pei o hall le o mo mia ona iai ona o le pui kala o le ali di mai ni fa lave fa pe nei ia wa pei ona tātou silfia e le o se o le mu e le o se mea fo le e tau pule ma se si pe fu ina se si se vanga na o fa po ngai se si o tutu mauti no se afie mu ai se fale ai pe o itu ai nga fala lave i e tātou te le manatu mamafa i ai. Awa, e se ona tupu mahali eri mai. I leise si mana o muso na fale o umo na fau. I e po o lea lava, se i vanga na o susuno e se si se itu lou. E a peila o nai mea i o lea e moni o lea whaato a tau a mata le sa ili linga a leo, fui mu, i a ma pūlenga o Wellingtone, ma ofisa o le maloe a fia ai i neimta upu. Ai e le tau aona tātou manatu i ai. I le tāua. Awai. E o le o manino mai o tūlanga i e pei e fōlinga ua le ato o toa ai i e pei whaatamala i la tau e ona i o le fale. I ai au o le fale. I wa o le ngole whaapeltani o le hostel. Ho ilo se fale e tali ai se si fia maua se me whaamautu i ai. Ia mai o le o manino mai o le to tele a ona i e sa no nofo ma wha mautu le nei whale. Ona i tangata lima vai. Moli. E le aini e le nga whatia ia isi whale pei ona ia le taunga tā whale pei a ona silfia le tātou tuno. Ia manisi fo i masani na ave le whaapunga ho il nei o la tau e le aini a inga. E nofo to tasi. E le ngata lai lana, i ai do tele hoi la tau o e mātutua, i i le wha upunga hoi lele o tangata pūpua ngā tia, e vulnerable le la tau soi fuanga, i so se vaenga lava. E peila o le tulanga pei wha no tele na, e ai pangale a whai o iaini o tātou a inga o a whaina ai le nei wha lave. Ia, na o le tālo lava i e fisoasoani le ngāngo pa i o le li e wha mai se i au tau whina ngalo maftia. Pali. Ia wha peona tātou tālo sia
O le ale tau nu ungo le sua suenga. Ai ia mau waise au ngā, mō le anga i luma. Ia o le sau i fuanga e maise o la tau e ona i tu a inga fale nei a wae. E le na o le paule o se fale o loo whapena ona ma waila wa no na i tangata lima vai e le aini fale. Ia pe e wha mau tu i ai. Ai datu talusia o leo ua ulfale leo i le so. Ia mai talusia na o le to ono o e pei ona whaelo mai. Ia la whaio e ua maali liu. Ai le tele atu. Ia pe a mai a nei le sa ili linga. Ia, hui hui ona whaasoa mo ia pe onai mea monina e pe ona mai tau atu. E le aini paipa o le whale mo le puipuinga o le mu. E po mea tau o sprinklers i le wha peltania. Ia mai e leo i loa hoi pena pe sa ola ni fire alarms pe le ai. O le ai maua uma i le sa ili linga. Ia ai e sili ona taua. O le tūlanga i whaalonga tu fo ia i taiulu o le pulenga o Wellingtone, ia mai se fo i main style kapeneta ma le malo o atu ia i ma silsila i le whaalawe lawe. E tālo sia o le a ngā e sui i le tūla fono ina i whaamalo sia la mene o paipa i le tonu so se whale tele a whapea e mautotongi e tangata. Ia o wale saonga le mu ai mo le taimi nei lawa ia. Ia na o tātou o lofaanga mo e o mawhatia. Ia ai maise i lātou o maulu sui fua manai o lātou ainga. Ia ona o le nei whaalawe lawe matau tia. Ai o le tātou leina, tolu walu lima lua o whatasi. O le tasi am tā upu sa fia whasoa tuai mari le nei hoi tai au. Pālei. O le whawhi tāuri le ali mai la lo i goa. Pālei. E ona o le tātou te alo atu i le whai ngā pālota ia o ke topa. Ia, ai pei o le maitau atu i ai, i le mālie fo i o lea ai, pei a ona sila fia, o le tala whaasolo pito o New Zealand. O le pule nuu, au pito tala wau lepe, au pito la ititi a lea, ua mawhai o na ofi i lea, to whinga i le tono lea tunu o atoa. Ia, ona o stangat o se taula lea tala wau tele. Ia le li leo Ben Bell. Ia e pei ona tusi a ao i aile pālota, a lea foi i tū o lea tunu. Ona tūko tātou pālota ia na whai a se tema o le tau sanga taruai. E fili ai o tātou suila i te tonu o pūlenga o nuu mai tū mālo. Ia le hoi pei on sila fia, ia sa tau whai fo i la tali a Mari nei Porurua, i le la tau pālota. Ia ona ole au wala lea, e fili ai o tātou sui i do tonu o pūlenga nei. E le isi si awala. E peila e whaata ua i se vaivainga hoi o le tātou polkala, mele o tupu i koa. Ona, e fōlinga mai, e le Italia, e le whaaururunga o le ofisa, o ai mantua fōi o le ofisa o le pule nuu. Ia le aufai ngā ruenga ho ile nei. Kai peila o le CEO ia po le whaururu ia maisi atanga ta umai whaatino ina ngā ruenga. Ai o le pule nuu ia, e le ia se senga ma le pāle mia. O le pule nuu tu so o le pāle mia lea o le tātou nuu. O lana au fono lea le City Council le tātou te pālota ina. E o hoi la le tofi pule nuu. O le e awa ia le pālota. Ai pei o le mea o tupu. E whapea na amata mai il teimile nā le pālota o uma. E le e whetauta lai le CEO ma le pulanu. I pe o le winga o le whaapunga. E le whetauta le CEO. I le pulanu fōu. E le mai loi tātou pe aisea. E le o tātou fōlinga mai nei amsalo. Pe le fia il tamari i le CEO. O na stangata tala vau tele mala i titi e le fia whaalongo i ai. Ia ta ilo iai. E le i whaaria mai ni mafu anga le li pulanu. O lai whape o lai ave o na livi. E le i whai ngā ruenga. E le i aia na nafi le fono tele le na whai. Le na tātou mata i fo il TV. E pe o le mea tā ua. O le na whai le whai unga le City Council.
e whai le pālota o le wha atua ina o le pulunu. Vote of no confidence. Ia, ai montua, o le pulunu, o le tofi ina pālota, e le i tofi e sesi pe na apalai, pe whai la ta mai, e le ai, o le sa whai ai le pālota. Ne na whai ina ai le to ina le ua se funua e tau sanga o tūlai mai le tofi pulunu. Ia, a pei la ua fōringa mai e te e ai le CEO ma le pulenga. Ia tau lango atu i ai mai isi o le City Council. E wha pele le ile wha maa vai o le pulenu. E le lango ina e le au fono. Ia ai na pauna o le senga o mene i ona o le au fono le City Council. E le filifili e le pulenu o tangata fo ina filifili le pālota. Mali. Ia, ai feila ole tintilo i ai mari i le tā ua o le mele wāre li mai. O le fono la lea nafi, e wha pētala noa ai le lafo lea le City Council, e wha maa vai i le pulenu, ona i le wha tua ina. O le si mata upu, o le petition po o le tārsanga lau tele, le sa wha maa o popo e le au pālota o goa. O le lātou petition lai wha pēa, e le le wha maa vai, o le CEO, o lafo la ia e lua na whai na fi le fono. E pea on sisila iai. O whai nei la le lafo le le wha atua ina, e tu mai le fasili. E le ai ma se singa pisa. E le pe sa pati ai ma fia la, i al au tāpua ai ma e lango i le pule nuu. Ia e to tela i le au mātu tua, i la au mai tau. Ai ole fa ma popoina le petition le ma le fa ai lo atu i le pulenga fa pe ma le CEO ele ai pe ona ole pulenu pe la titi ai na fili i le filinga ale au palota pe ole beta u le la o mai ta o na fi e wale ngata i tonu le chamber le sa fa ele fono ale pulenga sa ai ta ngata ai sa fa pito fo i le ia le isi potu tele. Ina ia to tele tangata mai mo ai le TV le fono. Tangata la ia na atu e fia awai le fono ina ia mauti noa. E lango ina lo lātou pulenu. Ia ile support le community. I lo lātou tofi pulenu una fili le pālota. E peila o le mea tāua tele le la o mai tau. O le wha tāua o le aia tau e pālota ai. E awane i tātou whaatala le lava i le taimi o le pālota, a le fo ua le o toe mo mau. Ia, e whaiso o a tātou talanoanga i le nei lawa ma tā upu o la ia tau e pālota, ai ma le filifilinga sa o loto o le tangata. Ai a le whaatino ina, ia, o le upu sa o a, vai ane fo i whaafonga mai, i le mai mau al tai. E le ila se o ngai, e tele isi whaupunga ma pisa muli ane. A hele se pālota na whai e tele i aro e whai whaatau nuulo wa ia tau. Ai o se a ia te tau tā ua tele, pe ala on tātou mōli mawina i le mele o ale ni mai goa. Whaata ua e lau pālota, e maise lau mātua, i ala lātou filifilinga na whai le pālota. E leise mea, e tonu o le pule nuu. Na pauli wha le tonu o na o ia o stangata i le titi ma tala vaudu soi fua. Ia le fōringa mai e le fia i le pule o le ofisa. Ia ai o la leo ngai e le ofisa. Ai e le whaia ia se tonu e mana o aile taitai. Ia a tonu peisa oi fo i lana au mātua ma la tau o lo lango ina le petition le a koha. E le lor wha ma vai. Ia ai se i ma vai foe, ia ona wha awa o tui fo lea le tātou Paul Kalame.
Ia, o lo o tātou iai le Paul Kalame, le nei wha awoponga o le ato e whewha ili ai. Ia, nai mea fwoi o lo tupu maari ali mai i le lo mua, ia, mai se fwoi o le tātou tunu i New Zealand nei, o le numera, o le toru walu lima lua o whatasi, whai ona e wala o mai, ia tātou tala no iai. Ia, pe iei fwoi se isi mata upu o lo o Fina ngalu se isi e fia wha ailo moi fwoi, ma tātou whetu wha iai. Ia, te le lava no, pe o le nganga lea, o le nei lava Paul Kalame ma le au nanga. Ia, ai pe o le tulanga pe ona o tā ua ia le mata upu lea i la lo. Ona o whai ngā whilinga o to whinga. Mai se ato whinga nei wha pūlenga e wha aloto i whale, me o local government. Ia, ai te nane fwoi o whai ngā whilinga i me o tofi fwoi pule. E pei ona lea e loma nei le pānota i le masina o ke topa. Tonu o loo whaafonga fwoi i ai ma tātou maua li poti. O matua ave vela lava le alu o me o a fwoi o whaatou sina la tau o pāti. I le nei taimi o le leua nea ia tua i le malo, e wai whai pi wha penale nganga o mene, o meo o le vaenga wha upwhailawa ia e malo si le la tau mau. O so se hawa noa ia o na tala i lea, ia ma wha ailoa o le mātou a le manatu e wha pēm. A le o le nāna pe le i le anga te le malo ua ma. Ia ai o le soifuanga lava, ma le tūlanga māsani e iai. E a hoi pe ia ona utou silfia. Ia o lea ua lua nei ia no ho inga so a le whainga malo a le Labour. A le ana amata mai e Jacinda Ardern le alala a wha i wiu nei e Chris Hipkins. Ia lona lua o terms. Ia po o le ono tausanga so. Ia a lona winga la o le pālota le loma nei, a whai e manui ai, ia le Labour, ma toi fwoi mai. E tai le whai ngā maro, ia le nuinga, ua tonu so ai a lātou no fwoi inga, mai wa ai tau sanga. Ia, ai le ai tātou te sila fia le lei. E se ha dupu se me whapea. Mali. E pei o le whai ngā ia i nei nusila. A tele a pe umi, ia taimi e tū lai e whai ngā malo, o le lua no fo inga so, ia po o le ono tau sanga. E whetau ia le tau uma o le ono tau sanga tai pei o le mele o tātou iai. Ia ma le langona fo i o tangata whape, si pei a ua le o toi le lei. Pei o le o se winga wha le nātū rāne o tātou. Ai, ele fa pe ele ma fai ona tupu ole sa tupu mo ho il taimi o Helen Clark. Tolu le nei no fo inga so. Ia pe fo ile national la do isi pa inga o mo vai. So ole la e tātou tele o ilo le me tupu ia o ke top. Mali. Pe toi fo mai ia le Labour. Ia pe ole ases winga ole a fina ngalo fo ia ile au palota. Awai e tele fu mo fa upunga. Ai ona au palota e fai le tonu. Po le a, le me e la vasi i ai ma fuo i ai pati te tasi. A le lango ina e au palota. Ia ele e sao whanga i le tonu i fai ngā malo, ma pūlenga o se malo. Ia pila o le mele ma lia fo i le mai tau i le nei taimi mari. O le tamu whainga le tamu whai ai le te pāti Māori la tau ina ia toe mausa la tau awa noa i to tonu o le whainga mālo. Ia pei o le mea nā tā ua i tele le tātou a ia tau nei o le pālota. Ia pei o nā ua iai e se tā wala au amari. Ia, le wiri tātou walau. Tātou whala walau mālo le seifua. Malo Mari ma le pia ngā lawang. Tālo vantu le toa mālo le seifua. Tālo wala toa. Malo wala wale o tai hoi mani. Kawaka. Ia, sauno ia. Māia, hoi lua. Tau ngangari ngei. Kai au maka upu. Tai. O le hoi. Ia wakaku e i le pulungu ule i la lo. Aha ia. Mo i le ia
la wa go peng tau mo ale an ko ya le si kai mi ko ngale mai ka boy au ma ku ele fe ka wir me lo ko mai va kwa kar pu sa wale an ko e lu mo sa mari ele fe ka wir me lo sa go mi ki fa sa nga ima ka ka ma ku mai ko ngale ya mga ko au ma ku o kam kiki ape o wanga foi va foi o viole wa samo a wa luisa me samo o gar hot falo ngu la o ke ma sangile ta pe o mo se fongol ngu e mo ora me mo wa vai po ai la o ma ko le fa fa le fongol ngu a wa ya ko ke la o ma ko nga fa pela lo ka fire ke fi ka ka ai uma o ko lo ma ko e bi wa awa ho nge penga o no makai ke ngele ya e bi wa e ngo mai se bo verko ka ngara para le ai alo le malo la ma ko mare malo ka ko pai tap ka po ya ai nge ni sila ya ma i lo wa ai i lo mala ngo fo nge wa le wala a ku ka o ku lo su ka sanga ka ngo ni o para ngele fa penga se fo ile nga ngo para ngia le alwa pa penga ai pe mga kwa pa lang ila ko mga kumama ko ila pa ikaw ya ai ya ke wa ya ya ko iska mai ki ola la nga ba ko ila ba ai pa ma ko pa parkinga para ka ko o ke nga ko ya pa o pele le coffee pool ngu o sia fo ikama kalabo a ko ngo ya ko ngi me ale le mangi me ka wa maua mai ai makupu mai ai mole anga iluma sa palinga iluma kon manguia la kero ka me anga kurkuria mo manguia la kero ka wai le maua mo ile ko ya ka ko o maku ole si me pe le fo ile si maka upule la wangol fale le ka ile nga mu ai la okay lo la wale ba ko ka fa okay ba san le ai mai ma ni lo ai a fo le ngali ai anga kupu mai aku pun mai yang malius karaka wa ki ngalo ka loko e mapukia ona me sa me nga kire ka ka mga kupu mai se be e malius karaka ki parang ko wa o so mai lo le lo fa ngwa o so e malo le pia la ka ki alofa e ku sa pe kire ai e ki parang ko wa e fa ngwa alofa kire mga o karaka ia kupu awangai la ves karaka ia kupu ia kau ngi be a bu va ku foi wa men fai ko fai e o ne kere kupele marong usila ma ia ma kanto ai o vai vai le lilo iko a pia a fa pero ka la ko ke dia va ku foi e no fai o ngai kyoke e nga me nga ale kanto chaki uma fale la ko wa responsible yaki uma foi where is he falling ngai lunga le terrorist ia le kele o le mamano le ku ngo foi ya va e kiro ora putu vai querer vai ter mo mai ai au kiro ya para que querer kai funga fole lima e funga fole a foi ngai e au le council a kongo la pangu nge council ma li lo e au le council unga siaki uma ia multi unity le la ke vai kai mi uma ia mo kingo ia uma me o ye ku ye mo me uma awange e se me fale ko ia mai ka kau whainga employ sa kangaka. E 24 hours le service. Ia mauking o. E kau si fiposi pi hours, 34 hours. E tia kia ia le building ako. O yeisi meo, ngare wala me papea, le mu wa le ol bol me pa me loki pol me pa pe. Ele i loar ga kan me nga, e loki me va me sea kau sia o ma ko kasielo mo mai kama kiki poska o ngale kwai ka puli mai pai ka kwai ma mo ngai ka mai ke ba ven ka puli e ba ngang ka wala o kwai ma ko pe ka kuma ko ka si mai ngai ka mai ai ore te o se o ngo kele ngai ya ke ora ko ora fa estilo ka pu la on ka mole ia le ai pe o le tulanga na mala ya taulo vai a wone e fata mala ia tanto vol palota ai ole na ol pauna ole mu ia malalo i le pule no ko o palo ka ia
Ia ke au ke le o la o le fa kuanga le mamaru sapo. O ke le paro. Wai ole ngara tira pela wa. O ia ka ni mai me uma. Ai le paro, ai ko vai tio. Ia, ke vai tio ia. Wa ko ke ka ko le paro. A colar paro ko por counter por paro ko vai algo paro. O lau paro. E pai e mera ke loko ia. Ele le ia le pari lo wanga ko mai vai tio. Ai ngai paro. Al mela le o lo vai tio ko me con ka be ma. Ai ke paro. Vai ma pe ke ka ko. Ka sa wanga ko. Ma si ke ka ko mera vai tio. Ai ko ke le paro. Ula po wanga ile ngang paro. Ko ngang paro por counter por paro ko vai pura. Ia. Alo lo ko e. Ai o paro. Mai por Calambia o le fangwale ya ka ko se po ko nga ko por Calambia. E fangu mai ma fa mga mai. E o se belele. Ia alo fa. Mio no fa yo ma we wala se lulu. Have time. Ia, dia foi ele. Nei foi aso. Foi alo biliva fa kai ka ku. Time. Dia foi nei aso. Ia se foi ia. Io e ta wo io le o la fo io le ta o pule pe ona tu fo moi fo if ta le nga ya le to mari tātou te talusia o mai se ale wha lewe lawe pe ona a whai nai i tātou i lo mua i le mua ma tau tia pe ona iai nei i le sa i li ringa le uwha ngā srono. Mali. E moni le lei lawa talusia o le ao ngā le nei wha lewe lawe e matua wha le lei ai tu la fono. Wai o le a tātou te silo fia uma. Ia itu la fono ia mai se ape o le pui puinga. Ia a whaata mala la le pulenga. Wai pe o le council, le palasi ia i le wainga la o tu la fono la iti i le soifua o ta ngata. Ai mai se a whale ia o le edo tala le awa noe maututongi ai ta ngata. Ia no inga i sisi wha upunga la tau mai. O le e pulea ma wha ngā ioi wha apis nisi i le whale. Ono winga la, e tau. Ona matua wha malo si a le tu la fono le saunga le mu, ma le pui puinga. Ia e peia o mea uma hoi le tātou te masalumia. Wa le na whai le warrant of fitness i mati. Ai whapea mai le whaupunga, e le i manatu i ai le inspector na whaia. Amantua, o le inspector le, o le tangata e whainga ruenga i le city council. Mali. Wa le lātou mata whai oi le, ia le man ia lava la o mai ta watu il tula i mai o tama ta i pule no ona a tori fanao ia male feso soani o vaven tu inatu ia la to wa faina ia mai se la o le tau tinonga o le a silo de to ala il vaenga le ia inga ia mo pui nga ia ma fa malo si hai male tu la fono mo le anga i luma mali o le na sauno le fionga le minister o lo te fale a Barbara Edmonds o le tātou whai pule fo i lea mo mana. O i ole o i lalo lawa ai ngā le fence, Fire and Emergency New Zealand. Tu say e ile manatu al minister le o fale mal housing Megan Woods. E le o wha malo si e le tula fono le teimi nei le iei o le o sprinkler systems ia po paipa nei. E pule a la le ona o le tūlanga fo le tau ngata i o ia paipa e tau wha pizzo no o fale. Ia ta ua tele wale mane o le ua i se commitment ia po se manatu o le pulenga no o Wellington e la tau i e faise la tau sa ili ilinga ma tūlanga o tūla fono mo le pulenga no lai a o tūla fono lau tele a ia mo fali le building code e te tau ntoi sila sila i malo e mane o le ua mai le nei tae ao le manatu o le minister o le a sila i pia mai a sa ili ilinga ia o le tūlanga o lo i ia vea fo i lea wha lave ma o nga tele ia mo le tunu a toa me se fale lai pena sa nola fionga ale toa. E tele yo fale va pene ila o fionga la wano. Me se a fale tu wai nei wo, faisina umiona. E pe o fesilina e o le atali uma, ili sa ili linga lea la fa tunu ini temi nei. Ia, e pe o le tūlanga na, e mo ia o le wa amata sa i linga. Ia, e lisi me o le a pe e tapu wai pe sa o tātou tala noa iai. Walanga o le wa le mai, o le fa ua au mai la ina ili poti a mata ia elem tanga luenga le tine mu. Ia me ia pe na mai ta wina e lantau. Ia ai o le suenga alo ia le investigation o le ua ta ita ia ile o le fato a mata nei ina ua ufale le fale. A tonu o se teimi o le nei aso ia onan tātou whaalongo lea.
ia pe maua mai ia se talalata mai pe tu maua i pe i le ono la fa yo e o whanau ai le soifua i le nei malaia ia pe ono wha au popo a ona la e pe ona maua mai o le ua wha maonia e ono lava soifua o mau ai e to se fultasi tangata ele o maua le lei i sa i linga ia o fai ale pulenga ma leo ma le fuimu ma city council sa no fo il fale ele o ilo po fe wa nga ia ile to se fultasi le ia talo sia o la na so la io la te wa inga po fe se me o ia ele i maua se fe lo inga ma leo ma tulanga a mi se ia pulenga o Wellington ma la to e wa ia le nei fale e pe ole tulanga le na e tātou talo. Ia, ole a whapeona tū mawai i na ole to ono i la tau fo i o mauro la tau soifua ia ona ole nei malaia ma le nei wha lave mātu ia. E ai, e pe o tūlanga umana e pe ona tātou maua nei ole sila i vaenga ia na wha le tonu ole tūlanga o le saunga le mū ia ma tūlanga uma o le puipuinga o le pe na o mai tau watu au i le pepa lea tātou i le so. Ia o le iei whaamtalanga na ie na whaasau ina mai. I le tamā matua le fōringa o se ale se intia po o se tangata Asia. Ia whapena whaalongo atu o ola le alam. Ia ai o la sa i tua i le whale le ta o ho ai e tara mai vai to o le o pongi sa ato o le asu i o le mori maula i ale to ina le ia ona tau fai le tolo i lalo le folo nga i stairs o ia ma sola ai le o manui ai le ia fa ina ia le ia o le isi mori maule ia i le pepa ia o tau masa o le swafa le ia o tala sili tala sili Samoa ia le mai loa ia wa ole li potia le al newspaper le ole post ia o ia la le fa alinga mai isia ho i tangata so fa ia tala sili ile tu langa la tasi ile matua lilo fia o le fale ato i le asu ma le vevela ia mai na sao ona wo so il fa malama fa palasi i fo ila tala ia pe la o nai e pe o se tulanga fa mo mo loto pe a faita o tu ia ile le isi su tato e fia o i tu ai nga pu nga fa bene ai mo isi o le po o le to fa i to e marulu la wono lo wili talo fa valau ia fa talo fa tu il vala au lungo leina ma lo se fua talo fa lava Alo le se fua le wano mai. Kalo hoi, ma lo lava le langi ma foi. Hoi foi le sau no mai. Ia, ma lo se fua. Pizza. Ia. Ia, sau no mai le o mawalo hawa noa, ma lo lava. Ma lo lava, ma na ia ta ua foi le. Tala no ino ta u politi tai au e. Avea foi o se sao ngā mo tatu watu nu. E tā ua le vaenga le pe ona tā ua mai la lole. I fia foi... I koa. Ia. O koa. I toa. Ia. Ai o tā lava ia e. E pe o se tu lou lava le whaafonga le atu nua me se vo. E pe o se me valea ia te la tau ia ua o te ena le tūlai mai o le fui tala vou e. E avea o se pule nuu i te tono o le fui vaenga o le atu nua. Awal mea muni ai upu foi masani ai e malo ale mea muni le malo se mea malos malo ni lava no se lo fio langa o lasta ole awala no ia dia e sinei foi tala vo o la no i lava i tulanga e masani o le sa i dia pole fai ale o le palota i fa pe o se awala foi ese mai i awala e ofi ai la to no fai nga malo ma me fa pe le tulu o la sa o ma moni ma fa ma oni le wala na la ma ye tonu ni ya tori ya ai moni fu e pe o le sta no nga fo le a si o me ale to e ya tia o e le me na ita o le fa ilo matangata a wa le tua ya pe sla to ma fa mtalanga na ile tua fo i molon fina ngalo ile fa ilo nga ina stangata o ai lava o ye le vala
o le tangata na ua whaongaina o wale manuia le sa ilia e atunu po I tūlanga o whainga malo. E pe o nā tau whaasoa atu iai. Ia, ua tātou wawai fo I le tuspa ia le sailinga fo I leo le atari o iese o tāvita. I le ifisfini ia le tino po le marosi po le poto. Aina kola I le atua. Ia ua le tangata e ao ngā. E pi whapena le e se anganga o le nita e ao. Tātou wawai atu le ifisfini o nita la vau. Olo no inga lai e le anga waa ma le ao ngā. I to tōnu fo le whainga malo. Po si o la tō pito nu. Aia, o le si tātou wāinga nā I le tātou whalawela le matau tia lea. Ia panga lea e se le whaima lea lofa. Awa o lea wa te whalongolongo ngatu nei. E to ono ia mauti noa wa whao matia lo lātou saifua. Ia, ai te skuta si whainu mera lele o mauti noa lawan. Io e ole nā. Ia, o lona winga. Tālo whai a wae tūlou lava I lo ngutu male e nisi o lopo o li wefu la tau I tonu o le whalawelawe lea o le awhainga tāi la na whaia suenga moi te awhai o le wamatua le maua I la tau o lona winga la e whawhitai le alofa o le atua pa whapea o la iei se sivaenga ua whapea launa na solo muri atu iai pe na solo sola ese mai ai il whalawelawe au wai o la tau a inga po whea la ai awhai o lai na li wefu I la tau tonu lea I o se mea siri leo na whainga tā man whaabu moi loto. Moi. Ia wā lai fo e tau sā iri nei o lātou ainga e mese fo o mātua tūranga whapena. Ia ai moni lava le saunoanga la wan e le ise mea whainga tā I le tua tātou tuu I le tua tātou tālu whātas. Le whapena ngā na whaamawhana whananga fo I ate I lātou a fia I whaalewelawe. Ai a tia ulawa iam. Ta fio lai se sala o le a fa sala I le vaenga le ona fale le ta fa pe te o pe ta fa o tūlanga na ele o ta pena ina le le tūlanga o le mo le saunga le mu tangata ia wa na mai ta wa tu tu a te le a vaenga ta ona fale le ia pe o vaenga ia na eta o me o paipa ma tūlanga na ta ona ia I tu ai nga fale ia e a wa le saunga le mu ona I o ta tu tangata e me se foi le ia pe o se faso atu na ele tātou tā upunita e au. Pāmani te rele tua I. Lau stunga lau wano e mese foile taravo ia Mario lo lua. Wa lua nita e au. Tai. Whaftai me ana noa. Ia, whaftai fo I wala au mai, whaaso mai, I lau whitangalo. Ia, whapena, manuia le nei aso I fuafuanga whai. Ia, ai, whaftai tele, whaaso I whaatu. Ia olo o tātou I pēr I le nei whaopoponga o le tātou Paul Kalame, tātou talanoa hoi ma whe whaasoai. Ia ona o mea o tupu maale I mai, taunu le lo mua nei, ia manisi tū fo I ni sila. Ia hope lava o na ngā mō le sil fia, ia il tātou soifuanga I taunu o le nei tuno I le anga ia tu I luma. Ia, o le vo I olo o feo lolo na I minute I olo toi maua pēla avanoa ia pe a whai te fia sauno mai ia ma whaateltele atu I aimale atale I amari o viongala wano o le amtanga o vai aso nei lea sa I ele tūlanga foi o le Paul po sa I linga foi ia le New Sabrina whailo mai le tūmau I pe o le leipa I le tūlanga o le tolu lima tisi mariva pasene le mo lunga o le lantou fo standing tolu lima tisi mari tolu le national ia o no winga o lo ia ale lango malosia le tunu I tulango latu sa I linga le New Sabrina faatinoina ia mtanga veas io e taua o isi tangata e whaale tali tonu I mea ia o sa I linga ia mo tu hoi o Paul so o le teimi e whesilingi ia I se whina ngalo le au pālota e company e pe o le lātou ama tātā lea o le whai o meo o suenga whapea. Ia, a la lea lai ali mai I le paule a taruai. O lai e tau whai tusa I le siri lai titi le leipa I le tūlanga lango ina e fua I la whai o tangata na whisilingia ia ma tūlanga unga whapena. Ia luna winga o
o le va la lata a le sai ele fa au punga fu ia la usu a fai o le harunga le a noinga la e mauti noa pe a fai e toi maua se no foa o le te Pāti Māori o mantua fo i tasi la lātou seat le ia mali le mafu ai ona i tono le pārmene a fai la toi maua se isi ia mauti noa e maua lātou no foa e 5 a fai la o le close le ma le vāwāla lata le iai e mauti noa o le Pāti o Māori o le atu le tūlanga le sa ia i le New Zealand First a Winston Peters fo i le peo ia le Kingmaker o ia o lana o le tue lango iai o le tū nai malo ai o mena ta wai Paul si mo le tātou sisila iai le fa pe o se mea o mo i pe mali te wili si tātou walau talo fa walau Alo falava. Ia. Alo kua le sunga. Talo hoi malo le sei fu mo le sei mai lungo le laina. Oi foi le sauno mai. O tu pai. Pai oi galo hoi malo lava. Sunga tu pai. Ia sauno mai. Tu sa po munta po nias. Tai. Tai. Le mo le tu mai ko. Ia singa tanta tu po isi pai mondial me pe la banca tu o lele o tangata filifilia mai moni me fa mani o ia te moa po le lali tu le roe foli no mai ia se foli mele na foi na si yo a voi presi vai no voi le fa ba sta ma but ta tu le tangata pala wina o le koiana Moi. Si wa vola di si e pe ye e tu maua ya le voa le me ya le ufa ti e tanga tensi yo si din pa babaia le sa nga ba le nga voi pe ai fai do ngala pe na tu maua la lo ista de lesia ya tanga tanga la wina tanga la voi e ele fa mo pe a ki jatno fa mo le tu ma no na so ni fail nga no pe la ki ma tu pe a galna o le dua o le fale le mai un tone ya ta no fo fitu bua le fale le a o cinco na vetenina o mai ai na o manteni nei le fa no kwe no fale tro ya sona e lei ni la ko ora spico solele papa te o so je mu ya o le vo me le ti fa lo ngai o le wo fa ta la ma fa yo fi no a fa la bo le pa ya ta la tu wa a ta la ye ta na tro wo ye fa ni al me ta wa ila ta tu o le vaga o mai e o mafale ni ele taua ya la tu lo tana e taua ya la tu ye tu pe la mo o lo la tu pu pa la me pape ele se me su le tsa ai o le me mori tali tia ya ba fai o na fai se fu al tato tu malo nei you will enjoy it no fale ye o va tu Maleonos fulufits futosang o sia ki meye wale pui no holo te gata lo no fal malila wale telia o fale tuaina na sani ai mo udoa no me ta wila no me pena ele wole speli tele besinya e se dole so fai do dis e bua malfan o le melana bolele e wo tsama yisi se fa i mo volele ia ta sil ta zanga ma mo faile a volele wa pe ni la volele le o le fane mali la io mauti no me uma e sa uma le mu ia le la uta ti le ila volele le ile wila le wo ile afile le tu mude ia ale voi e tu atu la tai pe mo vai mo pale uia nei ngai ko pale ele ni pale le e po ngai mai to al mele a ku nga le me yo le okay u mame
Mali. Le tupe a le ma fau yo lo. Le ola mo so i fu. Sa. Ya ta ya. Ya pai dia me ba o kale le caso. Poso se tu manoa. E pai tali tuai ni. Malo. Ya fai ese mo fa ngalo. E fai le ba ai i tau sa uma. Ia pia le falso atu na le volele o galo pagai. Ia wale lo e tanga ye to sutasi. O tanga pe o le bana o ese. Ia. Ale o lo le ba ngale. Talusia. Talusia o na. Ale anga va pe o la wo mu a wo le mo tino me pena. Ia o nei. Ia wal vale na sa no pode ver na. Ko kele la ko yi nga bolele ma o ma ku ai wo no se ka no ve ki no fo ko ule I ma ho ni wo ya ma ka wo no nga a o lo nga bulu pale a mo wo bal bela va mo lele na ya wa to te lo ga ta te no po na o alcoholic ma ka ma Ole lei fa I fa te tele lava. Ya na te mo ta manatu male. Ambo le amayo linda puta wa. E de nga te foi lai o de mele tupa. Ai vai ya o lu waina. O ile lei lava. Ya sai ya la sia kilia. Ai ya u pa ya la vai de te do. E pui e wa le do la persa go le fa la plato. A le le do vale. Ai la calza tu. Esse olho me lá eu a culpa de ele que eu moço para você ele muda não tem nada para como ele que fa te tele lava te pa I fa so mai sai até dias no ia fo ele dias tai na bona dias fa te tele ha pena ia so I hoia ia ole tato por kalame na ona I ho inisi por kalape lo o fo mai tu atu le nei fa apoponga o atu fe vai di ai ia ai mo le silo fia pe o mena le o confirm o fa ma ni le nei tai mil tato fa le lave le le mala I Wellington I le afi pe o na fi ai tai mi nei le ia e ono ia le fa I o lato o fa ma ni o ma ai le soifua pe tai o lo ia le fa au punga fa pe e ono si itia le au fa inga likely to rise e ona e pe ona mato fa ilo atu e se futasi ila to le o maua e po fe wa nga ai o e mauti no lava sa no fo ai de tono le fale le nei e mai tatu sia le o ye fol folanga le malo e mai le main star o lo o whengai ma le saunga le mu o mea tau whale ona o mu e Barbara Edmonds e na iwa peona sila tu to ala malo e le unga o le review e o matulanga o ma o le a mafua mai suenga le o a mata I le so e ai matou te toe fia moli e tuai e le nganga o le whamawhanwhananga mo a inga ua whaina e ona o le nei wha alawe lawe ma tu tia e tātou tānusia e o le aonga e ni tau unga I sa I linga o le awhaia pa peona sanga wha malu si ai le tū la whono mai e inga e pui ai le saonga le mū mo le soi fua lau tele I do tonu o whale ma maota e ai o whautuanga mō tātou lawa ia pe ona sauno mai fo I al sunga ia tu pai ia a vele nei fa la lave fa manatu taua mo tātou uma I o tātou fale I maota malawa ina ia siaki le leia tātou fai alarms o le ua o tātou il tau marulu e matua aunga tā ia e tū ilunga I le vaveao pe a tupu mai se fa la lave ai au ngale ia I o le alarm ia e fafangu ia ma manatu mai I le ainga se fa la lave e ono tupu mai e le va pe e fai ona uilo o le atupu ai o me pui ai le ono ali ni mai o ni whaalawe lawe mātu ia whape nei. Ia, ai whape foi ona mātu whaafte atu I le maru uma sa maua lawa noa, whape ona whaasoa mui foi ma tātou talatala noa wale nei whaapoponga o le Paul Kalame, whaafte tele I loutou sao, ia I nei whaapoponga o le atu e whewai iai.
tai fo ia Mari le so ni mai ia ai o le a fa amuta mo ia le tātou Paul Kalame mo le so toi mo fo isi fa o ponga i tai mi mua ai mo le nei tai mi ia ma tu fa to fa so i fu atu i le madu le tātou tino o ma le au fa fonga Tai atu ia I la thionga ia la wano anti lawa mo le Polo Kalame mātu o fie ia o le atu e whawai ia I whawataji fo I la tau ia sa wha so mai le tātu Polo Kalame le nei tai au manatu le wok mai le temi mo le Polo Kalame wha le nganga o le mōlio le awa I le nei tai au tāpenaina le sunga I le wha awhiangainga Reverend Anne Terea Sau o le wha awhiangainga o le Kalesia Nasarita I Wainui o Mata Polo Kalame nei u maea ia o na winatu stemi ua sola ia lau tau winatu nei fu I tai au ia wal fa fo mai o le tātou tunu usi mai le fa fonga. O te ia te aule nganga whaaloalo, o te whatalo whātua I fōi, nei vaenga o le tai au, I le po ia ma le mamanu o lau whaafonga Samoa, ia o le tātou Polo Kalame fōi nei o le mōli o le awa ua tātou mafutai e peo nei ai a solulu taitasi, mai le sifuru ma le tasi, ia whaangata le sifuru ma le lua, o te whatalo whātua I la I le po ia ma lau whaafonga anga, ia e meise lava fo I lantou e fia e whaasua mai I le upu ma le fionga pa ia le tua o le tāua nā ma le aute ma le wha moe o le nei Polo Kalame ina ia mau fo I se wha malosi au wha le nganga e awala le tātou whaasua ai I le ngona ma manatu e meise lava le upu a le tua ia walo tātou wola whaatua tua ma le tātou sāvalinga ia le ala ua o mai fo ia te mātou nei le Hutt Valley le whaasolonga le Polo Kalame pe ona whaatinoina le maftanga whaife au so whaatas. Ia te aulale nganga fia o te whaatalo whatuai. Ia whaatalo whafo I le si ufonga le laumua, I le li pule ma le pulenga ia le ngata I lea o le tōwhine ia ana e pe ona whea ngai matiu te nei tae au, ia ma le uso fo ia atasi. Ia o te manatu o le a utaita ina I tātou se te talo, ia ona a matalia ai leo le tātou Polo Kalame le nei tae au, na tātou te talo. Lo mātou tamai o le langi, mātou te le ngona fo I le nganga o le whaafitai, ma le fia, ona nei avanoa tā ua ua mawhai ona mātou o mai ai e te tala ina lau upu, e mātou whaasoa ai wha le nganga. O le mea moni lava le atua e tele lava na le iso mātou teimi e sa ili ai lau a fionga, ma mātou mawhau ai wha le nganga I le tā ua maloloto le atua o a fionga. Awa o le malosi anga le wha le nganga mo I mātou e tapasa ina ai le mātou sāvalinga. O le mātou te tālo le atua I eise ai o le nei aso. O I lava mi whai fo ina whaasoa ma tufa mai, mai fo ini manatu le lei le atua, e ta tālo ina ia eise ta ngata e au ngā ai lau upu. Mai pa u lava lau upu, pe whai pe le whai le ta ngata, e pa u lava lau a fionga. O le mātou te tālo le ina ia
Ta pena ina masau nia o mātou loto ma ngā lala whale nganga. Na ia mātou nau pēa le atua e fia ai mea ai o le whale nganga. E pei fo na nau o le tino i mea ai o le tino. Ia wha pena fo ilo mātou nau whale nganga. E da ia utu fia ilo mātou ngā lala. A si siri le mā losi leo mātou langona ma manatu. E ta inai mātou o walu i tau te tele o le nei o langa. Wha manuia le amataino le nei Paul Kalame, whau umai oe le mea whai ngā ruenga, whau ule tala noanga o le ngona mamanatu, ia i ule nei Paul Kalame sovi inga, ona o Yesu whaola o mātou ole ma wala au atuai nei. Amene, ma amene. O te manatu o le tusi filifilia mo i tātou le nei aso e, mo mai aise whi au fo e lima taita inai tātou, mo mai le tusi ale Efeso. Feso lom tau pe ono ia o nai par kalafale na ia alona fai upe fae fia fa ma faina e feso lom tau pe ono alona fai upe fale na o te manatu e fa ma faina e mo ma yesa o onga mtato fa so ele ne yaso talu ayo lele i mavaya tu nei na mama o tu nei na fa manatu ina i New Zealand nei ma Australia le ta u o le asao tama ia o te manatu se avno ta u le fa o fo ile tala noanga e ta ua o tama, ia, me se foi le lato tiu te whai, ma mea o lo whapeona, whatonu mai e le fionga pa ia le atua ina ia, whata oso pea i tātou, alo no winga lao le aso tama, ia, ele na o se aso e mawain tātou ula lole, mawain tātou mea lofa, ia, ao le aso e te tō maa natu, ma mawhau whaulo loto ai, ia, po le ale tā ua oe, po le afo le mafu anga wata uai oe o le tama, o le manatu nā laua lunga o le nei Paul Kalame fo le nei aso tātou te mawhauwhau. Ia me se fo i o le na maua mai fo nei vai aso i le whaasoa fo i le leiti o e pe o na iai i a Paul Kalame na tu ina atu fo i le ato whewha i li ai tu langa e pe o na iai po le ale teimi e tu atua i le atali i le tupe ma le whaatananga fo i e tango lima i lava o i e whaasoa na selen. Ia o te manatu o nei mea umai sau uma lava i to tonu o le tātou wawa ai lea po whele ta oto ai lea fionga pa ia lea tua. A whai lau i lau tus, ia lea lau taun whai whai tauina le tātou tus pa ia ona tu atu fo i lea o le awa noa le tātou au whasoa, ia o te manatu e wawe fo le tātou teimi ia aua te no whai o le teimi ia, e whai ngatā lava ona ua sawa fo i lea lo le teimi nei vai tau. Ai lau whai tauina, e whesolom tau pe ono alon whai upo e whaa. O tauta mā foi, aua nei o tau wha ono atu ia o tau wha nau. A ia tausi atu i ai ia o inga, mā poapoa inga le li. Wha manu e maile atua ele, whaita wina o nā fionga pa ia mo i tātou. Ai lua nei fesili o te manatu e tu ina atu e te talalo ia ele tātou Paul Kalame. O le fesili mua la e wha peelo na wha upuina. Wha pe i le mea e tau o le whaon ono, wha pe i le mea tau o le whaon ono. E pe ona tā ua mai i whai upai whawha mai, o tauta mā foi, i aua tau te whaon ono atu ia o tau whanau. Ia, te i sauno mai pea ta mā po o tina foi, wai whai foi nei loe tina le mea tau o le whaon ono, po wha pe i le mea tau o le whaon ono, ani winga wa ai o le mea o le whaon ono i whanau. Ia, lo ia te oe lau tali. O le fsilo na lua. O ani mata whai oi whaatama. Mata whai oi tausi whaatama. Whaatama tai to tono le ainga. Le alo o tā ua le. I le whai upu nai wha. Na alo iai tonu ina ia mata whai oi whaatama. Ia a wha pēe. Whai ona e whaasoa mai iai matatala. Ia wāvo i whaafonga anga si o tātou watunu. Ia le no falo mai e te le ata mana wala au mai te lo foi la wala au mai ta ma wa la to ta ma to na si le fie le ta mal me ta ul fa on ono e lo foi ul ta ma me ta ul fa on ono wan ta to wola i foi le se tangata na ve mata ma ia ai le ave mo matama ma pepe me ma tup wa en ta to lo a me na fai foi ta to ta ma ia ta to te langona ia o ono malti ngai ni so taimi. Ia aile leilo tātou whaasoa mai. E mawaiso tātou malama maanga. Au afo ini mea tauna toe sui. Taun tātou toe wawa ai e teu mu whaale le ia tili. Ia awal tātou tiu te whai whaale ta maa.
Ia o te manatu e whaingofie lava ona ta ua le tangata o le tamā, o le fasili ua e iloa oe. O e mamalama le mea ta ua le tamā. E tele fo ia tātou whanau ma tupulanga ua tamā la iti. Ia o le teimi lava e whai ele hatali o le tangata. Ia o le teimi nā ua ta ua e le tamā. La ua iei le tangata e whaalango lango atu ia te oe ma wha moe moe ma ti pente atu ia te oe. Ia ale fasili ua e tā pena iei. Ua e sauni iei o tau tamā la iti e vea oe ma tamā. Ia ua o le tele lava o teimi. Ia peina ona whanau mai lava tūlou o le alo po le awhine fo. Ia e pe ua a vea nei tātou papa ma tātou nana e whai matausi tama au tamā la iti ia. Ai le leile lo loa o le matawhai oilea. Ia e leo se mea whai ngofie. E lei fo ile fausia o le lua so o tanga ma lo walo, ma lo watali, ma lo wafine. Ina ia e au ina ma ia lata vāvala, lata lua so o ta inga ma lo watali. Ia ole tātou fasili nā o tu inatu e tatala ali tātou porokalame. Ia vala au mai loa le tātou numela nā o le tolu valu lima, lua o fatasi. Ia ona mai leo lau whasoa, ia a maua fo isi tolu le 5 minute, ia ai tu le ava noa mo nisi o lo tau mwhai mai, ala tu inatu ia ana, ia e tā mai sa tātou pese, ia ai whaatalia sa tātou vala au, ma le whaaloalo lava. Ia o te manatu o lea ua i ele tātou wala au nei tai au, whaatalo whaatu le tātou wala au. Ia, whaatalo whaatu i lau stunga le whaiti au fōi, po lau stunga o whainata i tai fōi o le tātou mta o pule nei tai au mātanga o fie. Ia, o ile suafa wha mole mole. Oi o ilinga noa. Oi se malo tina, o mai o ilinga noa. Ia o lea lava manuia lava whaftai. Ia, sauia. Ia, o le a tau whailua e whai atu whaasua wa te nai. Usto foi po nai te ma o lo fia fatso at foi tu sai man tatum ta upu ali lo ya o sini mo fa pe ita o fa ono atu I fa na wa ya o so la ngona ia o le ase ta mai me foi na le fa na foi na le po lo batali I po lo a fa fine foi na le ala wa ava va o tua ia ya famele ole ava va le wa fa ma fa ina le upule ava va Ia, e o se upu fo le nale o le wha ono. Ele, matau le, o tātou mātua, o lo leo, e avatua le filemu, o lo leo foi, e avatua me e whaaftinga ai le loto, o tamaititi, a o so ulala ngona iai, a whai lava po le a fo le mea te whateita inga, a whai e sau atali I fo ina le po le a se mea mana o ai,
i le a onga po le a e lo tartanoa le leia ai sea me o e na o i le mea ai sea e ma fai fo i lo wata li i polo wa fine na fa matala mai a o le mea le e fai le a onga pe a Mali. o lai e ni me fa pe e fai a o tātou mātua, o tātou e matua le lei, o tātou foi e matua i le whale tonu o le tātou whanau. Moni la. E la a whai e te alofa whamahoni. A le i ele mea la e whai a ole i anu ta me te sile a onga. Whai mai o tātou lava o mātua, o lua i whai a onga. Mali. Ta te tala noa i ai tau. Ai o e a e anu le a onga. Aru sa o le a onga. A wet whanongo i au wo, a wet whanongo. E whanongo mana ta me te tilo leo le a watu fo inani. E ma whai fo ila e ta me te tilo whapea. O, po ai ai whai a ele whapea. O, whai mai lo te mahama lo tina e whapea. Ai wha moi ia mea uma. E alu fo ilo wata li i polo aftin. A la fo ita talo le ta maia ma tina tuli bai le atua. Alu ue whatasi. Ona o iloa lea. Ile ai a se me fale tonu ono na winga wala e fai mai le upula e o tātou lava o mātua a e alofa ilo wata ni i pe alofa tala noa i ai pasino i ai au wala ele ngata i le baenga fale o langa nei ia a e sili fu ena whamtala i ai le upa le anganga e o whatasi a me i e dua ia ole i sipe sidi o a ma ta fai ui whatama ia o lo ula langona i ai ia ona whamtantai dia ia se ngā maritidi mua o le tala noa wha o anea umalava tartala e o le fiafi whai le lotu a fiafi uma le lotu ia tarta noa ia whanohu mai o tau whanau ia tala noa fo le iai ade iai upulelei ia tai lava i le atua le fuwai manian le yaso sa tō atui ia oa onga ia whapea fo i whanau sa tengai mga nuenga ia e whaptai le atua mana tua awane ingalo ia oi le alofa o le atua Moni la. tātou ona whapea le tame te talo whailo te mamalo tina ia la vai tatan noa mai ai atua e o whaatasi ma le toa tuli o tātou mātua to o whaatasi ma le loto i le atua o le animela a tātou mātou salo ai a whai e tū maul whatua tua tangata matari tonu i le atua i le ai a se mea e whawai mai ai e tū mau e whatua tua matari tonu wai le ai a seisi whai mai o le poto e le o se mea tātou o le poto ma le ata mai o le mea alofa mai le atua a whai lai maua e tātou te mau a inga le ufoa i mai a tātou e a o oi tātou whanau e whatasi li inga i le atua e whapea fo i la ona fisosoani ma le tu la fo ina mai le tua tātou te a whai ngā lulue whaatasi mātua ngā lulue whaatasi e isi whanau lea po le arta me te whanunga tā po le arta me te e whai amio e ma whai e oere ta māmartina o na mapani liu mai lo na mawhawhau pe a whai le li ho lo leo e a watu le ala malu watu le te au le ala maulalo o na e lua le wa lai mai i alofa o le alofa lava o le kio mea uma a whai na alofa le atua i lana whanau po i tātou uma foi e whapena foi la o na tātou tause ma leo na i tātou whanau ina ia mawhai o na tātou o whaatasi ala lo tātou ui ai ia o se au whaaso atu lea ni te o fia whaaso atu foi ni tasi ia ae tātai tele lava monu tā upu tele a o ngā o lo maua mai ia i tātou ia ai mai se tātou whainga malanga o lo tātou malanga pātasi ai mana ia tātou whanau ia manuia lava lea lo atu o e fo i mole whainga o tā upu le ne ia so i le pisosoani o le atua ia te oe ia tele lava molo ai tele tuale tā laina elinga noa o to lave talatu e so fa mata la se fainga e fai ata mai me lo ava vau le hotel o sa me fa pe ita mai ni so te mi atara no atu le atali imala fine i ai o solo ava vau ai fa maka ma fu mai ai foringa me le si me le tau mo atu le i lau sau noanga le setting le ta uole le no fo la loma no fo la loma tala noa ese malmana yo le setting le wa ka ko ma fa le mele o mele sa o mo fo ya uia mai sa mo
o le nonofo lo ia fiafi lalo fai ngā lotu te le loa po fa au pe te tonu New Zealand nei mai si atunu ia te lo le ua walu le tatou vala au ia ai pe le winga na le u fa mafa mai ele noa le sile me fa ono ia no winga le ava va fu ngange le uma mai tala le tamaititi ia va po le leo wa respond to el tama ia le wele stanto val au fa talo fatu val au le ia ma lo sei fu o ile sau no ia ma lo la va sei fu o au o le fia va tu lo mana tu mata upu ia o ile swafa o fai upu fa o to tama o i au nei fa ono ia o to fa na o le wingo le upu fa ono o le fa tinga o to tama awane yo to fatinga ya o to fana ai o to avatua o ngale lei ma po inga e peio na saure tus pa ya wa ile tama tus kama ona a o na matua ele te ese ai lava o le la e tau foi ona ya ile me le na ya o ya tu upulele ma o inga lele a o na matua ele te ai ai mana tua lava le tene ma le kamare o inga tama ale winga nga le upu fa ono o le fati nga I loto fana ia ola manatu nga le mata upu fa fitai mo lo wa noa yanga le tele lo le o sa o fulu fa fitai lava o fa ia fa fitai fa muina ia le o mawatu lo fina ngalo fa fitai tele lava fa manuia fo mo el tina fa fitai ia leu ke fa ia ko e malo lo si mai tu patina pe folinga mai le lo e tina le mele ai le mane fo e vala o mai tatou tama le va wa rusia o fa langi fo la nga sesi tama e pitosili na pele ya tia o e mo ata mo sta male il por calamel nei le tele o tausanga mal tele por calame ia au misia lava sia wole la wa ye o ye no fo nga fia ile manuia o saunia ele tua ai o le manato le nao fa muina o le fatinga ia fa ono o le winga nga o le fia sa ile tanto po kalame po fa pe ia me ta o le fa ono ia le saule le manato mua pe na mai o ava avau o le leo o winga ta wona tanto tanga I fo ile leo pe fa mata e leo ina le ia langa leo tanto lo tu spa io le leo e longo fia woita o leo tele o le tele me fa penga e wa e le se ita ala leo mali e vonga o le keimi ai si ia leo kwa o vonga nge wa makanga e ka uma nga la o ita tangata ai pe folinga me le ton fai se fo fai se fo le vale o tamam fa na ulanga le e folinga mai le ele mele tupu I le la ele fa ono le peona mo le mau mai le apostolo Paulo il tusira efeso lo tato faita wina tala tu pele laina tolu falu lima lu o fatasi leo ele stanto falau fatalo fatu ya lewa mawalo wa vanoa ya te manatu lai el teme te fala ngolongo ila ula au ia faile tuaio e tuaina na teme lava tala tuela vanoa ia na sa no mai lole to tam fai mai le lava te le tanto teme ona I mena le tau sa ili na ia mausia o onga le mo tanto ne yaso ma se fofo ina ia mafai ona ia le woto e pe al tatu vala aule ia fa talo fatu alo fa malo se fu la le ia so fo manuia o ile sau noa ia penina le telefone oi fa mon mo penina le telefone penina ia o pa anga masani ya nei talo fa nei nitina ale ya nitina vala au mai oli ale anga tu fole upole tu ma lia lava penina se vai wa mai ale anga le tu la ia fa ya e u lava ina tu sia na itama ia se tau tala lava ia ona o le mesa o vola mai ma isio tama ia e va tu sa fa so le upole al fa no o por fa ita ia te wa yo fa ita tama o fa ita to fa now ia e mana ia le tala fo le ia ko po mala no fa na wa e mana tu fa pitole le tama ia yo sefa
tanga lo le fai le ofu ia wa i tau mai wa i tanga ia yo se fato i ta ia il tama pe se tala fata i tai fa pena te fia va tu pe Lono winga la ele a penina. Lango ia la lo mana tu le wa va tu le upu fa ono. Penina lono winga o le fa punga le a fifi a penina. Oi. O le winga o le fa punga le pe o le sile mea le wa ma tonu mai lava le nganga le tau vatu tatu sit o le favoritism lo winga pe e fa ilonga e lo le leila ve fa na pe e alta ngata e a fu e poto ma le tali e ma mai ele tupe e na tanga le o fa ilonga o fa sili foi me ale tonu lava le ale va ai tu isi mata o isi tamaiti ia pe o sia una manatu wa vatu ia male tala na o va o se fa tei ngana ia te au ia le upu le fa ono ale fa mai le apostolo tau sia ia o inga mapuro inga mai le atua ia o le upu le atua tau na tusa o mal fa na tusa le alofa tusa le upu e failesi malesia e wale esele upu e failesi mal fe ese ai o lo tota mai tima fe ai na ia ule manatu Ya. Saya apa manuia lava le atua. Amen. Leo a mata na nel tanto por kalame pe na tam faiatu leo a mau tonu mai a penina le sile me lai tonu tu spaia. Menana na tupo ya le lotu ti ngao fo yo ya pe vai fa pitole ya al tau fo yo na o ina fo eleva pela la kako e ka unga o ina tanto nei me wa inae tilo lol tama maltene ia la ese mele fai o ese lo tu sal fainga tasi na fa ono le mo mai ia tolu valu lima lu o fantastico atu ia ana mo tanto pese fatalofa atu le tatu sui le o lunga leina ia fatalofa atu le anga falo le sunga pasta ia ma lo la oile suafa fa ma le tio lo sa o lo tio te lunga le tato le tio nei tai martai au lo to male ia ole ngola vasule fa sili por ta mai foi la sunga pasta le tai a voi la o masani nei fai fe au i nei i la to e la vai fi nei po kala ole me vo nai e mole to ale nang fa tai tele ma to le fa ta o ino nei po kala pasta fa fonga le tunu pe o lo fe veritia tu lo wa o tato le tio le lo ino o masani ai Mali. Mo ia lunga nei fo isa mato fo ia la leo lunga nei I selectio. E pe io o lo taimi nei e se lo fie awa pe o meio te manat te aluanga e o fonte talo ia me meio tu spa ia Mali. I lunga nei le ia mato ia le o mau alo ava no iao ia fa tai ele atua a veni manatu malangona foi mai le atua a one ela tu mani nga fa mo lunga teu le vi ia le nei tina tu lo Alo lava ia sauno ia. Ia ai fastai mo tato pokalan matango fia. Ma na ia tali wa vat. O melele ngai mabato mama mai ilunga nei te fiu tulowana. Ia ai fastai ai uso foi fato foi a penina. Awa pela o le se foi o maule o le fana walto ino isako ia e sama ia kopo. Wa foi le na e wele wesi la fiama wa mato tanga talo tuati tanga o tinalo tu. Le foi metus pa ia o fia le tua ia Jacopo. E pe fa se alfina ngalo le tua. Tu lo o pole fion pa ia le tua. Mali. O ta o manatu le o ia. O sili le lo fa pe na lo fa foi le no tina tu li o lai tu ia Jacopo. Pile I o lo no tua ngane. So isa na va o le lava lo na uso matua. Ia pe le wa mai foi ia vi ia le tua. Sorry, wa fa na le isa ako. Rebecca I sama ia o e sauma ia kopo ia a estelmana ia foi o onga wa foi mai a o te fio o I lau whanau e sa o alfa ono o tinga o wa mio e fai o sa no anga e fai o me uma se fai e te sila fia tinga I loto whanau a o fai a ale foi mai fata o te fulima o lono foi o pumo mua o le tali file mua ele liu e se nai leita. Po le ale ita ta mai titi me fai ate fai, fe au uma maunga luenga, e fa alongo I lo si ufonga, e fa tu lo le upu si ufonga, e
whaalongo I lo leo. E whaalo, e ai e wa mio fai. Fai ma le fia mea uma. O lau foi lea tala I whanau, pasta whafonga le tunu. Awar sa saina sa vititi. Tu lo le femisis pa ia. E tanga le sasa tu al vale. Sasa I le upu. Sasa I le upu. Awa umane ana sasa ila au pola almele sasa te atinga. Ele ai mesi me o mau ma fu falta metiti. A e sasa le upu lau tau tala ma lau awai. Na e vai le taime mua mua I luma o langa o lau whana o lea pasta tu lau tau tala iai. Na e vai le e pe o tau la o ingo tau tama ma o tau tina. Te lea o taime sasa tau tama. A o au tina tu lau pasta tau tala. O te tau tala I le mapu lo nguti tulau. A o wai, wha atonu, ko ke wa ai ngai o inga tutina. Ko loa le me tau tau whaia, I wha nau, mo tau tofi o foi mai le atua mo tau. Ia mena whai mai lau tuspaia. Au e te whio a wai, lau wha nau. A whai fo e sasa I le upu, ina I la vea ina I lo na nganga. A la whai mai kuspaia, a e sasa, au ne I sasa I oti. Au ne I sasa I oti. A e sasa le fino. A lau mau, pasta I lau whanau, sasa I le upu. La I titi sina po su iai whanofo I lalo. Tau tala loa. O I le aonga, le whai tau nofo istina. O le lotu ai mua whai. Au ala whai mek suspaia, to tau nofo I tau sunga. O ai se au mai tātou, pe au noa mai tātou atua, mano nanganga pa ia. Le ai se whasanga tau mai. Pe a tātou wō, tātou taleponi, mano tātou talitai lunga nelo lang. E familia le tuat por kala mene tai au. Ato no ye dise o fia lango mai. O se na faso, ma nei foi faso atina no mo atu. E fa ke le pasta mo lo no. Familia le tua, ye langa pa ia, pa tu po manatu malangona. Fa unga le ngang pa ia. Alo male mana le up for fola ne ya. Vi ia le tua lo fte le atu. Na sunga fa tu ma no foal. E vai se tato le sio fa staiana. To fa so fua. Ia manuia telefoi o il tinalo to mama wala ngona foi so soani mai foi tanto polo kalame o ai foi nisi o fa fonga mai ia o le ta ua le na le ua to mai foi nisi ti ma inga ma to fa loto tele ina pe tanto ia wa o le mele o le o inga ma fa to nunga o le fana ia le se me e fai se aso stas aso u malava le ta iao ia fa ton so soani iai, ia wai, ia poa, aso umalava, wa ele teimi mo le tamaititi, ia, o le mafau ele umio na mau, se mea se tu lau foi, ia, se teimi pu ua, ia, se teimi foi ua toe, ai o le tā ua lea, fa mai sue ngai lufu, o le lufu riva o tau sanga fato ai loa o matua le ia, le mafau o le tangata o mawhai ei, ona whaatangata matua loa ma whai nisi tu langa I peona ia lea lavai, ti mata matu tu ipele a fionga le tua me se foi tanto matua o le nganga nal po klame ne yaso wa foi ni me tau na sui wa foi ni fainga tau tanto va ai e tau ona tu ia teu atili lava ona wa ese foi nei tal telefou tanto iai ia fata lo fa lista tanto vala au fata lo fatu le tanto vala au le wa ma wala wa vanoa ya ma lo sei foi la sunga fa fenai ma lo lewa o ile suafa fa molmor o imoa lo imoa ia fa ftai fai o masui o tanto tama ia sauno ia lewa molo avanoa le fa ftai la vai la sunga o le nei foi wa to e fa manatu mai ia tato la o tambale nei tu si o efeso I tu langa winga ia tato ma tato fa nau die wale upu moni ai pe ole upu foi le masani I tatou Samoa a pule mal sa wale e mapu ti ngale lu o I tatou lau tama wa ve I tatou matau si mea I tutono tatou ainga o le mea mua lava tatou te va ai ai ia o wane I manatu whapito ta ita I whanau lua ia tutusa le leo I tamaiti le asa lava se ngā luenga e whaia e se tamaititi e ta tau lava le tamao na ave ele nganga whawhitai le tamaititi wa o mea umaia a o ina malia le loto le tamaititi
se mea tātou te whai atu i ai. I le ma whai ona le whaia. Ma, lila. A ma losi le tātou leo, ese le mea tātou te whaia. Tātou te wha ono la le whanau. Tātou te fiu te whai atu sesi teimi. O le ai a. Ai a le leo na tātou whau a mai tu langa lea. Ia ma lesi vaenga tā ualawa. Vea tātou tama. Ia o afiafi o songo, onga fua. Wa so ye te tau na whai e afiafi ale ainga. Tala no le lei a mai le whanau. Tala no le lei a la tau. O le mea le te tau na whai, o le mea le te tau na whai. Ia tutusa le leo te tamaiti. Awana fisi le se tamaititi. Ai toso le se tamaititi. No wina tamaititi nai toso. O leo ta wha ono ia teia. Mau lava le mea. O ta ita. O le tama. O ia o le tausi mea le ainga. Ia le lei o na whai le lei tamaiti. Ia o ina foi. Lātou te ilo ai de lātou tama. A whai tātou te pule ma le alofa. Pule ma le tonu. E le ma whai ona alo ese le tamatiti. Mai tūlanga i o umana o au nai. O la ulea whaaso atu. I lau sunga le whawhenga inga mol mata upulea. O le si tātou se siri. Ia o tātou tama. O tātou oulo le ainga. Tātou te vai po fele i tu e tu i ane sao tātou ainga ina i sao ma le mu mai lea mea ma lea mea. Ma le. Ale tātou te vai ma mao le matai. O le ta mao le ainga. A whai o. Ia ni mea o whale tongu. Ia fau lau al tama. Tau loa le ainga o le mea le tau le whai. So le loa le whanau a mai. O le mea le a tātou tau le whai. A o na mali lia le roto tamaiti. Ia o ina e whawhai ngō fia e foi. O la lātou ngā lulue. Ia mo fe sosoan. Lātou te moa foi na. Le anganga o le alofa le tama ma le tina. Ia o lau le whasoa i lau sunga le whawhenga teua umi se manatu. Ia manuia lawa le. Pega ia o lau sunga ma le tātou. Ta upu nei tai au. Whaftai tere lava ua talinga e fia wha longo le matanga o fia fo le wha soa wha manuia tere lava le atua peo le nganga leo ma watu le ma ua fo i lau sao e toi a mai ei ma toi ti mata i le upenga mo tātou tamā ia peo na sao noa fo i nei manatu matanga o fia ia tusa le leo le nganta le leo a fiafi wha le ainga nei wha peo na wha au le tūlanga wha manuia tere le atua ia te oi fo i ma le ainga e me se fo i le fuafuanga o te toil ne yaso, whaaftai ma le walau mai. Ia, lo te tala pele tātou telefoni o lea ua sa vali atu le wati to e lua sifulu lima i le sifulu lua, ia, te manatu e pe to e sifulu lima loa, ia, ona vatu lo fo i leo sta penanga le whaiporo kalame ma le whaasoa e to e te tala atili ele tātou whaasoa le ne yaso, ia, a leo ua maua pele avanoa po nei wala au ia se lua, ia, pe tolu foi ia ona vatu lo leo stanto fa sole nei aso ta mo ila to le fato aki mai lau le tio ma lau na au tanto tusi fai tau na le fesolom ta pe ono ia lon fai upuna tasi e fa ia o fa ta uale o le ale meta uale le meta o fa ono ia ala ni ta fa yo fa ta mata ita e te tau ona tato to tilo ia e fa au ma fa le leile tanto tiu te fai fa le tama wa le ya se ato toa e le fo se tama le lo langi nei pe on tanto lo tus pa ia a o le atu sona tali ia va tu ye se maa ia po se ngata po se akarava o fasili la ele sili e tanto tama fa le langi ona fo ai mai ate tanto le nganga le e maua i tanto le ma fa tonu lo winga o le manatu na tama mo tanto u malava mai mea le lei, e fa pena fo i tātou tamā, tātou la ngona umal nai na ia wha soa, tātou wha nau ma ia tama mai, ma ia le lei, ia o le wha nonoanga le ia le vai temine, ia tātou tilo le tau mwhai le maha lo, pe fōringa mai o wai le maha lo le tau mawhainga le tau sa iri ni au wala mani fofo, a le mea moni lava ia, ia tātou toi wa aire lo toi fale, tele tupulanga sa isfuru fas, furu lima, ia wa mata na a ngai e fa leanga me to tino pe ne yaita le pe fale matulanga fa pe nai nisio a aiol tatu watu nei ia me fa pe na o fasili ai se a fe ma fu ma ia tulanga ia ai o le lava ya te tatu tali o fa ya onga mo mua o tono la inga ia e foringa mai pe ona ia fasilo na lua ia i mata fa yo i fa ta male o lo ia i fa fita uli
le vave avea e le se meleanga le vave avea na ve matama ai e te tau na e tapena tau na e tapena o lewa ia le tamaititi po le atali po le afine le ina ia e loa ani au wala mani tiu te fai a wa a fai e te le a o ina ma fa tonu ma li e so ifuanga le tamaititi le ia o le a sa vali fo e pe o lau sa vali wai e fa pe na la vale o langa a fai vo e te le ustai o ia o le me vo na tasi ya o le a fa pe ona fa solo pe la lo pe a fai e le mau e tanto uta ma se a o ngale lei mani ma fa fa ngale lei ia o le ye le tiu te le na le tiu te ia ai o le tanto nu melana to val lima do ofatas ia la tu na tu ya ana mo tanto pese ia e fa talienta to val out. Te manatu o lea ua toe le toe nai minute ia o te manatu ua whaangata i fo ima le tātou wala au le nei taimi e mo mua lava ona mo moli atu le anganga whaafitai tere lava mo i latou uma sa whai fo i ona maua lea wanoa e whaasoa mai e le tātou polo kalame te manatu fo e ina inisi ta maa ia matina fo i e le o maua lea wanoa ia ala lava e whaafonga mai ona e le fo i ni latou telefoni ma tūlanga whapena. Ia whamanuia tele le atua. Whaafitai molo tau sao tele ma le whaasoa e pei ona tu ina mai. Ia te manatu o lea ua te tala atidi e lava le tātou tala noanga fo ima le tātou wa o onga whaatuspa ia e pei ona tātou iaile nei aso. Ai e le leilu tātou maa malama le setting ma le mea lena na tusi mai iaile tusi lea ina ia mau maisisi le fia fo ia tātou. O le tusi lea o le tusi lea tusi mai Roma. E le apostolo Paulo.
o Romala e ile lanto tu la fono wata ua fa pe o uman fa tu la fono ina ele malo Roma o le patria potesta lo no wingo le tu la fono o le fa tu la fono ina le o le malo si anga falta ma po le power the authority of the father o le falta ma kusala o fa nau ia maletina fo o property ia po aseta ia ale tamae te tau ona ia va ia ma tilo ai le telo teimi o le fa tu la fono ina la o le tu la fono le Roma o tu wai le malo si anga le tamae e fa peona la to mau le tu inga pule le ia la to fa nau ai mese fo ia tina fa mai le talai a fa pe fa nau mai se tamai titi fa to fa nau e newborn ona mai le tu i vao vai tu low o le tama e tu i lumo le tama i ona i ba ona fa vale o tu i lumo in alta mai titi fa mai la a fa pe e tu i lunga le tama sa vali ese ia lo no winga e lua lava me o la ia le tama titi le o le a fa pe ona fa tau ese atu e fai ma me o polonga tu langa fa pena ia pe vai tamaina fo i nisi tu langa na pe ona ia o nisi fo lava o teimi e o ai le oti langa le ua tu la foi neglect o nala le na pena ia ile tu inga ma fau le ona na tu si mai ile apostolo paulo ina ia mafai ona to e o ina mai tātou le tu inga fainga na e fo ringa mai ua o se fa ono na ma o se mea pe ua wa leise ta ua ile tamao le tamai titi lea ua whanau mai e wala mai a te ia. E pe ona tau avatu ai le fasili mo i tātou po ani mea ia e te tau on tātou toe tilo ia pe wha pe ile me tau le whaono ono. Ia lea lana maua mai le wha soa ni so teimi o le whaono ono ia tele lava me mwhain tātou tilo ai o lou e pe wha ona maua mai le tātou wha soa ia o le e alta me te fa pito ia ira o e fainga ia te manatu e tau fo un tatou te tilo nai tu pe fa pe ina fai o le me mautinoa ia o ne ngalo o fana uma lava ia fana nau mai ia tatou tau fo un tatou fai ia tu sai la tou ma tu langa fa pena to e tilo ma to ilo e vo ni so te mi tatou te fa ono e tatou fa nau le matua matau ti o le sasa excessive punishment ua matua onga ia tu langa e peona tātou whaunga ina e whai ere sasa. E pea ona tātou loa ele o la fu i whaatanga mai ele tuspa ia le sasa ia tātou te le lope wha pe i le sasa lea e pe whaafeona whaile natua i ngā sasa po le mea e whaunga se ngofoa po se ali, po se amo, po se ala, po se maa, po la lava ua ole o ko i ngā mea na tātou ola mai tātou siu manga pe o to i ngā mea na sa whaunga i la aso. Ai o te manatu e amanu alia le tino le tangata e pe fo na tau mwhai nei tu la fono wa whai mai e le malo ma le lalolangi ato e na ia tau mwhai ina e langa iai fo ia ta taua a whanau ma tu langa whapena ma le ia le ngata e lea a whai e manu alia ma ia o la whapea lava ona veo se ti ngā tu mau e a isi teime e a fo e una mao ai tātou e una mau ai me tātou te whaia ia tātou whanau. Ai pe o le ua toe o mai tātou ina ia tātou loa ona pū lea. Pe foi la ona maa neia lava le leo. Pe o mea lava le sa tātou wola mai ai. Ua tātou o mai a o le ia te tātou le mawhau lea. O le mea lava le whainga lava lea sa whaia i mai le tōrus fultau sanga taluai po le fast fultau sanga taluai. O le foi la o tātou o mai ma ave a iai lava. Aua kaua nga shift lo tātou mentality mo le tātou mindset o le tātou mawhau le whainga langa ua ese fo le nei vai tau ma le nei vai taimi o tātou iai fo i le maua lunga o le pule le ola e pe ona tātou loa le tele o polo kalame ma le miliona e tau mwhai e tufa atu i whaalapu putonga e fofo ai le pule le ola o whanau ia e whai asi maua lunga o tātou Pasifika. Whamata e nisi o vaenga lo whapeona, Yesu e suenga le au popoto. O inale ma fua mai ai ua matua matautia le saua ma le sasa le ua whai ai. A le tūlanga ia peona e, o au fui e sasa a ua uloa fui to inga sasa e
e sasa ai i pe ona iai ia fai tau nei ta se lima e tu le lima ia fai o le mafu anga lea ua mafu ai ona sasa oe ona le mea lea ua fa le tonu po le a lava tu ngā mea a uma ona ufai o la ufai ngā le fai ia ona kano leo koe fusi mai lo ua tali i po lo ua fine ona ufai le o te alofa ia te oe ia ma utatalo ai e fa pe ona fa e ia o lima ma utatalo ai e fa pe ona manuia lo no langa ma ia langona fo tamatiti o ila ila lo fa lo tama wa ile stu nga me fo nga ngale lo fa fa fela nga fa nga me la la va sasa ala fa me nga ngale lo fa o fa dia ai te tau fo yo no umo ne to e au mailo watali ma opo lo fatfata ia mai fa ia te lo fa ia te o le mafu angale na mafu ai ona sasa o e vo desi ke mi ke awa sasa ngai ka mai ki ai e mafu o le kai sa mo le vidi so mai tupe ma me fa penga ia pe ngai me umanga e mafu mai o le mafu fa ia o awina le tatou e a fa ia le melenga i kai sa mo o le vala uso mai i ka pe menanga o le fa so a to ai pe ia tinama o ai ngai ka mai ki ma me fa pena e mafu mai uma nei mea ona ole ola o awina o tatou mafu fa uma tu langa pe ona iai ni so te mi o pe ia pe ona fa ia tu te mi o sola neglect ko ngai me fo ngai o pe ia nga tinawa nga fa mar ka mai kiki ia o sa wa o ia alu fa ia o pe ia le so watali alu o eva ma isia o pe ia la ke o le langa fo ngai le isi o fa mo aku po fara ia ke o po tamaya to ai le o se nga ruenga na tina ele o tina ia lo manino ale mata fa yo fo ia tina ia fai o le so soani ma le fautua o le tina fo na te fa malo sia le upu le al tamape mai fo se tu alalo ma se fautuanga ai o tanto lava tamai pa o ia le mama fo le la e pe ona maua mai fo stasio faso o tanto e vai mamao o fe tu ia le sa lo ainga o fe e taunga anga i tanto fana yo le mena e tanto to tilo ma to ti matal tanto penga yo nisio teimi wa tatou fa ono e tatou fa na o le lava te ile fa ono tatou fa ono e tatou fa na o te le ke le kako me manga o kako dreams e ve o ma forma ave o ma loia ave o ma pule aonga e mankua e fai le mea lai fia ta me titi ma fai nga ia ausia e leo tangata uma e loia e leo tangata uma fo i formai e leo tangata uma fo i e ia te la ton ianga va e pe nei ele fa pe fo ngar sa fa i ofisa o te le o fa i ti le ta u le ola o ina ma le ola ta fai our tattoo expectation fa per tania na wa over expect to ta to fa na ya le sike mi o le ko fia ya e la ngona le tamatiti pe o le wa fosi aku ya ngai le me tau no fai a ia ta tau fo yon ta to va ai tu ia fai talia a vai le me te fia ia ia la le mta upu na te ma losi ai ia na ia lu le tau fai feeling ai su e ma ia e tau fai e na ia ausia ma tu langa umo fa pena ole pe ona i vaenga nai e watu nai fa mata lai me le ta ole provoke po le fa ono ia tanto fa nau ia ai le la u fa solo mai la lo silo na lua o ani mta fa yo i fa ta ma tausi fa ta ma tai o le tai o lo ainga e le o le tina tai o le tama o ia le tai e va ia tuti na ia o epe po la sa upu ia al mele ia o fiu na tina ni so time ia tanto o tamape o tanto le fa ia fo tanto tiute o le nganga na por kalame na to ti matama ele o ia fo ia na to fa pula na me na tanto tilo ai wai e sili atu ona usta ia ele atali ile leo fa tama ngolo ia le malosi le tala no ai ma ia te tatou ma so ani mai ai fo i yo tatou me mana na wai wani mtafa yo le ai ma wai fa pule fa o lo ia fa punga fa pe e tausi fa mai ia o to tausi o le fa pertania enrich fa tamau ina lo ingo nga mel tausi ele nga vai fo nga nge pe na le fail na pekini se tu lo failo na ofu ia fa tamau inga ina ta mai titi le bring them up o va ai le e lua la me na fa e tausi ai pe enrich e la tu fa tamau inga la tu
educate ngai ngar fai upunga whaatama a inga ina i lātou e tausi lātou i o inga māpoapoa inga. O le educate into training. Le ala sa waile ne mele tātou e awao, whaatontonu. Ia whapeona whailo iai me uma aile i alu esel tamaititi marifale. Ia o tātou loa nei upu, o leni mea fou. Ia o mātua lava tu i ele tala. Alu malo mautinoa, e ese mai oi tamaiti la, e iai o values fale a inga, oi o le Samoa, e lo tu mwha alo alo. Ia le ngata ina le o inga whapena. Ia, a o le ave fo ia onga. Ave ia onga, ia o ina i pēla tau le poto sala lau, ma le tomai, o le tātou support na, po le tātou whaatama o a inga na, enrich e la tau ina ia ausia ma tātia, ma ia tamai, ma ia poto le tamai titi lea, o le si menga i ngā apo inga, exhort apo inga, wha malosi au, apo ai, fau tua, ani mea ia, whaila ia i pefo la le mele na, mau mai nei tala noanga, ia, te tala noa, ia saan, ia, hua te whaatusa fua i whanaua a pai ma la whai, ia, o langa nuu leo, o whainga tāle mele o tātou iai vai temi nei, o tātou iai se anga nuu e ese foi, ia whaing tā foi langa o atu tātou whanau tilo o ianga nuu ia, ia vai aku, ia, o lae u kupe uma o a e lesia la tau tupe, ia pe o mea uma ngai ka kako kilo iai ma vatu ele atua le poto, ia e tala noa e wha manino iai tūlanga wha pēnā, ia ai lolo e lolo tamatiti pūlea, ia o le alme tu uaile tu iai o le sao le tonga fo imale, e wha pēo o na wha soa ia na iana se leni, walo iai fo ona ia mana onga, wa em fai fo inga laku ngai kilo i ista maiti lai maua me wha pēla, ia ona sau fo i leo ngai ia mana o fo ina ia, ai o le winga na o le apo inga, e apo ia le teime maua i fo i sau telefoni, ia po sau la lava ko inga meia mai, mo i sau se vai taunga tā, ma tūlanga wha pēna, e leo tā o fia ni mea le lei tātou te whaia wai, le ia se matua e le manao i lana whanau ina ia le lei ma ia matango fie, ma ia manuia o lātou o langa. Ai o ia whaia, e whaia le tamaa, le wha tamaa o a inga ina lea, e au wala, e le educate, ma le au ina, e le whaia, e muria inga na o mailo walo le wharesa. E pe lua nei tū lae, whaafsanga i e mara whaife au. A o le luas furu whai tū la fitu aso le vai aso, o to tonu o lau whale. Te manatu fo ia uia o a uma mea tau ma whainga le malo, ma tupe tau ma whai e ave i e polo kalame, ma i e polo kalame. Le ua tau fo i ona tilo le malo, to e wha foi, to e ave i mātua ma, vai a inga o lo wha peona maua lalo le tamau a inga, ina i wha tamau a inga ina ia maua le mana onga o aso whai so ma le manuia lau le lei, e pe ona ola i fo i telo wha nau ne vai teini o tātou iai. Ia o se au onga nama sto e wha manatu nā mo tātou e pe ona iai le nei tae au ma le tātou polo kalame, ma le tā ua le nā o le nei polo kalame. Ina ia to e whangu pēa, to e tui pēa, ta mā o oe lava o le ulu le a inga, o oe te amata mea, o oe fo i manuia ai la asanga uma, o oe fo i soani e fo whawhita uli, ia manatua, e le o papa ma mama, e le whanau mai loa ia le tamaititi, ia ai mesia tātou ta mā la itile, ia na tangolo le tu la fo ai o, mankua la, o le leo papa ma mama le la whalongo ai, ia ona malanga leo papa ma mama pe oi Samoa, pe vala au mai fo i le atua, wa wha mana vaina le atua ngaruel. Ia o me mea ai o ele mo se lo relationship, ele ese lo so ta inga, te le mana malama i lo watari, e te le mana malama i lo wafine. O le mafu anga tau nuana o tele ai, le telo ta maiti o lo whapea ona, whewa i solo, ia ona o le tūlanga le nā, a mo tātou lava Samoa e peona ieri tātou pōkalame, o le toe tu lalo nā o le tātou pōkalame na mō rio lava, tātou tapa lava ma tā liu fo ima, a apa le fionga pa ia le atua, o i nā le wha amalo se au siri lea mo i tātou, ia le a tātou te talo. Le ie ua fionga i fau lava, ia le i fo i seisi na te suia la upu, e ti ngā e niso teimi, ia al mea moni nai ti ngā, e sa o loto ai fo i malitangata. Mātou whaafitai lo wao mai, ma e ao ai mai mo i mātou, ma lo whaatonu mai, i le ngata na whaapoto ai mātou, ia mātou sava vali ma whaia loa, wa le ala leo le ola manuia o le tangata, ma e wha manuia ai ma tau nuu i tau nuunga le lei, ona o le mātou whaatino ina o lo whine ngalo, wha manuia i ta māmatina, sa wha peona maua le awa noa e wha soa mai ai,
ia iai lo wanga lei mo ilantou, ale ngata fo ilea, ia o le whaafonga anga si o mātou atunu o Samoa, fea lava se mea o le nei lalo langi man nei kalope le whaatawha le atua, o maua mai ai le atua i uleo lau au whai ngā ruenga, mātou te talo ia iai au whaamonianga mo ilatou o malava, ia whaapea fo i ona anga le lei le si ufonga le lau mua, ma nei awa no mātou maua, mātou te sāwari vali mai ai e tu whaatu ma whaaso atu lau tala le lei, whamanuia le pūlenga, ma le tai le ngata leo lau whai ngā ruenga, ia maua pe i la tau se malosi. Le ase le atoa le polo kalame, wha moe atu ielo wanganga pa ia, te wha atoa mai wha lau tele, ia e wha peona manui ai mātou umalava, le mātou talo lea, tu na atu fuafuanga o te toi le nei aso, tātou au ma oe manui ai mea uma, a lefa oe o meka oe i ule aso ina ua pō, a o maua lunga pea lau lava vi inga, tu mau mai leo manui ai lunga ia te mātou umalava, ai le ngate leo lau lava alofa tu noa, a le mafutanga whai pēr malau lava nganga pa ia. Nei se ia o le whaavau lava. Amene, ma amene. Toe whaatalo whātua le whaapoponga o talafou mai le si ufonga le lau mua mō le nei vaenga o le awa uli. Ua whailoa ele te ita i le vaenga whaupwhaia le National Christopher Luxon o le aia langolango ina le whaamalo sia onito la fono e whaatatau le puipuinga mō fale maini mō. Pe a whaia mai a seilo ilonga mani su enga le whaalavlawe le fale leana mō i Newtown mai loa ai o se tūlanga e alanga tatau. Inisio reportina ta wai o le asole wo oile o leo i te tono le fale leana mui Newtown, ma a matai suenga le sa ilingo tino maali liu, ma sa ili wha maoninga peto o fia tonu tangata ua maali liu mai le wha alavelave o na se fulu ma le tasi ele imawa i se wha amatalanga ina ua mai ale mo i le tae awana nafi. Sa sia sile ta ita o le National i le anu whanga le aso na nafi, ma tala no inisi o tangata na mwhaina wha asau ina mai le mo, na ia sao no ai, e iei vesili e tatauna maua ni tali, pe sa iei uma mea whai ngaluenga na mo umia, ele au nanga tine i mo, pe o tala whea ngai fo itu la fono, po ua tatau ona toi wha amalo sia. Ua taunui Wellington e ni vaenga su e whaapitoa mai isi tu o le tunuu e whesosani su enga i le mafua anga o le afi. Lea na afie le whale o le Loafers Lodge i Newtown. Na maali le waitanga taito o hono na whaalia e le suite ita i leo whaito malo Dion Bennett i le awaulia na nafi. E le oiloa le mafua anga o le whaalavelave mai le o mawhai o na whaiese whaamatalanga i lea taimi i le au whainga tono o tangata e no foi le whale po le mafua anga o le afi se i whaile su enga. Sa fautua ina fo iso o se tasi sila fieni wha amatalanga i mwhaiona lango mafsoso neili su enga o le au whainga o tangata ino no foi le whale ina ia vavio na wha afso ta ile numera tasi o 5. O mata upu fo i whaapea e umio na whaatali su enga ma wha amauti noa tonu tangata ua afia soifua le afi pe o na saunua leolo o wha aululu i su enga i tino maali liu, ai maise lava pe ato ngā manu angau ia tangata. Wa whaafetai el to tele ngā yo inga lawainga tinei mū, leana te ite ine Clark Townsley, na mawhaiona whaasau ina le te leo soifua, e au fia i nisi o tangata na sola,
na ui atu I lunga o le taualunga whaapea I mawhaamalama o le whale fonga whale whaa. Wata ule ono whaawa o poloka, mo le isi luas fulfai tu lai le awalai Adelaide Newtown a o whaawa wai su enga. O le Loafers Lodge, sa nuno whainisi o tangata Wellington e pito silio na vai le tamao ainga, masali ai fo I se isi lava filifilinga, mo se isi fale mawhai ona nuno whai, e tu saima se whaamatalanga ale The Post, pe a malito a iwa sfulfa tangata ino no fo I potu, e iwa se fululua I le taimel whaalavi, pe ona ta ua le newspaper, sa o fieini tausi soi fua, o tangata iana toeti I poti pe whaafo I whaamalo si mai, au se ta lia. O ni tangata o lo utuli whaasalanga o le whaanonofo wa aia, o se tangata sa sulu whaimaini usila, manisi o tangata o lo whaanangolango le fisosoani a au nanga lau tele. E tu saima se whaamatalanga pulenga whaafalema I Wellington e maporirua, e whaapenu no foi inisi o tangata whaingaluenga le whalemai, na ta ue se whaife awal Salvation Army Newtown, o se whale muli lava I se filifilinga se tangata mo se no whangai no whai, a o se whale foi e matala mo tangata pe a o atu o tāpuni mai whai totoa o isi whale ia I lātou. Wa walo I elo fisa wa ai tau le mamafa o timunga masavili malo losi o le a fiele tele o vaenga o le atunuu I se taimi o le aso a tae au, ai maise I Northland, Aukilani, Bay of Plenty, Coromandel, malitu I sa sae o le motu I mātu, wa atasi e mani vaenga o le motu I saute, le ua walo ia le ono ta uluai o le kiona. O lo whaanga solo whau unga I lātou ua mai atau mawhainga ia o unga I le te herenga waka. Le University of Victoria I Wellington ma whaatino I fo I savali masani I le taulanga. O le tootelo I lātou I o le a whau uina I le nei taimi o le tausanga. O nisi na amata mai a o unga I le taimi o le COVID se fuluiva. O le sole o le a whaatau nu o I whau unga le University I le Michael Fowler Center whaape ma le aso a tae au. O le afiafio le asongfua na whaatau nu uina I le University, se pātu patinga mo le whaau unga o whanau Pasifika, wai umanuia tau mawhainga I le nei taimi o le tausanga. O le tae o le asongfua na tau lau ina ai I lunga o le si ufonga le lau mua, peo na maasani ai whaau unga ta itasi, ia suafo I lātou umalava, wa whaamani ai nei whailonga ese mai le University o Victoria I le nei fo I taimi o le tausanga. Ua molia leo pisa iso ina ni soli ngātu la fono e au pini tupe titele po le Serious Fraud Office. Se ulungali I kala I estete wha pia sao la wha angalue ina se polo kala mi tau wha avalea e wha tesi ma le tasi miliona ta la po se Ponzi scheme. Na te ina Alex Tuira ma Aroha Tuira o la mulianga se lau se fululima o lo la maua leo ni tupe ini painga tau wha asese. O le maua le safa o sa whailoe leo nungali I tangata e whaapea o ila ua o ni whai inivesi wa lava to mai ia fo I tu ainga o pisinisi ele ngata mo inivesi ai whaapea fo I ileva ainga le leo tupe e ala atu ia la pisinisi e lua. O le vao le lua pisfulfa ma le lua felua tasi sa whaonga sesea I le ulungali le avanoa pio na whaatuatua ina I le au whai inivesi o la to mai ma la pisinisi. Na whaonga ina Alex ma Aroha Tuira, tupe aisi tangata whai inivesi, e totongi fo I tupe aisi whai inivesi mua, pe sa whaonga ina fo I tupe tangata mo ila ua lava, ma wha tupe fo I ala pisinisi. E silia malto ono se fulu lau whai inivesi na maua mai ai, e le unungali ia tupe, na amataina su engala safa o ile tausanga lua felua tasi. E toi tu lai la ua uma ile wha amasinonga wha ito malo kalais teche, ile aso lua se fulu o yun lai. Ua wala au le fono I pina wina mata upo mo tangata whaatau, ina ia whaamalo sia le pulenga o elitise, a la tau ta iala mo le tau singa, po le wa ainga o tangata e whaonga ina la tau au nanga. Taluai, e yeini kamupani elitise na o la tau tautino, e le o ato atoa o na o la tau muli tai, ia la tau lava ta iala, e pui ai tangata whaatau. O le pulenga o elitise, po le Electricity Authority, la tau te whaatula ponoina le maketi mo elitise. Masafa alaulo ina lei unga o la tau ilo ilonga mua, po o le lei o na tali company elitise, ia la tau ta iala ia wa aile le i tangata whaatau,
Po oe o loo whao ngā ina a lātou au nanga. Sa ngā lulu e whaatasi kampani ma le pūlenga ina ia tāpena ta iala ia na amataina i le lua wheloa tasi. O pui ngā whaavae e au fiele whaamauti noa o loo pito silio na tala whea ngai fuafuanga ia o loo whao ngā ina e a inga mole tuto nginga o lātou elitise ma ia whaamauti noa. E le tatau o na tape ina le elitise ma i whale o tangata i e whaalangolango tele ngase i le pawa. Peita i le ungo saililinga na whaali ai e na ole se fulu ma le valu kamupani mai le au whainga e tolu se pulu walu, sa ato atua le leo na usta ia ia ta iala. O lo o awhie ma kampani titele, o le Genesis, Mercury, ma le Trust Power, ia na o lato ta utino lava, e le o mulimuli ato atua i ta iala mo le puipuinga o tangata whaatau. E iwa kampani e le Itali, e au fie le Nova, e ui e le whaatasi o na talano ia i le pulenga o elitise ina ia tali atu, ile sa ili ilinga. Ua whaalauloa ina i le whaululunga o le matanga luenga o pisinisi whaafatunga o mae fau mga luenga po le MB ni whaatulanga ngā ia inga po utu-utuunga o whaasinomanga. Mo le iloilonga le le imamao atu nei talo na whaalau iloa e whaatitau ia singa i e whaatino e tangata o le ofiso pemalanga i ngā niusila i taimi i tua mai o i tu la whai ngā luenga masani e whaapitoa mō tangata o lo ufuafua e toi whaafo i whaamalosi i o lātou atu nuu. Na tā ua Caroline Tremaine o le iloilonga whaatuma o ti le whai e mai Caron o le ato iloilo ai le tūlanga tāla whianga i tu maanga nuu o le whaatinonga o ia singa ma o le a mata i tuina i mata whai o ia le ofiso whemalanga i ngā niusila. E muli ai i ta iala ma ia inga o le whaato esenga le maa lo i o swainga ia na whaia i taimi o le pō i tangata o vaso i niusila po o Dawn Raids. O le atangata ngā i leo le a whaia le iloilonga po o tāla pia ngai whaatulanga ngā le ofiso whemalanga i ngā le taimi nei. O le wha ngā solonga o ngā luenga manisi lava ta iala i tutono le au nanga o ngā yoinga i e whaia i taimi i tu atu o i tu la masani whai ngā luenga e ave i lapa ta inga ma whaataunu o i whaatonunga. Le toi whaapo inga whaamalosi o tangata po o le toi tīpoti atunu o nao mai ai. Na whaiani suinga i ni taimi e le i mamao atu i tu la e whaatanga i le whaululunga o le ofiso whemalanga inga o taimi a siasi. Ua suia mai le fitu le tae ao e o le iwa i le pō, i le valu i le tae ao, i le ono i le afiafi. E le ilangolango ina le lafo whaatu e whaia i le pālota, ina ia whailo ai ua le toi whaatu atua ina le pule nuu talavo le i tō malo koa i le aso ananafi. Sa toi whaapawhala i le pule ngā nuu, sa lātou fuafuanga na una ina malo se i le whaia o se pālota e whaasanga ia Ben Bell. Na talo i le pule ngā nuu se pono tele e whaia se pālota, ina ia whailo ai le toi whaatu atua ina o le pule nuu. Ma ia ave seo na tūlanga tofi mai le komiti peitai e le isetasi na yeso na whaanaunaunga e langolango ina ile a lafo whaatu ile a soana napi e sao la tū langolango ina le tā pāo se peso o soani. Mai whainga mālo la i tia niusila ma se tasio pa la putuputonga mo se iloilonga ina ia toi whaafo ile tūlanga mausali ile pule ngā nuu. I se pepa o whaamatalanga sa tā uai, sa whaato e se le pule nuu masui o le pule ngā nuu i tangata o le a ai po le itu malo, ma i lātou lava, ona ope ese a inga na tutupu, mai na yaso i o atua nai, na whaalia i le pule ngā nuu o le whaanaunau ta inga, ina ia toi tali tonu ina lātou pule ngā e tangata lau tele, wa i oe whaata se sui filifilia, ina ia whaata atia ese ia a lātou pe ese a inga, ai toi te pataula i e tau tua tangata o le itu malo, o Bell o le pule nuu pitola i titile i Niusila e luas fulfatau sanga le matua. E mawhaio na se ia ta amale a tangata e wha maoni o mōlianga i le sosola e se mai ma leo pe a wha atonu ina e tutu. Mai le mawhaio na toi wha apo ina i lalo se tu la fono pou le ua fupola nei ilo mo le pālemene. Na pola sia le malo le tautau ngole pili le whela ua inga i lungo le lau ele. Le saonga le mo i lungo a wala titele pe ona ia i le asoana napi. Ina ia mawhaia leo
ona tau pia se taavale e o atu lava i le ono masina pe a pai e leu sta ia se whaatonunga leo ina ia tū pe a tau fi lunga o le awala. A pai e whaamaoni ele molianga o se ave taavale i se teimi muli ane o le aiai i whaamasino le malusi anga po o le pawa e whai e se whaatonunga ina ia whao ese le taavale e le mapai o na toi whaafoi. O le apa le au ngā ina ma se ia lai sene o tangata e silia ma le whaatasi ona solitu la fono mo se umi e o atu ile lua tau sanga. A pai po i e ni ave taavale mo muso e tau atu ni whaamatalanga e whaatatau i se ave taavale na sola e ono se ia foi lana taavale. Na saunole minista mo whaamasnonga Kiri Allen e mo o mia le whaasala o ave taavale whaatamala. O tangata e mawhaina tu ina atu se whaamatalanga o lato taavale iena ngā uia e ni ave taavale ia whaia ia mionga e mawhai o na toi whaafoi. O lo nau nau le malo ina ia pāsia le atu la fono au le iyo o le whainga pālota ia o ke topa. Sa i po isa isi tu la fono le ana pāsia le masina o mati. Sa whaalau tele i nisio whaasalanga e mawhaia i leo o na ave matau fia ni taavale. Talafauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei au auli. Fatalo fatu au talafou mai Samoa ile nei fo iaso. Wato e sulu fa ia tuai nei leo mo se sosoani se vaengo le ainga i toa muauta. Leano so fa ia leo lato fanua ma le fale. Ile mai iaso taluai ma mawane ai fo ala au fa saina o mea fa inga luenga fa o ngai ula ile aisa o tupe la au malosi, telefoni ma isi oloa. O le ainga lava lea na mawane ai leo ile vai iaso taluai ali e to tolu mtamaita e to alua. O lo tau fia i lalo le vainga leo i tan malala e whaatali ai le taimi e tūla ia e tali o lato molianga e so tanga i leo sfainga leo. Wa tofa ia i lea songa fua o le vai e so fau lea so lus fulu au me peitai. Peitai ua moli mawina mai o le ainga lea na tū ai le toto o i lea songa fua. Lea so malolo tina. A lea fio anga toa mua ina ia tā pena ese male nuu. Ia tātou sa ilinga o tā wai. O le whanua lea umia sa o loto peitai o le finangalo matai sa lato sa valia le ainga ia tāpena ese. O na nafi lea fo intoe asi ai le nuu le ainga lava lea malato maua tuai o lo oiai pele tina malo nalo lea na sa ili fisosoani i leo. Mamoli mawina mai, leo atu fo i leo ile pule nuu o le fio anga o toa mua. Ile imaua stato so ta inga le pule nuu ile tai au nei. Inisi o tala wa mai a sainia i neile kon kalate i le vao le Samoa Land Corporation ma le company Insinia Matusiata a le Tinai Gordon and Associates Limited po le TGA Limited. Ina ua manu malo i le tau fonga o le fo i vaenga o le fausia o le maketi fo i Savalalo. Ua wha mautua i le fo i atina i tele i le taulanga. O le wha tupe ai le malo New Zealand e 12 miliona tupe New Zealand ma le 10 miliona ta la le malo Samoa tawalatu i le Samoa Land Corporation. Pe tai o ngā ruenga a mata o le nei wha moe wa manu malo ai le TGA Limited. I le mata i tuwina mapu lea le wha atinongo le ngā ruenga le nei. I mea mana mia o le tusinga o le ata ma le lima ta ina atua i lava se ia mai ale maketi fau. O le company lea le TGA wasilia le tolus fultau sanga o lantau tua ma lato pulea fo isi poloki ati tele le taulanga ia pia i tūlanga tau insinia fau fale. Ai mai se o tūlanga mausali ma so o tangatu i swinga o le tau ai o ta whenga ma la vai la fuai. O le TGA Limited o le isilea company sili o na umilan tau tua fa insinia i Samoa. O le stala fa apitoa lava foi mo civil and structural engineers ai o avea foi ma tō tino le IPES po le insinia Australia ma Amerika. Mai le malo o ta ua ia 5 companies sa ta wofo mo le vainga lea ma pu lea le ploketi lea le maketi fo i Savalalo. Peita ina wha maonia le kapeneta le whautuanga mo le avantua kon kalate i le TGA Limited e tasil miliona se lau sulvan wafe i ala na ofo. Peita ai o le isila asanga o le wha umalea o na whaia o pepa mo le tau fonga i se kampani whau fale e na te wha atino ina loa le whawina o le maketi ma wha asalalawai i le masina fōwa iuni. E sifulua masina le umi o le teimi wha atapula au fuafua e wha atino i le nā ngā luenga.
Talafa o popo le lona wha ili nei o tausanga talo na awai le whale mata anga Samoa i Mali whaile wha amna tuina o le aso whale wao malo mo mata anga po le IMD International Museum Day lea wapa u lea stofio le vai so nei aso sfulvalu o melu o lua tolu ua whailonga i fo ilmtanga luenga wa onga ta longa maanga nu. Ilona au le nei tausanga po le theme o le Museums, Sustainability and Wellbeing. Whale mata anga ngawhatau li maina masoifua manuia. Wa ave ai le whaatawa i mata anga mwhaala poptonga e whaali ai alatou o loa. Malona whaamatalanga po le tāua le si o manga o tangata. Ai o si aso fo e pati ai le sao mata anga i tū maanga o tātua tunu e tatala ai awa noa i le tunu lautele mai moa mai se fulu le tai au i le wha i le fiafia le stofi suluwalu me i Malifa. Ua whaamatu umai le se lau 5 afeo le bloketi tasi miliona tala ai tū malo e wha. Pe ona whatau nu ua ili mtanga luenga o tinam tama ita i le aso nafi o ati na e o afio anga, maanga fsotai. Malfono whaavai ai tū malo nei o lautongia mo le se fulu 5%. Il pepo whamtalanga lo whailua mai ai o i tū malo ia wa maea o na ilo li potia su etusi ili whaonga ino le lua se la wafeta la mua lea sa wha matu atu iai. E fausi ai ofisa i tū malo, mai ua pasi ai il komiti whaafoe, po le steering committee le whaasainiina lea, o malienga, mo le whaamatu atu le selau 5 wafeta la. O i tū malo e au fiai, ala tawa i sifo i tū malo sa nganga mua, a inga i le taima le tū malo o whale ata tolu. Peitai, o le ufa amaonia mai foi, e le pepa whaamtalanga e valu i tū malo wa maea o na ilo e le mtangaluenga, ma pasi aloa ia el komiti whaafoe, ia ta iala o anti na esatu ina iai, mai ua saunia, nei tū malo, mo whaataltano a ngā komiti o tū malo, ma le komiti ngā lue le bloketi, o i tū malo e au fiai, loto whanga, a inga i le tai, vai mangatasi whaasalele anga lua, sa whatatasi, sa ngangatasi ala tawa i sifo, ma whale ata tolu. O au telefou nā mai Samoa Emanuia, le nei fo iasa mona taulmanga. Samoa
Ia nisi whawhiwhianga wale nei vaenga o lea o auli. Le walua sulfitu menu te ele se furuma le lua i le tautu al si ufonga o lau mua. Nei aso matango fifo i le suluma nei o la ia i whawhatu le tatou potu whaasala lau i Porirua i Wellington nei. Toi whamaloa atu le tatou au whafonga na fo iwa mai ale toi awina ato tatou talafo mai Samoa. Ia ele ngata i lea o tatou whaupoponga o talafo i New Zealand nei, tapena ina leu sea Savelina Kasiano. Ia e toi whamaloa atu le tatou au whafonga nei tatou matutua leo loo. Mafuta mai tutono maota malawa ia mo i lava le sunu la ia ai malulu lava foi i e tutono fale mana i foi le whaimanga i whafoi mana vasina ia fou tala whamalama o le fale peo whautuanga maasani lava e au ngai o le tatala o whamalama o le fale ia e whaalu i whafo le sau foi le to anungo whamalama le mafua i ona malulu tutono fale mafua i foi ona tele na mode ia tutono fale ono le o waili nai toa ma le sau foi le toa tonu mai le po ana po tala whamalama ia whasau tonu sina ia fau ia mana ia fo i leo vai mana ia pito i tua atu o le tatou screen ia tatou e mafuta mai lungo o le Facebook ma le YouTube mana ia tua le ata le leo te nofo atu i pei au le tau mea sina le te nofo ma i mafaufaunga tatou a mafaufau ai ai wo oi foi i nei i matautu mota ia lo fatu mo oto ha pele ta pena malanga i Samoa ia ai le tatou tus for lau pele i expire pele i umalaunga ia nei te iwo tau ne nifu lau sila foi le lau passport lai fa pea o i ole e expire le lua valu ai le lol numero mulio lua fe lua tolu a perila lua fe lua tolu na fa ale ngai nai le fa nga lau tus for lau nei mai nga lai tina e to siaki ani ia le tus for lau to ina malo matua ni te wale mfai ona o Samoa tau si fonga lau mua nei awa uli a lo fatu ai mo oto o malava lo mafuta mai le ngata inungo tatou ala leo ia o lungo tatou penga tawhailangi i le YouTube ma le Facebook. Whaua watu tatou whawhiwhianga sui whiwhiloi pese mai le Vision Band ma le pese whamalo stino.
so so mai fa alua la a e lupa toe la a e tua fa sa o lo fa pa tua o so mai tasi fa ta a mino mino malua lua mai lo tino a wai ka ino ta kora i lo pui manava ma to mai lau manava si i o li pa i le e malua lua mai fa a pea sa vali fua fua i lo matua la a e lupa fa alua tau tau anga vale tau tau anga vale oka oka lo fai mea vale la a e lupa doi la a e tua oso sa mai fa alua la a e lupa doi la a e tua fa sa oro pa pa tua oso vai kasi fa ta a mino mino ma due due mai long tino a weka ino fauna a ilupa toi fauna i tua lima ilupa toi lima ilanu fa di oro pa pa tua sabali fa ta a mino mino fa vai vai fo ino tino pa na va itu tonu pa na va fa fo pa no ua uma o le aso yes sabali ro tau anga va ro tau anga va tau tau anga va tau tau anga va tau anga va Wa
Whawhiwhianga mai tailongo I pule ma le pese o whaiva e tapua ia ea e manuia. Ia toi whamanuia toi lato o wa whamanuia ina fo e lato tau mawhai ia I whaia fo I whaunga, whaasoro fo I whaunga ni wai aso ia pe o ana nafile nā le isi sa vali whai fo ia le isi fo I whaunga vai aso nei. Ia lewa vai atu o le aso atai au I whatanu ina I le isi sa vali I le itu la e se funu ma le lua. Ia o mo le isi fo I whamanuianga lava ia whamaloa tu lava na I tatou tangata sa moa mai se teine ma le tama onga ia le ngata lea ta mamatina lea sa toi o lava toi tau wivi e toi au onga ia le whamanuia ma lo lava le tau wivi ma lo fo I tatou tua a sina ia le tapua ai mai tono maota malawa. Ma le ia vai atu fo I le sitala le mai sini. Tatou I mafuta mai Australia e ile fale kofe I sini. Ia le ola walunga mai talafou. E ole tau le ipu kofe la e wha tau e fale kofe lea. E afe ono se lautala. Afe ono se lautala al tau le ipu kofe tas. A ole o le mafuanga pe o le mafuanga ele ona tangata ona o fatu kofe po o coffee beans. Ia e au mai mamao lava mai I tawhatafa, e to tawhatafa ane o le maunga mui Panama. A whai fitu se lau mita le mawanunga I fo inunga le I tawhatafa o le volcano ia po le maunga mui Panama. Ia le mai e au mai ia whatu kofe. Whai le kofe le maua I le whale kofe le ta o le Penrith's Brew Lab Cafe. A whai ono se lau tala. Maari la le vai ato I talafou. Tu sai fa putu lau tutongi o lua vai aso. A ese mal tutongi o fale, o le rent. Maua li kofe, tato lau tama fa kofe, ia. Me mana ia tato kofe lai maua falo loa tai, fatala li matala. Australia, ia. Ale vai atu vai atu fo iata. E tele la vai na alumia. So lai tu simale upu sold out. Ono minga lai o lai o tangata whatau ia o tau I sini de. O le awheli ma se lau tā lai whatau e kofe ma tau ine ia o le tamafa o le puwai vela. Lo whatu ma o tau mawani sitala tatu tala noai ia ma whaasoa toi foi ia wawheli no fusila fio tatu atunu o nea wa uli. Toi sfuli wa minute tali tu lai tasi whawhiwhianga ia mai a Mr. T ma le pese. Pitonu solo.
maleno fuanga. Solo sa bayoa solo pa manambo aulele. Awe na tayala awe si umo papema si papa. Solo sa bayoa solo pa manambo aulele. Awe na tayala awe si umo papema si papa. Awe na tayala awe si umo papema si papa. Oi lo wali wa o sange wa o falongo ilo lele o ele foma le tua fai va venga wana o oe Yesu e olai ta fi popula ai leva ai ta fi savali ai le mafai ta fi fa alongo ai le langona hoi lo wali Yesu halo famai Ua o iloa o ele tua He malolo ai tawaso He savavali ai pipili Hoi lo ali Say hello for mine Mo ta fieva ayatu le la lo langi ma meo tu muai ta fia o atu I fianga hai pangale ua o le mafanga Toto manatu Sasilia Peana o Lefana umai Ai wi ilea Wa o Martinoa Wana o oe Yesu e olai Ua o iloa o ele tua He malolo ai tawaso He savavali ai pipili Hoi lo ali Say hello for mine manatu Sasilia Peana o Lefana umai Ai wi ilea
Whawhiwhianga mai tauwhiwha o Sofia, mal pesena ftoa mai atu tangi al tangata mai. Mana e foi le ua matana wa aia i le tato minister o tupe, Grant Robinson le ua a matana wha ali fola na tusi foi le o paketi le whaiona wha ilua mai le aso atai au le itula e lua whaiona mai mua e lungo le TV tasi wha ngā solo ma fola sia mai le tala tupe ma lo i mat paketi nei tau sanga. Ia, mana e tele foi tala le amaua tuai ia i le aso whareile. Pea whait polkalame tala le walunga le fionga le lipule ma Savelina. Ia, ua mai foi le taimi whaamutai foi le tato tautua lunga le tasi ono te sima le tasi whaamu, whaamalo whaftai nei tato tamama tina matutua leo lo whaonga mai le tato litio e mafuta mai tutono maota malawa. Ia, o lea foi se upu wa sala i lau whaafonga nei aso whaamangalo mai le tautua. Tato toi wheloa i foi le tae au le itulai fitu. Ia o tato lunga Facebook ma le YouTube mafuta mai pia whatoa whaamuta tato tautua le itulai lua. Whawhiwhi atu ia le ula fala tawa lunga atua i tato tautua i lunga o le tato wala leo.
te o ua tato whanu ai, ua mawhai o na peso o tai ai. O le tai au le tala lele, walai o le tato penei, ia so le pongisa o mea umana whai ngata, o nei tā sanga ua tato au lea mai, i nei manui a ua tato maua mai. Whanga I pāu, uai loa ai e a tato whana, e sa ili malo na I matua, e ai le si whawhanga o le lau mua. Wala lau nei o le whanga I pāu, uai loa ai e a tato whana, e sa ili malo na I matua, e ai le si whawhanga le lau mua. Ala tai au le tala lelei, walai o le tato penei, ia so le pongisa o mea umana whai ngata, o nei tā sanga ua tato au lea mai, I nei manui a ua tato maua mai. Toe whaatalo whātua le whaapoponga o talafou mai le si ufonga le laumua mō le nei vaenga o le awa uli. Ua whailoa le te le vaenga whaupwhaia le National Christopher Luxon o le aia langolango ina le whaamalo sia oni to la fono e whaatatau le puipuinga mō whale maini mō. Pe a whaia mai a se iloilonga mani su enga le whaalavlawe le whale le ana mō I Newtown mai loa ai o se tūlanga e alanga tatau. Inisio reportina ta uai o le sole wo oile o leo I te tono le whale le ana mui Newtown, ma a matai su enga le sa ilingo tino maali liu, ma sa ili wha maoninga peto o fia tonu tangata ua maali liu mai le wha alavelave o na se fulu ma le tasi ele imawa i se wha amatalanga ina ua mai ale mō I le tae awa na nafi. Sa sia sile ta itai o le National I le ano whanga le aso na nafi, ma tala no inisi o tangata na mawhaina wha asau ina mai le mō, na ia sauno ai, e eive sili e tatauna maua ni tali, pe sa iei uma mea whai ngā luenga na mo umia, ele au nanga tine I mō, pe o tala whea ngai fo itu la fono, po ua tatau ona toi wha amalo sia. Ua taunui Wellington e ni vaenga su e whaapitoa, mai isi tu o le tunuu, e fesosani su enga I le mafua anga o le afi, lea na afi le whale o le Loafers Lodge I Newtown, na maali le waitanga taito o hono, na whaalia e le suite ita ili o leo whaito malo Dion Bennett, I le awaulia na nafi, e le oiloa le mafua anga o le whaalave, mai le o mawhai o na whaiese whaamatalanga I lea taimi, I le au wha inga tonu o tangata ino no foi le whale, po le mafua anga o le afi se I whaile su enga. Sa fautua ina fo iso o se tasi sila fieni wha amatalanga I mwhaiona lango mafsoso ne ili su enga o le au wha inga o tangata ino no foi le whale ina ia vavio na wha afso ta ile numera tasi o 5. O mata upu fo I wha apea e umio na wha atali su enga ma wha amauti no atonu tangata ua afia soifua le afi pe ona saunua leo lo o wha aululu i su enga I tino maali liu, ai maise lava pe ato ngā manu anga o ia tangata. Wa whaafetai ele to tele ngā yo inga lawa inga tinei mō, lea te ine Clark Townsley, na mawhaina whaasau ina le tele o soifua, e au fia I nisi o tangata na sosola,
na ui atu I lunga o le tau walunga whaapea I ma whaamalama o le whale fonga whale whaa. Wa ta ule ona whaawa o poloka, mo le isi luas fulfai tu lai le awalai Adelaide Newtown a o whaawa wai su enga. O le Loafers Lodge, sa nuno foi nisi o tangata Wellington e pito silio na vai le tamao a inga, masali ai fo I se isi lava filifilinga, mo se isi fale mawhai ona nuno foi, e tu saima se wha amatalanga ale The Post, pe a malito o iwas fulfatanga te nuno foi potu, e iwa se fululua I le taimel wha lavi, pe ona ta uale newspaper, sa o fieini tausi soifua, o tangata iana toiti I poti pe wha fo I wha malo si mai, au se ta lia. O ni tangata o lo tuli whaasalanga o le whaanonofo wa aia, o se tangata sa sulu wha mai ni usila, manisi o tangata o lo whaanangolango le fisosoani a au nanga lau tele. E tu saima se whaamatalanga al pulenga whaafalema I Wellington e maporirua, e whaapenu no foi fo inisi o tangata whainga luenga le whalemai, na ta ue se whaife au Salvation Army Newtown, o se whale muli lava I se filifilinga se tangata mo se no fuanga no fuai, a o se whale foi e matala mo tangata, pe a o atu o tāpuni mai whai tutoa o isi whale ia I la tou. Wa valo I ele ofisa wa ai tau le mamafa o timunga masavili malo losi o le a fiele tele o vaenga o le atunuu I se taimi o le aso a tae au, ai maise I Northland, Aukilani, Bay of Plenty, Coromandel, malitu I sa sae o le motu I mātu, whaatasi ai mani vaenga o le motu I saute, le ua valo ia le ono ta uluai o le kiona. O lo whaanga solo whau unga I lātou o mai atau mawhainga ia o unga I le te herenga waka, le University of Victoria I Wellington, ma whaatino I fo I savali masani I le taulanga. O le tootelo I lātou ia o le a whau uina I le nei taimi o le tausanga, o nisi na amata mai a o unga I le taimi o le COVID se fuluiva, o le sole o le a whaatau nu oi whau unga le University I le Michael Fowler Centre, whaape ma le aso a tae au. O le afiafio le asongfua na whaatau nu uina I le University, se pātu patinga mo le whau unga o whanau Pasifika, wai umanuia tau mawhainga I le nei taimi o le tausanga. O le tae o le asongfua na tau lau ina ai I lunga o le si ufonga le lau mua, pe o na maasani ai whau unga ta itasi, ia suafo I lātou umalava, wa whaamani ai nei whailonga ese mai le University o Victoria I le nei fo I taimi o le tausanga. Ua mōlia le ofisa I su ni soli ngātu la fono e awhini tupe tele po le Serious Fraud Office. Se ulungali I kala I estete whaapea sao la whaangalue ina se polokala me tau whaavalea e whaatesi ma le tasi miliona tā la po se Ponzi Scheme. Na te ena Alex Tuira ma Aroha Tuira o la mōlianga se lau se fulu lima o lo la maua leoni tupe ini whainga tau whaasese. O le maua le safa o Sapa ilo ele ulungali I tangata e whaapea o ila ua o ni whai inivesi wa lava to mai ia fo I tu ainga o pisinisi ele ngata mo inivesi ai whaapea fo I ilewa ainga lele o tupe e ala atu ia la pisinisi e lua. O le vau le lua pisfulfa ma le lua felua tasi sapa o ngā sesea I ele ulungali le avanoa pio na whaatua ina I ele au whai inivesi o la to mai ma la pisinisi. Na whaonga ina Alex ma Aroha Tuira, tupe aisi tangata whai inivesi, e totongi fo I tupe aisi whai inivesi mua, pe sa whaonga ina fo I tupe tangata mo ila ua lava, ma wha tupe fo I ala pisinisi. E silia malto ono se fulu lau whai inivesi na maua mai ai, ele ununga li I a tupe, na amataina su engala safa o ile tausanga lua lua tasi. E toi tō la I la ua uma ile wha amasinonga wha I tō malo kalais teche, ile aso lua se fulu o yun lai. Ua wala au le fono I pina wina mata upu mo tangata whaatau, ina ia wha amalo sia le pūlenga o eletise, a la tau ta iala mo le tau singa, po le wa ainga o tangata e whaonga ina la tau au nanga. Taluai, e yeni kamupani eletise na o la tau tau tino, ele o ato atoa o na o la tau muli tai, ia la tau lava ta iala, e pui ai tangata whaatau. O le pūlenga o eletise, po le Electricity Authority, la tau te whaatula ponoina le maketi mo eletise, pasapa alaulo ina le unga o la tau ilo ilonga mua, po o le lei o na tali company eletise, ia la tau ta iala ia wa aile le i tangata whaatau,
Po oe o loo whao ngaina ala tau au nanga. Sa ngā lulue whaatasi kampani ma le pūlenga ina ia tāpena ta iala iana amataina ile lua wheloa tasi. O pui ngā whaavae e au fiele whaamauti noa o loo pito sile o na tala whea ngai fuafuanga ia o loo whao ngaina a inga mole tuto nginga o lātou eletise ma ia whaamauti noa. Ele te tau o na tape ina le eletise ma i whale o tangata ia whaalangolango tele ngase ile pawa. Peita ile i unga o saililinga na whaali ai e na ole se fulu ma le valu kamupani. Mai leo whainga e tolu se pulu valo, sa ato atoa le leo na usta ia ta iala. Olo o awhie ma company tele, o le Genesis, Mercury, ma le Trust Power. Iana o lato ta utino lava, e le o mulimuli ato atoa i ta iala mo le puipuinga o tangata whaatau. E iwa company e le Itali, e awhie le Nova, e ui e le whaatasi o na talano ia i le pulenga o ele tise ina ia tali atu, ile sa ili ilinga. Ua whaalauloina i le whaululunga le mtanga luenga o pisinisi whaapatunga o mae fau mga luenga po le MB ni whaatulanga ngā iainga po utuunga o whaasinamanga. Mo le iloilonga le le imamao atu nei talo na whaalau iloa e whaatatau ia siesinga i e whaatino e tangata o le ofiso pemalanga i ngā New Zealand. I taimi i tua mai o i tu la whai ngā luenga masani e whaapitoa mo tangata o lo fuafua e toi whaafo i whaamalosi i o lātou atu nuu. Na tā ua Caroline Tremaine, o le iloilonga whaatuma o ti lea whai e mai Caron, o le ato iloilo ai le tūlanga tāla whianga i tū maanga nuu, o le whaatinonga o ia asia singa, ma o le amata i tuina i mata whai o ia le ofiso whemalanga i ngā New Zealand. E muli ai i ta iala, ma ia inga o le whaato esenga le maa lo i o swainga, iena whaia i taimi o le pō i tangata o vaso i New Zealand, po Dawn Reeds. O le atanga i leo le awhaia le iloilonga, po o tāla whea ngai whaatulanga ngā le ofiso whemalanga inga le taimi nei. O le wha ngā solonga o ngā luenga, manisi lapa ta iala i tutono le au nanga, mo ngā yoinga i e whaia i taimi i tu atu, o i tu la masani whai ngā luenga, e ave i lapa ta inga ma whaataunu o i whaatonunga. Le toi whaapo inga whaamalosi o tangata, po o le toi tīpoti atunu o na o mai ai. Na whaiani suinga i ni taimi e le i mamao atu, i tu lai whaatanga e le whaululunga o le ofiso whemalanga inga o taimi asiasi. Ua suia mai le fitu le tae ao e o le iwa i le pō, i le valu i le tae ao, i le ono i le afiafi. E le ilangolango ina le lafo whaatu e whaie le pālota, ina ia whailo ai ua le toi whaatu atua ina le pule nuu talavo le i tō malo koa i le aso ananafi. Sa toi whaapawhala i le pule ngā nuu, sa lātou fuafuanga na una ina malo se le whaio se pālota e whaasanga ia Ben Bell. Na talo i le pule ngā nuu se pono tele e whaie se pālota, ina ia whailo ai le toi whaatu atua ina o le pule nuu. Ma ia ave seo na tūlanga tofi mai le komiti peitai e le ise tasi na yeso na whaanaunaunga e langolango ina ile a lafo whaatu ile a soana nafi. E sao la tū langolango ina le tā pao se peso o soani. Mai whainga malo la itia New Zealand ma se tasi o la putuputonga mo se iloilonga ina ia toi whaafo ile tūlanga mausali ile pule ngā nuu. I se pepa o whaamatalanga sa tā uai sa whaato e se le pule nuu masui o le pule ngā nuu i tangata o le a ai po le tu malo ma i lātou lava ona ope ese inga na tutupu mai na yaso i o atua nai na whaalia i le pule ngā nuu o le whaanaunau ta inga ina ia toi tali tonu ina lātou pule ngā e tangata lau tele wa i oe whaatasi e sui filifilia ina ia whaata atia ese ia a lātou pe ese inga ai toi te pataula i e tautua tangata o le itu malo o Bell o le pule nuu pitola i titile i New Zealand e luas fulfatau sanga le matua. E mawhaio na se ia ta amalea tangata e whaamaoni o molianga i le sosola e se mai ma leo pe a whaatonuina e tutu. Mai le mawhaio na toi whaapo ina i lalo se tu la fono pou le ua fupola nei ilo mo le palemene. Na pola sia le malo le tautunga le pili le whela ua inga i lungo le lau ele. Le saonga le mo i lungo a wala titele pe ona ia i le asoana nafi. Ina ia mawhaia leo
ona taofia se taavale e o atu lava i le ono masina pe a pai e leu sta ia se whaatonunga leo ina ia tū pe a taofi lunga o le awala. A pai e whaamaoni ele molianga o se ave taavale i se teimi muli ane o le aiai i whaamasino le malusi anga po o le pawa e pai e se whaatonunga ina ia whao ese le taavale e le mawhai o na toi whaafoi. O le apa le au ngā ina ma se ia lai sene o tangata e silia ma le whaatasi ona solitu la pono mo se umi e o atu ile lua tau sanga. A paipo i e eini ave taavale mo muso e ta watu ni whaamatalanga e whaatatau i se ave taavale na sola e ono se ia foi lana taavale. Na saunole minista mo whaamasinonga Kiri Allen e mo omia le whaasala o ave taavale whaatamala. O tangata e mawhaina tu ina atu se whaamatalanga o lātou taavale i na ngā uia e ni ave taavale i e whaia i a mionga e mawhai o na toi whaafoi. O lo nau le malo ina ia pāsia le atu la fono au le iyo o le whainga pālota ia o ke topa. Sa i po isa isi tu la fono le na pāsia le masina o mati. Sa whaalau te le inisio whaasalanga e mawhaia i leo o na ave matau fia ni taavale. Talafauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei au auli. Fatalo fatua telefou mai Samoa i le nei fo iaso. Wa toe sulu whaia tue nei i leo Moses Soswani se vaenga le ainga i toa muauta. Leano so whaia leo lato whanua ma le fale. I le mai iaso taluai ma mawane ai fuala au whaasaina o mea whai ngā ruenga whaonga ulai le aisa o tupe la au malosi, telefoni, maisi o loa. O le ainga lava lea na mawane ai leo i le vai iaso taluai ali e to tolu mtamaita e to lua. O lo tau fia i lalo lwa inga leo i tan malala e whaatali ai le taimi e tūla ia e tali o lato mōlianga e so tanga i leo sifa inga leo. Wa tofa ia i lea songa fua o le vai e so fau lea so lus fulu au me peitai. Peitai ua mōli mawina mai o le ainga lea na tū ai le to o i lea songa fua. Lea so malolo tina. A lea fio anga toa mua ina ia tā pena ese ma le nuu. Ia tātou sa ilinga o tā wai. O le whanua lea i umia sa o loto peitai o le finangalo matai sa lato sa valia le ainga ia tāpena ese. O na nafi lea fo intoe asi ai le nuu le ainga lava lea ma lato maua tuai o lo oia i pele tina malo nalo lea na sa ili fisosoani i leo. Ma moli mawina mai, leo atu fo i o leo i le pule nuu o le fio anga o toa mua. Le i maua stato so ta inga le pule nuu i le tai au nei. Inisi o tala wa mai a saini ai nei le kon kalate i le vao le Samoa Land Corporation ma le company Insinia Matusiata a le Tinai Gordon and Associates Limited po le TGA Limited. Ina ua manu malo i le tau fonga o le foi vaenga o le fausia o le maketi fo i Savalalo. Ua whaamautua i le foi atina i tele i le taulanga. O le whaatupe ai le malo New Zealand e 12 miliona tupe New Zealand ma le 10 miliona tala le malo Samoa tawalatu i le Samoa Land Corporation. Pe tai o ngā ruenga a mata o le nei wha moe wa manu malo ai le TGA Limited. I le mata i tuwene o mapu lea le wha atinongo le ngā ruenga le nei. I mea mana o mia o le tusinga o le ata ma le lima taita ina atua i lava se ia mai ale maketi fau. O le kampani lea le TGA wasilia le tolus fultau sanga o lan tautua ma lato pulea fo isi ploke ti tele le taulanga ia pia i tulanga tau Insinia faufale. Ai mai se o tulanga mausali ma so o tangatu i swinga o le tau, ai o ta whenga ma lava i la fuai. O le TGA Limited o le isilea company sili o na umilan tau tua fa Insinia i Samoa, o le stala fa apitoa lava foi mo civil and structural engineers, ai o avea foi ma tōtino le IPES po le Insinia Australia ma Amerika. Mai le malo o ta ua ia 5 companies a ta wofo mo le vainga lea ma pu lea le ploketi lea le maketi fo i Savalalo. Peita ina wha mao ni al kapeneta le whautuanga mo le avatul kon kalate i le TGA Limited e tasil miliona se lau sulval wafe i ala na ofo. Peita ai o le isila asanga o le wha umale o na whai au pepa mo le tau ofonga i se kampani whau fale e na te wha atino ina loa le whawina o le maketi ma wha asalalawai i le masina fo iuni. E sfulua masina le umi o le teimi wha atapula au fuafua e wha atino i le nā ngā luenga.
Tala whaopopo le lona wha ili nei o tausanga talo na awai le whale mata anga Samoa i Malifa ili wha tuina o le aso whale wao malo mo mata anga po le IMD, International Museum Day. Lea wapa u lea stofio le vai so nei aso sfulvalu o melu o lua tolu. Ua whailonga i fo ilmtanga luenga wa onga ta longa maanga nu. Ilona au le nei tausanga po le theme o le Museums, Sustainability and Wellbeing. Whale mata anga ngawhatau li maina masoifua manuia. Wa ave ai le whaatawa i mata anga mwhaala poptonga e whaali ai alatou oloa. Malona whaamatalanga po le tāua le si o manga o tangata. Ai, o si aso fo e pātipati ai le sao mata anga i tū maanga o tātua tunu e ta tala ai awa noa i le tunu lau tele mai moa mai se fulu tai au i le wha i le fiafia le stofi suluvalua me i Malifa. Ua whaamatu umai ai le se lau lima sifulu afio le bloketi tasi miliona tala ai tū malo e wha. Pe ona whatau nu ua ili mtanga luenga o tinam tama ita i le aso nafi o ati na e o afio anga, maanga fsotai. Malfono whaavai ai tū malo nei o lautongia mo le se fulu 5%. Il pepo whamtalanga lo whailua mai ai o i tū malo ia wa maea o na ilo li potia su etusi ili whaonga aino le lua sela wafeta la mua lea sa wha matu atu iai e fausi ai ofisa i tū malo. Mai ua pasi ai il komiti whaafoe po le steering committee le whaasainiina lea o malienga mo le whaamatu atu le sela ulima wafeta la. O i tū malo e au fiai ala tawa i sifo i tū malo sa nganga mua ainga i le taima le tū malo o whaleata tolu. Peitai o le uwha amaonia mai foi e le pepa o whamtalanga e valu i tū malo wa maea o na ilo e le mtangaluenga ma pasia aloa ia el komiti whaafoe ia ta iala o ati na e satu ina iai mai ua saunia nei tū malo mo whaataltano a ngā komiti o tū malo ma le komiti ngā lue le bloketi. O i tū malo e au fiai loto whanga a inga i le tai vai mangatasi whaasale le anga lua sa whatatasi sa ngangatasi ala tau i sifo ma whaleata tolu. O au telefou nā mai Samoa Emanuia le nei fo iasa mo na taulmanga. Na o
Le ele ele le malie I vai o langona na o tu watu oe na losa o no tonga a esale mo mi o te talia long for mai ai alesuia le ai love of the time le ele ele le malie I vai o langona na o tu watu oe na losa o no tonga a esale mo mi o te talia long for mai ai alesuia le ai love of the time ai alesuia le ai love of the time
se whaatautaia. Wa e siti se nine ini usila, ua e nofo Maui Amerika. No atunu olo o whaatali atu pea i le potoa e mawaina. Tupulanga Samoa o le tupete upu e toe mamulu. A olo tau i moni o sou sao mo le atunu. A olo tau i moni o sou sao mo le atunu. A olo tau i moni. Ioe, so sao mo le atunu whawhiwhianga na mai a lene sopoanga ma le pese Siti Seni Samoa. I ni vaenga o le auli toi whamalo atu nei tatou wompa anga umalava i lungo le tatou wala ata MJ.A. Afualo. Ia whamarulu atu pia whapia ele o sao wha leo ino lo suafa. Whamalo atu fo itina Erika Maoe, whengawia i Sila. Ia whamalo atu ia sio ankoe asi anawa leo lo oalu lana pasi. Ia aiwo taro si o whaisau break le nei awa uli. Ia mauto uma whamalo atu lo av pasi. La tau le mafuta mai lungo le tatou app. Samoa Capital Radio app. Ia malo le mafuta mai. Lea ua a whatonu lava leitu lai tasi. Toi e tolus furufo i minute o tatou tautua nei aso. Whamuta fo i leo tatou tautua. Ia ai whaawawa toi lava le tatou. Ia whaafifianga. I lungo le tatou Samoa Capital Radio app. Tau lava le e lua su whaitu la tautua lungo le app o pesem whaafifianga sui whiwhiloi. Ia a whapea fo i lena e misia o e ia porkalame nei aso. E mwhaiona e toe whaafonga ai ia e le awhiawhia nā nei ia i lungo le tatou api le nā Samoa Capital Radio. Ia nā tau te matamata mtau mai mua mai ia i le tatou marketi le nā ia pia. Tele le fua whaele le anga mwhamanuianga le atua ia Samoa. Ia e alei i fua o whatoanga a tele. Tua matua i maua Samoa. Ia i mainga foi leo fuala au aina o fuala au faisua, fuala au tamawhamata. Ia male tele male anoa ai. Ia o whamanianga lea tuai Samoa. Ia o le teilo foi o tangata i o le alai o le isana. San tupe Samoa. Ia hena le tu atu lava i le lalo le palapala. Ia pole ele ia fua mai. Ele peo i nei a tata whaitete lava i mea tutohona ele oni o tatou ele. Se vanga nai lava a inga ia wa mautu lava la tau whaile whaatau le whale ia. Ia o whale nofo maututongi ia e whaitete lava fo i lea vaenga. Tato atu ia tau Mate Brothers ia male pese whaafetai i mātua. Whaafetai mātua ia sa ili mālo. Nia whai o tatou ai ma tatou manui ai nei atunu. Nofo pea malo i mata pea manatu i whaingata o leo langa ai o se mafua anga e tai
ia malosia I lo vai vai o la matupu na yo matua ia tau ia tu o lua ele atua fa'afitai tele matua fa'afitai ia o lua le tau singa ia o la fia fia ai awane I polonga fa'afitai tele matua fa'afitai ia o lua salosia ia umi umi bea le mafutanga mo matou le whanau ia whaaua upea fa'afitai tele matua fa'afitai ia o lua le tau singa ia o ala fifia ai awane I polonga fa'afitai tele matua fa'afitai ia o lua salosia umi umi bea mafutanga matou le whanau e whaaua upea salosia umi umi bea mafutanga matou le whanau e whaaua upea Ese fai vale alo alo, ese fai vale moana. A fai e tapena e tuli atu, tau tai malana o feile mulika. Alo e, tuli atu e fai vale tamatane. To the favor to the tani, I fight it, say well, man. Tauta yese, tanga ilingalu. Pay favor to the boy, manatu natu. Faile no ile man. I fight it, say well, man. Tauta yese, tanga ilingalu. Favor to take my manatu natu, faile no ile man. A faile to lata ile tamanu, tauta ile for my famanatu. I'll to be seen for ile over. Le tu ai ile tauta wa alanga. To the favor to my tani, to the favor to my tani. I fight it, say what man. Tauta yese, tanga ilingalu.
se e tana i le ngalu Pei whaiva tautei mai manatu ngatu Whaile nanau i le ai manu Whawhatai le tua Le matai Mona iota tutua Ua mawale nei e manoa Se whate pale tupuranga I le tulinga atu malona whainga Oi tautei mata mai o e moana Te whale whaiva I le vasa Atamu ui whanga I le se va ai asa E lo fia le mata whono Te le whainu Ai ale se lo whai Le ai se file mu Whapena tatai Tautai e le vasa E loa le tautai moli Pe aso le moana Na whai e te se wale manu Tautai e se e tana I le ngalu Pei whaiva tautai mai manatu natu Whai le nanau I le ai manu Na whai e te se wale manu Tautai e se e tana I le ngalu Pei whaiva tautai mai manatu natu Whai le nanau I le ai manu Whatever see I look for to umay na o o te foi lo fia lu ese o matutu alita fana utene I will ever be e ma walunga luno foanga o ita e fa atava e ma wala lo te fa sino manga Mautu e te leo atoa Ua e mana o I le tele o oa E ola le mativa, e ola le mauoa Le mea ne te tanga e lo Se fa amone mone o te leo tawaso O lea e popola yo tamata Ua e ai I lo umalosi Ai ngalo e ita I know what the luma in lo ole masi asi will live na etapua I ye va ver my so ustami tele o mautu etele o ato o emana o ile tele o e ola le mativa e ola le mau le mea nete tanga e lo se fa amore mole o tele o tawaso o lea e popola yo tamata o e ai I lo umalosi ai ngalo e ita se fa amore mole o tele o lea e mafai una ngana o e ai lo umalosi ai ngalo e ita ngalo e ita Le wo lo le la o sunga ke fe ke pelo ke lo le popula mai lava le se lu mangai fa mai wai fo mo lo kai sili le fa so ko nga fai mo kala mo I ma kangi ngai lo le ka fa sa ngai ma ki le ngo mai al ma kwai ai mo le la lo lan sa lo e ia ko fa so I fo le anga fa fe sai mo le fa apolonga fa fe sai mo le po ona ele fe sai le
tali tali Be ai se taimi o le po E mali e ai lo loto Wa le leisunga e wai sau La upele e se i e nofo Ua o vai wa fa te fai solo Ai ua e fia fia Lo alofa wa falia Wa le leisunga e wai sau Wa le leisunga e wai sau Tu se meu melo ma fau fau Ua o vai atu Se tu tu mai lo fa tu Wa le leisunga e wai sau Lo ua lo fai le umalea E le ngalo o e sunga le mana mea Nei fai a uma o polonga Se I tau mai pe te alofa Wa le leisunga e wai sau Wa le leisunga e wai sau Tu se meu melo ma fau fau Richard Parker ma le pese ua le leisunga e wa e sau. Io e ua toi toi 5 minuti tali tu la e lua. Whaamuta foi leo tatou tautua ia I lungo le tatou wala ata. Toi whamalo atu malo whaftaile mafuta mai. Mō banga umalawa le siufongo lau mua ia I le nei aso. Ia wa lam whai u foi le tatou tautua tatou toi whitapa I le tai au I le itu la e fitu. Ia toi amatalia e foi lea o le tautua siufongo lau mua. Tatou lungo le Samoa Capital Radio app. Mwhaiona e whafonga mai ia I musika sui whiwhinoi. Ma le tatou porkala mi nei aso mwhaiona e toi whafonga ai. I lungo le tatou app. E lo whatu moto whamania lea toi fuafuanga uma o totoi o le nei aso. Ua o vai atu Se tu tu mai lo fa tu Wa le leisunga e wai sau Wa le leisunga e wai sau Tu se meu melo ma fau fau Ua o vai atu Se tu tu mai lo fa tu Wa le leisunga e wai sau Se le mai lo fica Lolo mai lo pase Se e musica Tu se baila Tu mai tu baila Wa le leisunga e wai sau Tu se meu melo ma fau fau Ua o vai atu Se tu tu mai lo fa tu Wa le leisunga e wai sau La ubele se
January